Langa ia le au manu. Ai whawhao le au mala. A wā ua tō i tua a polima. Ua tino le soifua. Ua mawai atu le atuava ma le atuvasa. Ua tātou whetapa i le lange mamā ma le soifua maua. I le amatanga o le tātou polkalame i le nei a fiafi. Ua mapua i nei whalamatu. Ua e tia i tonga mawhana. Ua tau le tō wha sa liu liu. Ma le uta sa ili. A wā ua o ngatasi le futia ma le umele. Wala lango whaatasi le alofa o le atua ma o tātou manao. Wā fuai o na tua lunga le aso. Malo a fua, malo ua maua le alofa o le atua. Le aso salo na lua o ke topa se fuluma le tolu lua afe lua wha. Talofa lava. Le Maota Samoa Viiga le atua mana o nanga masani. Tu sa o atu pidui o le sini au se tālia. Ma alua ma le ata noa le te sa Crichton ma le au onanga o lo tautua ina iso tātou tōwhio Samoa. Te mai moa mai ai talo meo tupu le atupu tautupu mai Samoa. Se saunoanga mai le afionga tai sili. Tai o le vaenga whao whai e puipuia i a taua tangata Samoa. Sunga i atu le epa fatia lofa a welua na ioti ai ono. Lolo fie nganu male mana. Dr. Sailele Mariele Ngaoi. Le whetalainga i a monitalo ma le whaalawilo al company telefonia le DDCR. Au au nanga whaamanu i anga mo le mamalo le atu nuu. Si mea tunu ma si mea ota e mawaile ata mai le hero tatou Paul Kalame. Le afionga le i whaipulo le tū malo fa le ata numera tolu. Tō whale ala i le pule rimoni a iafi. Aso soifua ma so whainonga ino le mamalo le atu nuu i whai unga o masina taitasi. A o Viiga o le atua soifua e pe ona langi ina le tele o au whaipese mai Samoa, New Zealand ma au se tālia. Whatalo whatuai au na tofia le atua iso se whata tapuai. Fionga aki epi po ya pakele mo se tui. Whapea fo i pātele pa io le tu ai ngasa o malawa e mai se le mawalungo le Kalesia Katoliko. Le whawhia ngai ngal Maota Samoa Viiga le atua sunga ia Reverend e sauwia na le angana ma le whalitua ia pulasi. Fo i Presidente o le Kalesia. Me totisia mai se le Presidente o le au sofe alofani. No fo asea. Le sauwha inga tamama tina malo manu malo. Sunga i tau simtanga luenga ma le mawalungo le Kalesia me tisi. Sunga i le toe ina le taitai o le Kalesia me tisi Samoa so fatasi. Reverend Sione tau leota. Fatalo faile taitai fono le Kalesia e whakasa ma le faltua. No fuato ina sunga i whawhia ngainga ma le mawalungo le Kalesia e whakasa. Sunga i toi ina le Kalesia la mo sato e fuata ina. Reverend Tele tausanga ma le faltua ya ma tau aina pino no tausanga. Ma lo so i fua manuia i au nam faltua le Kalesia e o Chile tupalangi ma Samoa. Talo whai lau sunga pasta visita whelava ia mo sa marifalitua ia vai tama soali. Senior pasta tau loli marifalitua ia Arieta. Pasta sa ngale tuila epa ma whai upu. Pasta pa atiri matunino si Samoa marifalitua. Pasta ia feta se kali ma Susana. Reverend awatama ta whai ono marifalitua ia Katenari. Pasta kapiteni ma Petala. Talo whali Kalesia sofitu le tu palangi Samoa. Pasta soninga solofa marifalitua ia whaavae. Pasta ainu umuli anga avi isama inaya marifalitua ia saipeti o le Kalesia i Emanuelu. Kalesia o le aupa ia o aso ngatai le sunga le epikopo ia Sianava. Te vita ki hoa Sianava marifalitua. Moli maua iova i Kalesia so whaatasi kanana fau. Fatalo whalisaufa inga tamama tina malolo manu malo. Reverend Tavita Roma marifalitua ia tailua Roma. Reverend Sava Iloto malifalitua ia Peris Eloto. Muli anga telesoti malifalitua ia Potofou. Tina malolo man malo ia Pevi Tautua ma wese aso fau mui longo tae au muli pola fale o manu Sava Inaya. Julia Moli malo laval tapuai. Leo sina so tato watu nuu inaita mama tina maatua malo le onsai. Mes fo ie o lo mafatia pia ngase o tino o tau miai whalaefu ma le apol pulsi o tō whanga i so se Maota. Ngase e me se o Maota malawa wha malo le on sai.
tauia ina ia lango maluina i le atua o tō taotonga ti ngā. Se tātou atunu upele Samoa o lo iai ainga woma e masani la wafionga i le au mamalu. Tui male ali whano vale toa so ala uvile lua male masiofo. Tā lofet pa i o ainga matama. Le uso ngā pule mtu mua i tu au malata wa inga tai male va au fonti. Tapua inga se tātou moto mai sae a sua male vai whanua fōma ai tū langi sa ole masale au mua male lau niu msai lua. Le awhiwhio whaatui to whale ula la o nā mtasi ma upu ia te ole motsa. O e maltu la whono i la wafionga le sao. Le o tasua tele tu fele me se fo i le sunga ia sua Vivian Perfem tu fele. Le awhionga i tai sili. Me se fo i le vaenga wha upwhai e pui pui a ia tau tangat Samoa. Lau sunga tui la epa Dr. Sailele Maria le ngaoi ma le whalitua. Me se o malu a tupu mai e o le vaenga wha upwhai. Malo fo i whaatai le HRPP supporters. Lango malo sipo kalamil mo Samoa Viiga le Atua. Fionga le professor to wha manino. Ia fo mai fo i o tamau ainga. Dr. Afualo ruanga lau wha amoe tau loa manu wot salele. Tui tolo wa a ma le whalitua. Malo whaatai tapuai. Professor lango so i fua malo loina. Dr. Leusa to le fua tupa i sa Maota ke Nursery. Ma le whalitua malo tau tua tunuu. Moli atu lava le anganga whaatai tele la wafionga lilo fotu wa manu ma le whalitua ia baby threaten ma le nofua alo mai Hawaii. Whaatai lango malo si tato polkara menei. Taito tapua inga mamalu. Wai umanui ai whaiva matiu ten whianga iail Mount Samoa Viiga le Atua Army HRPP sini au se tālia whaatai mo mea uma. Vui Nikola uofo ma le whalitua ia Moli. Se le sunga ia Felice fiu se ni o tautolo ma le whalitua ia Maria. Le malu ma le whalitua ia whafangu le alamisa. Ma le nofua alo mai melipone. Whaatai le a fiu mai. Tapua inga tamama tina mātua. Tupu mai e o Samoa tuila e pawhai ai ma le whalitua ia maungamu. Se umanu matamua whaadi a ma le tausi ia Sinta. Lofi po le patu uma Vienna. Na nai whaumuina o le ana le tupfia ma le whalitua ia monanu. Telesia se kolasi tika to'o. Whaatai lava le a fio mai. Tai mo langolango ina malosi o le whaamoe moe. Whaatai tele ao lele matapula. Tina matua le tapuai. Me se foi se umalo fereti funga o tapuai mai Alaska. Aso vale whaalava au tio inu ese Paula Banks. Whaasu tusa wha e fili le sina le avai. Maria Akiao. Losaria Mupopo Mila. Tuala Maria Blake Lock. Pepe Sitia Epa. Ngalua fisau fo i to o amatayo. Maluloto matangi vila wano. Longo i pule peleti to i lua leifi wha ai ufa amau. Moana e ke loma, fo keti sea moa, evo ayo whaiva. Me se fo tina ia seu, sunema, leifi yoane. Tu matawanga, upua tua tawanga. Ma lo wha atai leanga leifa moe, tai tapuai, tai to wafio mai. Ma lo wha asili i fiti fulisia inu e tele ili wha aso o tau mamatau, wha atai whai o whaiva. Mai se le talainga ni a ngafo pula sa alua tele moas ma le tausi i a Susana ma lo whaatai. Lau fili a rona whai ngafa ma le whalitua ma lo whaatai. Mai se fo i to alima le ifi pope tuala ta ma le langi ma le nofo alo ma lo whaatai finau. Te o sa nele tunai to ma le whalitua i le fionga i a to mata ngaluvao leota. Whaatai lango ma lo si pokala menei ma le tatou wha moe. Pea fo inai mātua ia tapua i le whauma pepa, ia wa misi atu o lua mātua i le wha moe mātanga o fie. Papoli i Paulo Ioane ma le tausi a kenese, moe mālo tani elu tito ma lua timu, whalitangoa i Ferrani Swan ma whiau taito. Pupu i fatu e lia tau ili ma Filipina, le musu ngā uta Brown Martina, lolo mataua ma pauli ului ma le whalitua i a ngā fasfulu, pali i tele muangu tuti a puna olo tango ma le whalitua. Se iuli ali ilango, fatia lofa pouvi, ma se iuli fale ula fatia lofa, sai pele kome ma ano fale tuala tau umale lua ale sio. Mulipola sili ala e o kene ma le lovi potes, ma tau tia sa ngala a pelu se asom Celestina, tu au pepe Josefa se tema ma koleti, sione haitang, tau e tia ta afua sua maroini, sua pentito, RJS, tiva yupati, lelo minga, Solomona S. Vita Smith,
tau whaiula me kingi le au pepe lome tupa i o le vaidiringi mau mua nanu ma marina. Whalana i pupu pani pasa wha apoi ma wha afu, tau whinga fui maono ma Diane, tupa i wha salafa ta po i kuka le tausi ma le ai ngali, i manu sina se te whano, to le afoa, ma le whaletua i a matai a tio sa wha atonu ni umata, wha tai le angalele, tai mo le whinau, tai tau malosi, vi ia le ali ona o tau. Mau salafa, heni au tanga vaia, ono sa itu wha anatu, eti mau lalo. Praises langi aieng, whaafitai lava mo ula na au mai, vi ia le li, tai le anga le tātou wha moe. Fuala au manao, Selina aling na ahia, Petronia Salele Vancouver ma Anita Siliva le wi ma Peta Salue fina umoni, muli pola mose ma Maria Ulai, fono i moana langa aia pele sauma, sunga ia kolisi leota malfaltua, le sunga le epikopo malfaltua kolisi leota, to suru ngā tau mati elibe ma whaaumo, Lucy Pautalo se walunga ma maliu mai, taua fesili amitua na i malisi, tupuola perenise anau, male faletua, le vave ma Monica, Pale Smith, afa Malao Brown, Vaya ma Janet Langshu, a matafai a Vito Yosefo, male faletua i a Susana, moto sa ngale toitu ma Anastasia Piwiva, lofi posi a moape lua ma Rosita, matafeo ra mota Hilton, Faumuina po wesi tangi ilima matania. Ni umare kaume valo ia paso i muri vai male tausi. Le fau vau tu ua ngaseata male faletua ia Lisa Sole Maleipen. Ao atua Julia Leifi. Ia malo lava ia te otou tapua i mai. Taifo i mo otou uma o e saanga lei mai fa moe. O e o lo tapua i mamao mai le Air Force. Faaftai tele lava to wanga lei fa moe nei. Fautua le lei o si Yo sia savila ma le faletua ia Jenny ma Lord tau le fai o le faiva ma Lord tau ma losi. Ta te o fatia lofa mainu woti fau muina se fosione Alabama. Faaftai tapuai fau muina. Mika moripola ma Filomena nga eolo toni ta leni ma le faletua faaftai tapuai nga eolo. Papasama ia me se fo ile tapuai mai le ami lupe soli ai fa lupenga. Ma le faletua ia matile ma lo faaftai mo mea umalava. Le afionga ia masoe loloane misa ma le faletua ia oli faaftai. Faumuina le alali au waa ma le faletua ia alita faaftai la wafionga le tupfia faumuina mo le tapua inga faaftai mo mea umalava. Tala inga le falefitu ia le muava ne emia ma le tausi ia lei faaftai tele lava le muava. Taifo il faiuso. Faaftai to filahu ma le faletua. Pea fo ile au anai ma le faletua ia Lina Tiuli. Faasavalu liu faasavalu ma le faletua ia faalongo. Tu le au talili. Pea fo isu a filikari ma le uso ia uliuli tavai uliuli. Ia ua misi atu lava o isu o uso nei mau mea uma sa ngau sam tele ai le vesi ma pisa. Tatou ami ia e faaftai la ua misi a kulava fo i lau pisa mai ma lo angalei mai ma lo soasoani ia. Ele uma faya sole li uli pamania fo ile atua i lo wa uma wai Samoa nei taimi tawa ale toa pele pesite tamasone a me se fo il tapua inga sio wali ma lo tawa faaftai le fainu ulelei pe fo ile fantua ia fiti sai foloi tula epa le uso ia fale ia me se fo ia tapotoa ia feta Leata awelua tavale ma lo lava pe foi au moa pita le au tutu manu leleua sunga ya elitise manu leleua ma lo lava faaftai tele lava ya te oto uma fai foi wa yeisesi o le ami wa HRBB wa ngalo le tautalanga ainu ia lo soifua le atua sila ona fonga ngalei faaftai mo nei mea tele sa tatou faia fo ile vi inga o le atua ai moli atu faaftai tele ia te otou uma ona o tatou ngā lue faatasi pulupulu lima nei faamoemoe tele pei ona feaga iai tapua inga sia matou ekalesia ia Ruti Hio le ekalesia Katoliko Samoa Ruti Hio lau fetalaiga le falefitu lio voli tufunga ma le tausi ia natia malo le fai o le faiva liuliuga tā le tou fai le taulangi Ropeti Stewart o le afoa
malo whaatai. Talainga ia ono fia na au mamanaia ma le fionga ia sula deisi ma le no whaalo. Malo le ono sai whaatai le whaituangane whaatai fo i lango malo si por kalamenei ma le tātou whaamoe pei ona tuana iatu le Queen ya Elisabeta i te tamausu malo whaatai. Moli atu lava le whaatai tele le taele o le hanganga ma le loto ma le mawhauwhau. I la ua fionga i le sao, tau manu pepe sopo, tawhia maali, tonga tuki, ma le whaletua ia peka paka tonga tuki. Tai le sila mai le fionga i te pau whaasina ia tole a foa ma lo tangata. Tai le fio ma mau mai, wha mau popo nei wha moe pei ona fianga iai. Ana le se noa outou, e le tu maualunga le Viiga o le Atua, ono o tau o tangata, e loto le leima, loto mama, e lango malosi, i le wha moe pei ona fianga iai, le amia HRPP, i sini nei, ia whaafitai, a mes fo i le a fio maima, o mafutanga taitasi, i mafutanga le mains, i Auckland, ia e le lava upu, e le lava fo i le ngangana, ainu moli atu ai whaafitai tele ia te otou, lango maalosi nei por kalame, pei ona fianga iai, tani ngā maalo o tuana iatu, i le main mafutanga i Auckland, main supporter, HRPP, tupu mai e le ngā whatau lima ina i le leo, moli atu ai le ngā whaafitai mo mea uma, me se fo i le Blue Heart, ia whaafitai mo mea uma, mafutanga i Brisbane, le sunga i le epikopo ma le taitai fono fo i a kolisi le ota, ma le whaletua tupu mai e tamati nā mātua, mafutanga i HRPP, Brisbane, whaafitai tele. Me se fo i mafutanga i Melepone, tu whaatasi a le main HRPP supporters a Melepone, ia whapea fo i le Samoa, HRPP, tu whaatasi, tai tele ia te o tau tupu mai e tamali ia nāwhi fio mai. Ia mai se o wō mai e māsani, o le HRPP supporters, i tu e fio le ne kelope, o e na le iawai mai e sa awai, whaafitai tapua inga mamanu, whaamanuia tele lava le atua mo o tau uma, tau ia ina ia mautu pea, ma ia tau finau pea, tātou te finau wina whaatasi le ami o tonu, a wale manuia o se o tātou watu nuu whaapelepele o Samoa, ma ie mātutua se ia o ie au pito iti, ai mese o e le i whananau mai, ia lato soifua e se atu nuu e tau solomua le whai o le ami o tonu mai le atua, whealofani tangata uma, ia o le whaatalofa lea ua whai asi umi, ua tau fo ina umi, ia ai o le whaatalofa whaapitoa mai pest, sa mau le tinga ngai ono, solita mali iti mani sa mau, whaapea fo ilo tau si a mana ia, whaafitai lango mai, taito tatalo le ao male po, ina ia tau nuu nei whaamoe se manuia, a ia whaafo i le Viiga o le Atua, malo sa mau, whaamanuia le Atua, whaafitai fo i mo le anga lei, palpala malo, pe ona au mai mamao, nei mea alofa fo i mo nei, au whai ngā nuenga vai, whaamanuia le Atua sa mau, maua pea lo malo si a te o ta mamatua, lango malo si ai, tātou HRPP, ia tātou tūpea mo le whina ngālo le Atua, ma ia whaia le ame o tono si o tātou atunu. Pese le mo le Atua ia ua lo whaanga, le whaia ia o masui o le tātou por kalame nei, mātou te whaafitai ai, ma lo lo whātu mo o tau i le Viiga lea o le Atua.
Toe luas fulumino te o Natalia o le tulai lima I sini au se talia. Le viiga o le atua soifua na langina le ufai pese e whaka asa mai mai I Auckland New Zealand. Ya, momoli atua I fo I malo faanga mo walo ma whanau uma o le mamalo le atunu I le nei asa sapa e pae o nai tamaiti. Ia vi ia le atua tatonu fo I sa o tau maua se asa sa fia ma le matango fie. Ia e ala ia tau mea tau loto sa whai. Ele ilo penga whakangisi. Ia hae maa lola wa ia te o tau le whanau. Ia ole aso fo ile nei.
e whaalongo o mai mātua ia o ngā whānau. Ia ai mai se fo o fautuanga whānau. Ia malapata inga mai whānau vi ia lea li o na o tau le whānau. Tūtū mau pēa i le tō wawa i le atua. Ai mai se tō usi ta i mātua. Ia e whaalewa ai aso ia maua i fo i le poto ma le malama. Fōa i mai e le atua pe a whai tō titu mau. I le hawa ma whaaloalo i nei o tō mātua. Lea ua mātou mafuta atu ma le tātou mālo whaaloalo ngia. Le susunga i le whailau tusi, le fionga i le whailau tusi. A le mafutanga mālosi mai Auckland. Le whitaleinga i a whaasina nunu ke pawa. I le neifo i tūlao le afiafi le anganga whaaloalo i whaafeiloa i lau sunga fo i le autostusi o le mafutanga mālosi. Ia mes fo i le fionga i le tapa au whaasina i ato le afoa. Le tuia ana ave au malanga. Tama whaasau a le i tū mālo. Le na tu ina tu ia ia o le tonu mai pea. Le whaululunga o le ainga mālosi vai ne fo i. E whetalainga i le la ulo le taulau niu. Ia au le presidente o le Ekalesia Katoliko Samoa e ruti hiot mālo. I le fo i tūlao le afiafi. Fasina. Ia. I le suafa manu mālo o Yesu Keriso le whaao le Ekalesia o wholo whaatuai ma whaatalo whaatu le nei asu sāpa ia o le atua i la fionga le tausala au le taitai fo o le tātou polkalame o le whalatua ainu u se ua lingo lo si ufonga le nei vaenga o le afiafi ma le whasausaunga ma le mai moa mai ma le tāpua i mai a le tātou watunu i tue fia o le larolangi. Ia mai se fo i Samoa e tāpua inga o e o lo tu i mai le muli panga ma whiaula mai le muli la ma taupe au mai o tātou lau whanua i Samoa. Ma lo le soifua manuia, ma lo le langi ma tute. Ta ofi o lea ua maea o na e fofola le siapo lau tele. Ia ua Samoa malana whaafonga mai lawa le tai sama le tui manua se ia pa ia fili ma pule tuu e tauilo ai ma lo. Ia e matua le tuu le tala le leia le atua e ala ia na tamasa, tama whaasau. O no manua awa le atua malo na finangalo. Ia malo a fua i lau a maua soifua manuia nei vaenga le asapa ia. Whaatalo whaatufoi le fionga le. Tuia ana ave o malanga nei vaenga le afiafi. I nei sini Australia leo vai atu to e se fulu ma le fitu minute o na tale ia o le lima i nei sini. Ia o sa vale atu le taimi ia mātou New Zealand pea o sa vale ana le fitu. Ia o le tala lea ma le anganga e tumu le whaaloalo e whaatalo whaatuai. Malo le whtalai i lau whtalainga le whalfitu, lau whtalainga le rio ainga, pasina, ia me se foi peo sofa nunu o lau sida fia ia lau whtalainga, wa foi le tātou vaenga whaofai le HRPP, ia me se foi le tātou main po le vaenga autu o le HRPP, ia po le senta lea, po to ala whaotama foi leo le HRPP, i te tonu o Aotearoa, ia leo whatau taia e tamā matina mātua, ia alo whapenao na whai oi malato fonga. Ma no se fua, ma lo foi de lange ma, ia, de whaingo fia foi ia inu ma le tato pokalame. Ia le wa fea, ia te loa inu mo mene tau whamuniang. Io. O le pokalame foi ia le Maota Samoa, le whaafonga mai tupu mai o seo tato atinu, ta matina mātua. Ia e o lo te me i tato ma lo wharongia. Langona le rifi lunga le fia. A me se foi left tua ma tu fa mo tele. O tau ma va vai mo pe o tau turu tau sala. Ole vane le tano fa le to le foa. Ole mele ta o le tutulu e tumu le fanga e tio le fia. Ma dia na o taula o le fa mo e ona yai le tapenanga i vai aso o tuona iatu. O ai se o le ale tutulu. Maria na sa lilo i manatu e taula o le fa moe o le nei fui fa moe sa fianga iai ia malau o fionga ia mes foi le tausala o le Maota
mai se le pa ia mahualunga o Samoa o lo o lalam papa au i sini. E maso se vai panoa o lo ia le Army ma le Navy ua te o vaenga o ma le Air Force. ma le Air Force. Ia, o mea e tā pena le tangata, tā pena whaatasi ma le atua. E le aia se mea e la alu aluai, iai ni pōnā, po ni whawhitauli. Maria da. O na Samoa mua le atua e muli muli tua o tangata. Mea fo i lea o mai tau mai ai ma le anganga alofa mai il falitua nei. Ia ai no ia ua tutulu le tau sala. O ina e ta ua tua e le tapo i ngā Samoa. O le anganga fia fia ua. Tau ai o tapalenga pe o la lea upu. Ia ma alofa aftai. Nio e. Paua le mea ngau mawhauwhau ai. Pe o kau kulu ai no mawhauwhau ai pepa ka maiki aso la. Au ka lua koe ka ua kuloko ka maa o ka ika e oki le kala. Ai whai mai le loma kua. Nga e oki fo i lesi kala o lesi loko ka maiki. Ale fu e koe sau e koe oki fo. Ia pe o le tā ule nā o whaafonga fo i tau mate mai fo i le pa i lasi lasi o sio tātou atunu. Ia nā o whanawilo atu leo tātou whaatasi ma le sunga ia paasina por talaina fo i whalifitu le li o ainga. Ia o le whaidau tusio le tātou main po le vaenga au tū le HPP i Auckland. Ta tonu fo se la rau le fui lea e fui se mea e fia whaaso ai. Ia alo whapena fo in tāpua i mai Auckland. Wa lewa umar tātou whamoe e nuo. Ta tonu lawa i le se mea tātou te ne ai. Se mea fo i alivi inga mal whaftai le tua. Fatu mawina pe e tātou le nganga al whaosfia i tātou whina wina ila meo tono le tua. Ta tonu fo i o le manea fo i lea fo i a fia tale nofo le tūlanga fo i leo mai o whaasina i tono lau de eleo sini nei. Ia le ngata fo i lea o tūlanga lea na o wa ai e le pōlea inu. Whaftai tere lava i tamā matina mātua o tātou vaenga ia por tātou main, ia por vaenga autu o le HPP o Kilani. Ia se mea lofa fo i o te maofa. Le ngata le mai na i tamā matina ia whaleo atu e le sunga ia whasina. Whapena su e lea se leni te lena tō mai mautou e. Au le sau noa mai fo ia le talenga e. O a inga ia. Talenga ia whasina, talenga i whalfitu. Ua o misia lava ia manuo ia whapea poisi o na tausi. Lea sa totongi mai lava o la no foa ua o manatu fo i le fia lava o le ato e wheilua ia i fo i ele ngalo lava fo i le anga le lei o le tausi ia o la tanga. Ia o la tanga ia whapea fo i ia si o na uso matua i le whai malanga ato fo ia taimina o lea ele i pele le ilo vai le na mana ta oto ia na nofo lava au ia sa nganga le lei mai lava ia si tausi ia o whapea ia te whiloa i fo i nei se i return le favor. Ia e peita iane ia ua le mawhai o na ua misia i lava la ia o le tanga. Mahalo lava waftai ia te o le tausi te tonu fo i ia o le lima matau fo i lea o si o la tau fo i ia a inga i mea whai me se lava fo i le sunga ia lufilufi i o lo mafuta. Ia moli atu fo i aru whaanga nunu. Haftai, e lava. Ia mai se fo i lea fionga ngā whatasi. Lea o misia se o. Matau lia fo i o la peasa noa ngale fionga ngā whatasi a whimona. Leota. Mai le o le tupe. A le manu malu. Ia leo tatu wawai. E moni ia sa noanga to ina. Ia o le wailunga. Wailunga o penga te whailangi. Sila ele mamaru le tunu. Le whātou whala inga o lo whapena o nanga lua ele whionga te siri. A mese vaenga whai o le HPP. Ia peo le whesiri etu lea whina lea i lau talenga le wharifitu whasina. Pele tūlanga maua en mea rofa. Ia whaftai lau whionga le tuia ana ave umalanga. Mo le whaafisili aile i tali atu fo le fisili moli le anganga o le whaaftai le nei amanoa le au maua. Ia sa asiasi mai fo i ma le toonua se vai ane le whaafonga Samoa. Ia ma nisi fo i o le whanau o mai fo i sa ili matangi ma pu mai fo i whi au mga luenga. Ia ma si fo i tātou wha moe moe.
Ia peitai ua lea u fitau al pol kalame ai le ifo i New Zealand. Madera. Ua fo i le tūlanga e pe o na iai le tapua i mai fo i o nisi o le whanau i New Zealand. Ai e le leia le motu o le pā ua silafia to le afoa. Ua le whaafongafonga mai o le tātou au langolango. Ia mai se fo i le tātou a la leo ma Samoa u whaafongafonga mai. Ia te u whaapea mai. O le au whasko kai ia lea e. Le au whasko kai. Ia o lo tina o sau o li i le aitua a lesi. Ia se tasi foi o toi ina sa ia whaafoe foi a foi ia whasto tai taimi o whano ma tūlanga e peo na iai. O le tina o le fuatanga Solomona mai Lalomanu. Ia o si utama o le asanga i Salafai. Lea o te matai mai ai le nunu. O le si o na pito sa fotula fai. Na wale a fio le pe alii. Le ilua ma le toa lima. Lea la o te tangaloa tele mai ai. O te tangaloa tele mai ai i sa fotula fai. Ia e mai se fo i le pito si o tamai i Samatau. O lo na pito i Samatau. Ia lea o te whanaia mai ai. O te whanaia mai ai i Samatau. Ia o nei vaenga ia awale no fosilafia. Ai mo le tali o le whaafsili la o fionga le tuia ana aveo malanga to le fo. Ia wailoa fo i o le maftanga. Taipei o le maftanga leo te vavaia i nei sini. Tua tele i tua asina sina. O le au mātua o lo ta oto ai le tō wha saili. Ma le whautautanga fitutu nai. E oso pea le alofa e tupu pea moe aluanga. E pe whapena e le aini mātou saili ngā tupe. Fo ina le pea o le mau o le tātou tamata i tae e pe ona au mai. Whamua mua lo ainga. Whamua mua lo ainga. Tutongi mua pili o se mea tutoe ai. Ia se mea na e tau ina whaitaulanga ai a wale. Tātou sailinga o le ami o tonu lea e tātou te tau iwi ai nei. I le nei vai tau o le sentuli. E pi whapena le sailinga o le mātou se leni e le whaamalo sia. Ia ai e au mai a le tangata la tau e la na ia whaitaulanga. Ia le na mawhai ai o na whaatino le whaamoemoe. E pe o na iai le taualunga ina o le tātou. Mo li fo i le anganga o le whaafitai to le foa. E mai si fo i le whalitua ia ainu u. I leo se upu a vane ai. Whaafitai le amana ia o le mawhitanga i au kilani e tusai ma le tusi wala au lia sa au watu whaapitoa e mātou te taualunga ina ai le tātou whaamoemoe. E pei ona iai whaafitai tele a o le amana ia o le me mauanga tā. E sea maua. Pei tai o le lua amana ia e mas fo i tupu mai o lo lala i sini. Ia ma le Maota Samoa Viiga o le Atua. Ia ua whapena o no mātou mimita ai ma whaatino ai le whaamoemoe. Ia au mai foi la ia ma le sosoani la tau ia si mawhitanga fo ia ale Blue Heart e pe ona iai. Ia ua tele a ia le seileni ua maua. Pe e whapena le anganga e pe ona tali atuai i le whaafisili. Ia e whaamalulua tu fo ia o lua. Mas foi le Maota Samoa Viiga o le Atua ma tūlanga e pe ona iai. O le ale mea wo o ia le tau mawhai ngā au kilani. I ona tupu mo na tamali e maisi o le taitaifono ma le sui taitaifono. Whapea le teu tupe o le maawe ese o tua asina sina o le mawhitanga. Ia e tātou te whaiale upu foina o le maamoea ua o mai le atua o se le taulanga. E mū ale taulanga. Ale ni tātou vai ale mū o le taulanga. E pe ona ia o le tali e tu lea to le afoa ma le anganga e tumbu le whaaloalo. Mano le saunoa e lau fitalenga le li o ainga. Fa lau fitalenga le falfitu. Fia ia o pikia mai ia sinta mai mea lava o lau saunoanga. E whai lava i le loto fuatia ifo. Whapena uma lava le matou tapenanga le ami.
lau talenga fasin ngale lua lava matau tausala Ia, au na tausala ele se tapula e siva lava tangata ia inona ia fia matau tausala lava na lua lau fionga ile lau stunga le autostusi ole maftanga malosi au kilani ia le sa totongi umai ia potole hotel faftai fo le hotel o se hotel pitsid fo ile na mawanunga ile talfa sol pito fo yo o nei fo ia kilope Australia ne mato no fo nei tu lan e taunga ta ia ai langa la sa ulu ia ile nganga pa io le tu ai fina ngalo e pu le le e o VIP e o la vai potu uma tutusa uma le tutongi frapa uma ia mato le sida fia mai le ngang pa io le tua le mato te fia wa o ko kele fo e mako lang kau fa o le ngol fanga ya me pito sili na o pikia mai o le fai me le loto fia wai o le me nai mawa o ai ku ngen ku sama ia ka wonga nga oi o le ka ko vai ia ku fai nga malo le wa mai le ku sia le ale ha foi ale lo ia sili e wakakau nga faasala le ngau ia le fo in swimming ska wa me ana e maua na wa fionga le autistus kele lo le manga o ai le se kupe o le mea o ye o le ngau ke le manga o ala ye au ngau ie lava le fa mo le cha pipi la o fionga ina ai no ai le au mai al sau no anga le fionga le tapa au fasin o tilo atu le tule anga vale o kase au le tupu matamali o moto Samoa Viiga o le ami o kangaka o le vanga ufanga o le vanga ufanga kangaka ele ko faka ia le amoki o le sa no foi feta lai lo sunga le fete tusi mo le fanga o le ami tono le tu pio naro ia etalwai o le tato tu sa foi matu langa fa vai o le moto Samoa Viiga le tua vai foi fa fonga le maru le tunu so se malo faunia e fea ia le Maota Samoa Viiga le tua ia o leo saunia foi ai nu ma tatu pokalame kaunia ia ngasia la o fionga ma le tausala ma le no foalo ia o fa pena ona tirisida mai foi tamama tina matua ia o te talito nanga le fa solo tatu pokalame o le foi la tatu la talata temi o mai pokalame le fionga te sidi ale nganga le na pasina ma le tulanga ese le fia le nei pokalame fiva ai atu i tato malo a mesa tato malo mai New Zealand e le mo stato malo mai Amerika ia mo tato malo mai Samoa mai New Zealand ia fa pena foi a tato to wa atu foi i Queensland ma Melbourne le yo o te fam talanga i pe tulanga na o to le tato o le pokalame le tete sidi tamana o i sidi le fionga tete sidi i sidi ya lo ye nei ia se tasi o swimming star o tato malo ia polatu langa la ia wa la wa tatu nuka i wa tau na loka fal pui o le ngoi pe tu langa me pena ia le se sidi for tete sidi tu langa ne pe tu langa ne na ia ai anu po fe yelo pokalame lo te vai atu le wa tate me wa for pokalame le fionga tete sidi ia tato te fai mali lo si de fia foi de mamado le tunu nes foi tu langa pe mai ai pokalame le fionga tete sidi ai nu ma fa la malo ia tato tau fai ave lava le Viiga ma fa aftai le Atua ia ona ua tato fio tai fo i lungo nei pokalame i le alofa ma le anga le o le Atua i oi fo ina i lum talo le afea tato pokalame nei se ma alofa aloanungia mai ni sila ia ona o tato fa moi fo i pe ona tuanai to atele le ua malanga atu ia ai ona o le talenga ia fa asina fa pe fo i tausi ia mele ia o lo mafuta manai o la alo i nei i sini au se talia ia te talitonu o le fatuai fo i lea o le fai malanga ia fai ai fo i lea vanoa o le awai mai le fa moe le cha apipi pe ona fai ai sini nei ia ma awala o le toi feiloa i mai ai fo i ma mafuta fa atasi maalo ma whanau talitonu ia o le pese le mo moli atua ia lo faanga mo
tamaiti malava le aonga so sa whaia la to tauloto mai lava le tamaititi la ititi se ia o lava i tamaiti mātua malo lava ia te otou tai lava le tau muli ao muli a tūlanga ao sa ao mai ai fo ia mātou fo ia mātua ia le fo o atuai otou toi o fo i otou tou whanau ia o le mea lava le tasi tonu ia whaamalieina otou ia tu sa fo i ma upu sa fola ina i nai whanau ni ia so ale pese le mo otou whanau li liu mai o le porkalame le fionga le tai sili. Lima minute ua te ai nei le tula lima i sini au se talia. Ia o lea o ngā sana a le ekalesia e whakasa mai tanga i Samoa. Pe o no tau sila mai iai ia i lātou pese-pesenga. Ia a o whengai fo i tole a fōa ma le poeina o lātou ata. Ia wā lātou DVD pe o no tau sila antu iai. Ia te lau whiongai le ali o ainga o manatua lava so ia o lai kiki o matua la so ia o whaia o ngā sā. Ia kusiri tala mo tamaiti nei tausanga, tusiri tala o tamaiti tausanga fōu, numaris fōu tausanga.
Ea whapea le kala le ska mai ki wa wakulanga pepa wa mai. Ia o ure e lawi loa ni ngo a litia. Tia. Nga u fika fo ingei ale fo o koe fika. Amai. Ele ia se si kala nga mose fo ingei koe mose kau sanga lea fa. Vai. Nga le alua ya o pepa. Ele kai ya uma mele lenga fa ye mose. O tilo atu fo i pese mai ana i tamaiti mana tua i ne aso sao na i tamaitia fasina. Sao le leile sa uanga le faltua. Ka kukoi maa ngaku i aso i oe. Ia a fue ngai ka kou e sole. Le ngau e whakingo a whai mai ole o le whakingo ngā leo o le whainga e mose ole. E manga o ia maua le skaili a mose. Ai ki ngā inga e roka pau e roka i kau mose. O mea ngai maari e ngai meo. O mana tua la so i o la i titi la o whiong whāsina. Ea ua whaiwhai nei ia tō whinga e whaiwhia. Ia ua o mai nei la o au e la vea le tatalo. La vea le tatalo. Ea o le tatalo, o le vaenga la le tatalo o te whaia, o le whato e senga. Ia kake le ino inga winga o talo. Ta te le ino winga o talo whaasina. Ia ua kusi mai ngai whaila e wai kusi mai a le whaiwhia au man pepa, ma le tatalo. Ia ngā wanua le a hao kalo. Ia bara awa kuloa leo la ulo miti. Wa mawa lau kalo wha kuleva ngā maua. Mai se sa ngā whairi kalo ia o kua le a kū whairi kalo. Ai mai roi o ka vai. O oe o le kinkiki piko sini ngā whaanonga kaha. Ia makua i whaangau lalo lou leo. E ke whaako ese aku i lea kua i le kelo lo whaalonga ka ma lou leo siusika. O ngā nuenga umalawana sa whaima o ngai le ngā tafo i sungai whawhia ngai ngā mes fo i o whaia o ngā sa. Ia ai pe o le whaia o ngā mua lava o nei o tātou mātua la o whio o whaasina. Ia e mana tua i lava nei a sa whaapitoa mo halong whanau tole e fo. Wa o le taimi o le porkalame toi. Ia. Le o tātou lata tu ia e se vanga tā ua lea ain u. O te talitonu ia o hine. O te talitonu le whaafonga le mamaru le tunu. Ia o le whaftua o mai fo le ptalenga ia whaasina tonu tātou porkalame. Ia o ia fo se tasi fo i wa i longa fo lona tautua tonu tātou vanga whaafai. E ala le na lango ina to tātou vanga whaafai. I whina le i mai au te roa. Wa whea fo i lari tātou mawhatanga ni yaso e le o male pokalame le toina. Ia o le fo i mautala whaasala atua ain u. Ia o nei laso tai au. Ia o le a atoa ai fo i e 5 tau sanga o lon soifua. Oi zori. Ia se mea sili nena tā ua whinale le tātou pokalame. Ia o le whairunga ina leo aso soifua ta maamti nā mātua. I le ua whaase e atu fo i whaasina le aforo le soifua. Le ua moana na 5 tau sanga. Le ua iei le sila sanga. Le sila sanga lona lua. Lona toro. Lona lua po lona toro. Le hai o lona whaa e nua. Ropinge aulo. Sa ropinge aulo. Ia le whainala le le a whaina le pokalame le whionga te teisi. Te mana o ai whaate atu ia e sinio fia. Le ua o mai ia le whtalainga le o ainga le tono tātou pokalame nei sini a stadia. Ia e mane elwan au atu le. Mele. Le tausia le o ainga ia. Mele e sumai e usu le pese le. Tātou suina le pese e whina le wafo i le. Au e ke lafi. Ia whanau le. Le whionga le. Whaidau tusia le. Le main i whina le tātou i New Zealand. Ia o le nei pese. Ia manea le se i. Tau sekseki aku ma. Siona tausi le toi maua ia. Ale fo. Le se mai le toi maua ni e wanoa e la te tu whatas mai morona ali.
ia lo usuina le pese ia le pese foi ia mausu mai foi to te le la tatou i tatou au langolango ia usu mai le pese le fai tau tusi le main na tatou le HRPP i New Zealand pena ia no vatulia se famanyanga mai a ainu ina to usu tu le disi vaenga o le pese la ainu mori ia le famanyanga le mo le talenga ia fasina te fa poponi sia so mata po ia ia le foi tu la le fiafi ya lau talenga foi le li ainga talenga le falfitu fasina nunu ke pawa ia i le taele o nganga ia tawia ina ia nga le leile atua sanga fa manuia pe i lau talenga maua nisi tau sanga stele walo fianga iai ma le tautua ina so tātou atunu e le ngata i Aotearoa ia a o Samoa foi. Ai whapea foi tono e kalesia pe iona e awai foi le kalesia katoliko i Malaeola. Ia whamanuia le atua maua lo tō whā. Ia le maua foi le tō whā mai le atua. Ia wā foi le tatai atua nganga ia tō atele le awa inga o le atua i le ola e whaafau. E ala ia te oi whaasina e tusa i fo i ma ti ute mawhaiva o loo whianga iai tono le ekalesia katoliko a o le launga le fue mal toto ia awane i tu lolo ma ia ola pea ma ia tele fo i ni whana witi ia tau te muli ia ma a o ina fo i mai lau fue malo toto ia me se fo i o le ngangana ia wāre whaamalie ina fo i o whaafonga anga le malo le atunu i lau tautua i so se mea whaamanuia le atua whaasina. Mai se fo i tono le ainga, lua mawhtanga fo i masio tausi ma le nofo a alo. Ia maua pēr fia ma le whiarwhani. Tai tono fo i ia o le atoa whaatasi fo i lua ta i lima sifolu ma le tausi. Alangala ua pasi ma maona. Lona masi na whanau. Ia whaamanuia le atua. Nuia le atua i lo waso soifua whaasina le aso atahe ao. Ia alea lama ua tau le aso atahe ao. I le alofa ma le anga leo le atua. Ia aturi. I ula ia lau keke pe ua. O le keke lea. Na o mai man mato o ainga na po. Mato ami fa wet ya ka kia keke le malo ko ki nga ko so meskeke. E ele aso fa na ta ua le fia fa ile la ua. Au ia keke le ia fio mai ia. Fe ula lo keke. Ai le fe ula le keke ai no fa mo mo. O vai kunga e kolu ia ma le fatu. Te mankuanga ia mele masenga lua fesidi ai ko inga po mai longa fa. Ave mai ko o le fakula o ia on pam ka kia. Ia fa aftai. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Fasina. Happy birthday to you. See you, Mary. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mary. Happy birthday to you. Manuia lua sofana. Manuia lua sofana. Manuia lua sofana. Fa manuia le atua. Hip hip hey, hip hip hey. Fa manuia tele le atua i lo asfanau lo fio fasina pe foi lo o ele tausi mele wila mana te alo wa soifua ai fa popo nisi tausanga stele lo na lua o le tautalanga ia fasina ia o le toru se lau tala le tu i lau tanga ia wa fo il lua to ia fio atu fa pe fo il tausi ia mele ia le fo wa mawala na se lau tala ia wa fo i to e fa tawe fo se lua skulimi lungo le fa ia pe anua fio atu le aso atai ao. Ona o le tato po kalame faisi umi. Ia awa o lava fo i le taimia wa lua fia afi fio ai. Ia le wa whaate atu tato mea ia sa. O kau na ngonga lo o sua makamuli. Ua ia.
mai se le tausala. O le mai mua mai la o mafukanga. Longa uinga la mo ai whakalikali mai la mo ai whakalikali le mea whapea. Whakalikali le ka ko whai lau kusi. Ka ungu mai o ngā suera i o anke o kusi wawai aku iai. Ia rea whahina. O to ina foi le fu mona whanau ni malamalama, la to te malamalama. Pa watu langa siri na fia pa taivi ia le tua. Ua whailonga mai nei le Maota Samoa. Ia usi talia a me se pena i alum whanau. Ia le dua taidima se fulu tau sanga. Ia me tau si a mele. Tai tele ia le tua nau pa uatu se tu palpala ia inu. Whamanu ia le tua i me umalava le whamuemuenga fo i pena. Lau si la fia le tunu o lo whapena anta tia mai luma. Ia lo whangia le tua pa umiri soifua. Ia wā lava ia ngā luera na whanau ni lau lang mo la nā mea tonu. Ia tala dea a le la tato wō i le whionga te siri. Ia umar pese lea tato wō lo le ke lo fo i kausi e le o kinia mai se sirkoinga. Ma moni Mike. Loas fulu minute ua te ai nei le tulai lima i sini au se tālia. Le Viiga o le atua soifua na langina le au whaipese. Me tatisi so o whaatasi sini au se tālia pe o nao tau sila ma mai mo mai ai. Tanuai le ua mafuta mai le afionga le taitai sili lungo le tātou wala laina. Le taitai o le vaenga whai pui ia taua tangata Samoa. Sunga ia tuila e pa awe lua fatia lofa lupe soli ai. Lolo fie nganu malemana na yoti ai ono.
Dr. Sailele Malia le ngaoi. Ia malo le soifua manuia, malo le onosai, malo le tautua tunu. Ia me se lava lau tautua i le atua e ala i le kalesia katoliko. O ala atua i le tapua inga i le alii. Te tau on sai mai lava lau fionga tai sili se e lo langona atu lo si fofonga. Ia se koe kau fe lava sai wai ale. Tatou ofisa nei nga. Talo fala o fionga tai sili se i toi sau noa tasi mai lava po ua mawalo si ufonga i nei. Ia. Te i toi difitasi i fua i lunga masingi a Mike. Leo o tau langona atu ai le langona tele. Ia, te a sau noa mai loa lawa fionga tai sili lewa iai. Ia, pamalo atu le bara mai tu Auckland nei tu la fiat. Tai lava. Ole fo I fatu uma fai ngā lotu ole so. Ia ma ole asa lotu mai nei tātou nei. Maria la. Ia, ole vo ila sa ai vo nai por Auckland. Fa na la iti ma la to fa fianga pa tala leinga sa pai. Vo mana tuai ia lo tamai ti mua. Leo te tau manatu pe fato a tolu e male apa tau sanga. O tau sanga. E alo koe lo le uso le kiti o lo tama. Mai pia sa onga. E lo tula malo o fuai tai tai. O fuai ale. Malo o pai pai. O lo leo lo tau loto. O le melango mi Mikael o koloko. E whaparangi. Ia mantua fo ina o le tau loto a ele I loma se winga o se upa. Maria. O le ala ke makua lau koloko. O lau koloko la ngā o se o ankolea. To market, to buy a fat sheep, home again. Peep. E o malo le taki o kaka. A ke sa koko le mapai sa upu. I lo ki keke. Na lo ai aku le humong o ngei makua. E vai a lote mantua lo tau loto mombo. To market, to buy a black sheep. Home again, peep. Lele ya boy. Tumu ya boy. Matua. Ya. Bo mantua ya fiona boy ele. E sia tele. Tomai ya te. Aba boy tamai te ya ngame.
Mo Maloto. Ele se ang sala. Ma le ala vole na ele ia skama ki alu si me o male lang. Te ua maliliu o laiti pea. Maadira. E alora winga la. O e ala kama ki le ainga fo e umale ola po le alava, po le mai. Ia po se whaavlave tu whakose. Ia alora winga o tasi le angelu al lai. Maadira. Tau tele ia ma le tusi foi la le so e taua. Se o le kusi foi le vanka ko wharongo longo iai. E whala kiki foi rea ngā lue. E whai ai e su. O le ase mea ki whaia. E o koe i le malo le kua. E anga whai kulole o le li. Lai manino tu la fono. Le mea lea e mua masino e tato. E le tua. Ona polo inga pe sa tato tufia. Le li o leo kula pongo ia polo inga e sfu. Le iei uma kala inga le kala le. Le e ta ui Atua ai le. Tu la fono e sfu e anche se ka ko ma fa le mea. O le ka ele ngā le whaku a koe ngā so whanga ke sia. Tu la pono po polo inga sfu. Ale tatu. Ale apere manino ngā ka wasfu. Ale memoria. O polo inga uma e whawaya ile avo le vivetu le kasi. O le lofa. Maadira. Ale lofa ile kua lofa ile tangata. Ele la o ngā whapopo ku iei maisi mea. Ia, o le whalau ke lenga. O le cunning ke le kakuka. Ia, ma to vola le tali le tatuli. Nā vei ai. Pono. Ai vei mai le tali le whala kikira. Se mo moro tau si o mana mea. Ia palo mal pomu le pomu fai na kalanga ia lo fa to ma me fa ka to ma me ai so mo mai aka o le fai na kala ia la pa ma fu le lor quadro le kifia ai a mai lo ma de per fa l'autelina le un punga ka uia e fengo sia quile il camelo che vea o la modus che mai pua ringila vo ile cui il filo e fai su inga fengo fia col camelo o la modus che mai pua ringila mai lo le mo o e un fale a cule langi o le makua che leo le mafia au ale pomulanga nga pa. E o ngā kere mo kako umba. Io. Tato uma oe. Olo o iai le avole o loa. Oe olo o kere le o loa. Na mai ai le tua. O mea lo fale tua. E kele ala mau sili e kupu i. Te fōringa mai ai se le angala le mea le. O le whai o ngā ki ngā e mau loa. Te le angala ngā mea. Si le iale o la makiwa. O le fōi la e le filosofia fōi le. E ke siwe kala, iaku kala le kaka makiwa. Ala la o ki le fia ai. E rea ma se upu ngā upu e sa kongu mafau fau.
Mo Al kasi ale mea kilo bayo mea. Ala so mangakala lili ainga. Maliela. Ainga ngakala lewa bela la wo kilo fiai. Le mafuanga na le na faya Yesu ba benga. Mo idile. Fafanga ino tangata. Nei tama e fiape. Na i ala iti ma na i fala ala. Ele pata si foi lan foi ele melna. Ele penal kasi mele amai. Ai tele na va de na pa pena sa pa. Ole aquel kilo la ele kula. Tu puedes ser la. Mo idile. Pero la ele anal mo mo. Ale foi ele tal Yesu. Ele se belenga le maulo. Ale na ia o mai le fate ta inga tanga to. Ai vertale ni eta siles to rules ile mailes. Esau o fa ngale le lima fa ngale le po. Al kasi le ku de jeli. Ele fa nga tan Mo nala ta o mai na ele pu. Ole ta ngata mo lo. O ta ngata fa ngale le. Fa ka le ni o na la fa le to la ma tia. mo idile. Ele se me la na mo lo. Ole me le wa le la tu so le la ba tu le tu yai. Ta le ni a fa ngale le. E mo lo. Ai ale fa nga o ka ko mo lo ka makiba. Ma ci solo le voce. Ma o solo fai la con la messo occupe. O me mo wa ka le fa nga sa o ka le. Maliela. E fa nga se. Ya. E ia la Malesi fata o toleni. Na mai la toia kalingia ma ula. Ale tala volen pam talai. Ia le Samaria male. Ele manu o tangata e sa Samaria male. Ka mola. Ka mola. La me fai ka mola le. Sau fa ngale le o lo nga me ele ku. Ma dieta. Ane tangata le to fit. Lo no winga ta mai ina. Ya ila to uma e o pe ele manatu le makil kilo ka la fa ngale le la tu tale. Maliela. Pe finga ta, o ma fu angal finga ta. La ngal kilo ka e mo wala le o lo ka fiof. Mo Ele sia fo. Ele o pilonga ma o milonga. Kai pe o inkia. E sia selau ma selau. Ka pilonga ala le ko ke ka fia. Ile fa nga tau la totale. E fe so sonia ista. mo idile. E wale ka ke mokingo. O to tele la foi business. Le ko kele la foi nga le ola i Samoa. Anga le la business ia. Le fa ngale le ma foi ia ila to la foi business. O le fa ngale le kale. Ko kele ka ko le ku nge yo kin fia ai. O lona winga, o se mele le tele el moloa. Mele E lo se mele. Aua o merna na mai le tua ia i lato. E wala mai ka lingi nga fua ia i le tua. O mea no fa ma le tua mea. O loa e matu tangata ma o loa na maua se a wala le le. E leo ni o loa e maua ni a wala pipio. Nga ma la ia le mea o ia katana.
Ai pela na toto. O era mai tonua. Ele na tura masani wale kuwe kwa msaka. O ilile. Na tura masani mo la lo. Ele sia so samings. Ele sia le yangi. Se le ngalo ve mai o si upuya sakan. O putustu si o le mo pe ai. Le mo pe tu si na le kale si awa. O mea ni e tolu. O te pule ai mafofau kai o malo. Te o pule ai mafofau plantala lea. O al sanga sini makasala. Ole avo il mana o laksi. I tupe. Ole me moranga, ole me longa lua. Ole power. Male melon tolu. Ole avo. Ole alu te malo isi fine. Ai le fa baoni. Ilana tautonga. Mo ilile. Ia po ole tama po fine poi. Is te maralo. Ai le fa maoni. Ile sakala meta na no tiai. Ile to lua oi folfolanga. Na faya i lumo le atua na o le atua fōi. Na te tala ina ile oti. Mo ilile. Ai rai ai kaka lela de ai meria. Lela de ai meria o momeo le o kupe, mana rasi kupe. E ke maua poi o lai ai, na poi e pi o il konua. E ke maua poi. O lai pi o ile tulanga vo ile le o le whaunga se o le pao. Mo ilile. O mea ki kele ni ko. E su e nei i le ko kele o kanga ko kai. E la vea e mea ko. O le taua i o makua voila. E whanau mai ai i le vesi. Mo. Ai toi whamanatu mai ai ia fionga le tua. Le mel fataoto. E ongo anga sala. Ino sia le tua. E an whanau mai lona e mel kolu fasokaka. Maria ta. Le fitu e piki silona ino sia le tua. O le tangata e whatupu quelle vesti ma che fuori tuai i lauso fa tupu no meo tala voi le fau tu puoi la sì ale meu fa kawai ele fa un bel colu fa sottata poi fa maling toto o cari a maka mai il fa che itanga io tangata ai fai lo kangolo i pelu ia ale ke au taul na ole yaso ma tu si sa tanto fatto bina e tu mai lo wa umal fusuanga fusuanga è stato tamabole me Australia l'Auckland o tike o lena fai o ia la pia ale nana mata ina ideal de yalo Samoa optela puedo ir la balada Mariela. lona lei mana una fala
le la le tamala le na oti le li kongwa le fu ma Joseph baka le nga umale le ya Tami do sa. ilunga le heavyweight umale le ka me sa ia malo le o le le lu soli ai Joseph baka ia le fa so ke le ka me sa ai le pa ma fa vo le fufi le cruiserweight la lo hizo le pa ma e fa vo la fufu le ngai lo kasi le kala ave fa sa la langi ka ke ia la kapi ai o mai lo fusu o lo winga o Samoa le o Melkasi i le Pasifika ako wa le ia sa Australia le se New Zealand il kai o mfaiong ausia ia kulanga maurunga ia nga Samoa ia i lunga nga o Joseph Buckley heavyweight ia malele o kamale o pia ile kusa weight la loifo case o se fafiangal na tato tino Atua male fa mo ya fai o fa fon mai fo inicio o nai aingo o ne fo ia tali ia mo moria ki ai la fa malo le ia mo sui o le tunu Atua la inga le HPP ya po ane ile fafstai o le vanga la lua o le aso valaile nei na mato sabala de mai ya o ele me está tupe mato te awai ele te tala ina lo ia le o to fa fonga Atua o le fete malo po le Sheraton o il brava lele esa a fie vo il palmia ma e poi la salva para iau le 2 milioni na ta un to fa fo mai le fete malo e ta pena e mole su ma no tele le la fai mai Samoa al Commonwealth e a malela fa to e fa le la matanto no foi trata ma te manatu la o vai ngala o matua manea le alwenga safai ya mai le la to no foi le fatel malo voleva una tucciai ti le fa le tono le iai volevo lo fa malo il ministero o tupe il alvalo mai a ciao samato a voi mato tuttorie o le talaanga le history ato al fatel malo le la fua mai il tau sanga e fei se lau i fa solo mai le iva lima iva ono o le e fa wai fa tau si o le tato mlai va le ile tu sifo o ele leo ele o nu leo satu mo flopi a esa avel malo o New Zealand e fa taula mo latina e o mlava lele e amato e masi ia la nu ia e talatu e no fai
Ai ele me na tupu to sanga lea. To sanga lea. Tu tolu ka tu vat tele. Vale le tele. Ole fitu tolu fitu luotsa lau. Na e temile na Bale e lua, bale fitu ono fetu. Ma ke le po le tua le fato apa ua no o tonu ui. Ia le ei. O le malo singa o le mena o iai I lalo le teimi o matou. A o va ai le ia le valele ele minista o meto valele. Le sunga ia Jack Nessler. O mau mai. E taua le malmalama le lei. O le tele o atina. E le o malmalama tangata. E le mafuanga. O le la. O te lea whawhita au I le whenga I matato. O na paielole le unga tofilau eti atsala. O le a fesu iai I a portfolio po ngalwanga. O na o atina di tele nei. E mo miai I a le turanga tutupe. O sili loa o na tu mai lo I lalo le lawainga o minsta tupe. O mo mai. O mo wat. Ila. No whapono e loa le committee. O le meto valele. Ma fai e lola fai unga. A ole sa fai ai le sui o I te tonu o le committee. O pulenga o valele. E sa fai ai Ellen Quay. Ia ma le fai lo tu sul tupe. Te mai tailo he Larry. Sofara. Lea e a fo I o le nae e le ma tato hai komisi I nai Calgary Australia a whaalongo maila I tala leo whaitua e malmalama ia e whai leo lau tautalanga ma o tauai taluai le tuai tele mal whaianga o la to uma nei fai hotels e fai ni faltari malo fo o le o tolu vale ai le o lava faltari malo mo tangata no fai o le la o le a li lol malo e fai le ia le faltari malo fatu pel faltari malo o uma le avan loa na tu watu el malo ya el ato el fai hotel Mo ina de. al time there na le power hotels tele le ia o le hotel Aleni Ellen Quay le I machalo male hotel o le tu stala na fai tau sanga ya a matafau el tau sanga ya fai salau fitas e na ua faile unga al malo na taimi o le atalepe lalo el casino tuaile sa iai wale anga ale a fatua ilo le falta il malo le iai ma fale tele Samoa e totolu la committee na lato fanga solo lo le fausia o falta il malo le o tu stale le afe I se lau fitu full maltas o fia la kausanga kalumengake siku kasi lalu kasi iwa kasi lua malkasi lua sukasi lua fe lufur kasi lua fe lufur fa lua lima full malkol kausanga fai le mato e koluran mako komiki o Hans Kruse sa faululu iai le avoi le matanga luenga o le atinae
usa o sui fatonu ila mun na sa o Tracy o we o to foi mai l'official tupe ia malelila lea sa loia langolango loia sini langolango o o Nursery slate tu loma Nursery slate ma ko langa ko fanga yo yele fakal malona o mato o tangata whainga luenga al tato malo o leala na whaaria i lo ule fifia o leo o maya e la whainga se lau i watolu i wha o lea o fakal malo le tau mesina la amata le Amerika ngā waia ngā taulu mea whai ngā lo ngā ele le island lale ngā waiale ngā ngā Amerika mukasa ungeia le kamalo Papua New Guinea e pule le bank alato o le Australia fo le ngā mai ngeia la kamai ngeiro kau whai ingo lo kaimi mako velo iai le ia le senge le la ngā mako elo ngā kopel wharkali malo ngā le wa vea nge ma wharkali malo pikusini o ngā kele ma kaua mo saungi ngai malo o ito mesena le la e ato we mo mai pelo mala la o le a fai wharkali malo kele o le malo le la papa te ka ae mo e aso a kulo e a koi male o Ellen Green malanga tautoku a pia mali e uel fasala lau pala uel kele ai ku sa o kua e a keira e sa ulisi mele e whaile ati whaia no tau ma wa uropo ma paula kakae e ma whaina e le kute e whai kua nga rani ma lo tala wa la kutu sinisiale ulepa ai ngala pero le yo kulo yo ko ingale o se sa varia algo ya kai ya el ko ingale ya le kele maanga le tamaita i fo le ala ala mo faru penganga ia sai pa ia mai sio o sa tu mo fios ia ma fai mai fai mele ole mako mai fa des la tu agua tu te fai el mel na e ko ke feko ai ma leo ma lo se tu la fon no tala no la le si leo lea sa leo le tonu cabinet ai akai so au lis kan kan o sawai le mako mai bala se le ngale me ko kia e ki nganga mako ngo foi po se ai falo aku e avo e ka sasa solo mai e la au ma ai nei mi se ki ya ele ba o yo ba guapo allora uno che buono ya ole fa che malo là ma fai fo in ma insomma le tangata professional golf player se fulu 2 miliona la kupenalo ma fai le malacapolo che lo malacapolo si acudia e lo pacifica poi vai a vicina professional ya le magaku voi vedere o tangata mai no fai e ko mai capolo fa wa mal fonga para no che lea la ku mai de tenye Samoa fa Samoa che lea fa para no e cosa na fa yai le sangue na fa yai fo male mga nei e fa ta utangata ta e kaya wale le ya le mo le
ai misalo le palangi le Amerika malongko ai pe al mafu ang misa te tawa fi ai si te mata i sabo ta fengalu e o mela nga fakau ku ia lo mele fataulo Ellen Creek ia le avo ia le malatapo ai matoko te mila o le te ministavo io o malatapo lo le I falata sa matu fai la por calame tanga por to sanga te tasi no mai ai au tele mai Australia ma New Zealand ono le ngana sa il tato malo le chapipi e una I voglio talonga terminala la ulo le fiti in tia della na matua mawa el talo ya malo te nau mawa te go misi tamata Samoa favore to avere no Samoa le talo ma la lei no famole bale ai poi le talo ma wano ta alo la marca alo e famole bale le talo singeira ka mai polo e ka kia ele ngai boy as so ma mo ya el ka a faila el watu le polo le e ki kanga kuma ile le me tai polo ai watua como le pu me la ngai mo le hole in one o e mo wow prices mo wow prices o la marca sia la hole in one ai mala o e famali kasi la hole in one matuta alo ma ai le Benjamin le sapa kule ma sona fine au ka kwa o fiule mesue a mai kongo la kongo le marca sia la hole in one e non fi al calo qua sa le po sa che ma lo locale che si caia o fi fa la soba ale o che io lo ole sura nella sa una wai il talo male è una ia in tatu tata e o ta allo il talo che ne è la io poi nei ala la ia le brata allo la o a wai bao o la tu la so vale o che tiro pia la tu mai le fare rua malo now e fa mai ya to tala le dei ma fa mai ta tu sta poi e che tu le balle le babbiao e allora io voglio ma tu mi annelle le vai babbiao o ti fa malo sa un po' patti a me lo fa malo il pale via ma le capeletta il fausio le lei o le fale le wai to le lei tato mo in ya o le tala la nel tupu da soline a ele me mali o che kilo a cui io penso te fai la o so well what that monolo me vale e so me fa po se si la pona wala tu no o le vai a mi o mai kage o mai o che mai ma foca vale o mala ya no va bene no ya
atonu mele la ti fi ai ai o mo ai fo ni ma kala sia ka lua ma maulo ai tol mole atual fa tai mali ele umale nga fa tai ele galo tai da tato maftanga ma sia ia lo sionga fo tai le to tai da komiti o tapenganga tai e la to ma fo ina o isi fo i tato komiti lango na o i fo mai e Brisbane ia fa te fo i mai i Melbourne ia fa te fo ma Lucela e tato pe telefono po sui te telefono mo sui o komiti ia inisila ia Auckland tai lava ia fa te fo ia Wellington ia ma Christchurch o le foi na hot wisi mo tuina ia fa te fo ma wai ma Amerika dia da lem fai na lo le tato ma tanga mai ia lava le tua tau ia tau la wofo fa te fo fitale mai la lala ia il tutupe ia ali manu ia office holders ia mali matamai tai fai pule ole tutaua ole mo te ole tu fali ali da ele le mea fala putonga ia le fili e mesa sos fala putonga ele hotel come tu seleni ne bona e tupu ai fala putonga uma dia da ai maisia o touia New Zealand o touia Australia e te tele ai te tele o lona winga e alua whainga taisi o na ti e mamau mai ta vale mai se mo meo a wala te tele i sao ta vale mwhae mla vetu tupu ia e ngata nao le maruru e ia la mea tupu e alua ia whapeana nisi ia la mamai ia le tato la fatu le blala le i na mato ia tulata fatas kua mamau fo i leo atu mamau e tupu a mea la mai e la foto ai atu tai lava e tote fai tonu ia mantua fai o lupo al poto o lupo al poto skala boy mamoli atu matou faafetaitele a lei o masui o faipule mai e lagolago foʻi ina o atu ia a lea leʻi mae a mai salo e fatoa mae ai i lenei foʻi mai aso e faa o mai umai boy ia pela o le sim taupu taua o le tulaga lea i le va'a ia mantua mei le tupu tatou inā ia o te faafetai foʻi ua toetaliu mai ia fiemē e leaga e iai a le tulaga e va'ava'ai a tagata po o fe'i e le te'ita'i o fe'i e le te'ita'i e iai a mea e lē mafai ona fai minista po ni minista na nofo na o le te'ita'i e lotu ai le fa'atonuga ia o te fa'afetai ua te fo'i mai Samoa mai na fa'auau e lauli ia isi latu so na tupe
ya te au ia taimile nei. Whatever sa le tau na lu se fafo. Sa tau alo lofo nei. Ia ma ai mai ia peltani ia tele. O le nei uma taimile nei. Mao e tau la mua. Asiasi aso uma. Fatasi malo whengaru ngal malo. Awa e whao ko kāka ngaka e ia me kupu. E ia me kupu. E tau whatonu atu po i ele apo i ele palemia le me tau whai. Ai whatai uto tani mai le palemia. Langa lai kilo mai e le tau tala mai. O le ia ki tonu i sui atu no umalei. O la lai mele whalai e ni poki whaku. Mai tele ama fisili e tupu mai i le valea. O le ale mea ua ke ia ua oso lea so e ngā a au lea kai. La mea ua ke ia u whaos. E ia le mea le o sao le mai. A pai o le masau e alu kua kilo le mo le puipuinga o le mea e fio ai le kupu. E kaua le tau puna. Fatu tu fia mo ia e tatou. Le sau papea, ele ni so e ngā ava. Ni so e ngā au. E whai le kaimiringei. E mai se e whai le pō. O le sou le sami. Ele ni mea papenga e whaia. Ale voi la e la vai a e whaia sila ki ke leo. Al ko ke lo fiku suri mareanga mai. Ko ave mai e figere ba. E ia mea e whainga tā. E tamatai. Ale whapenga mai malato. E mai e o mai nei ai le whamagirina. I el totelo la tunule nei. Le wafia le se manga. A fia le au. A fia le me mawai le tau mafa le tunu le lai tu al mot. Ma ni da. O me umala e tawa na au mai mi vai ma su e la tu tu mai. O bo vai le fai ma fa sau ni a problema. O tatu fiso se manga. La faina au a faina mea whangotai tangata, al mersirio ngā faina. O sua unge kapea i uma mo meo oia, mo meo fimata. O sua unge pedo ngā makau i a kumula e whafo. I le Bermuda Triangle. I le vā Florida i Amerika, i a ma Jamaica. Le ango i a pepe, o lau mei pepe. O ki moka pepe i wana na ke lele o asami na po ile o meo o au papa sana pepe elo elo mwhaipa i langa maua e kolu i a containers ni kele lae e apo i kia idu o au ia o mele e ko ai e afe kange ke leo swau le ko komu le amalva o mem kom kianga e a fia el ka ko si manga e le o mingo maya ai kau malo o mai meia nga sa melo nga e pe fo ni mai ni me para o ya mga pala o mai e sosuangi i le leo ingole o le ako o le whakalmaro le fio el kupu o mea kakau o whai e le o le o mai fo le whale i longa kasi a le mea lea ka ua le iai e kaunga fo le fuainga o kako kwa oi sami le alai whakali le fuanga kako kwa oi ma Amerika Samoa le whaia o ngai te e Amerika i le melea. Le ala e a fo i o i ngai avi e wha momoa.
ai le kupu kula I menge o mai kai menge o se me makanga ke le mo mai o pal pa sala lo wal pa la vele kupu mai ko wa pe mai la ma mai I Wellington ale fa lo ye ya la tu ale pa mai bulbuli fa sala lo wal ta tu malo pe yo me fa pena le sa batu to noi o tu la lo ma bene o tu la lo le fai chiong o tu la lo le wa kupu ka ni o le tu la la no fu ale se fa kali che yo ma ya no be makele no be makele le a malo le ia le a fo ia le fono le pa le la ko so na kupe ia Australia ya no be ma America ya no be ma wa pa fai le fongo fai un te sa ai mo foi kupe Samoa no le fa ngale o le fu kau de tong fai le mo ko lu mai le mai ngol malo ia falling mai e ko ku ka e le ku luma ele su e quello luma la ku mai kwa lo po te me o ya so le ku mai fa le tu la le wa ta wa to te ni mai le so mal pare mi le si lo ma ko fa a te la o te ya lo na la pa ya no so la ma che si o mi sta ala pe la ko so la ta ka o ko ya no ke o te se ma ko ya quali po che quali o le cose le makuyake le ngai le la vola la o le matu te le no fai se I fai matu totala I le net to le fai mo le ka le yo Samoa o le maka upu la te ye matu la so valide o le fa sala longa mai I sila wa talia ele Maota o il palmene dai o le sila il tal sana mo success dai ai la te una ala te una la le ma che pole po a te una Mariela. ai il autelema o mau na matu talia o se tala le leila ai te ko ka ia le fia ona ia ina I tu malaiti na te mai laiti ai so se mea laiti ele Atua le avo ele sipsenyo ka punaka ele se mele ya Malino po ile fa sa la mai caption el malo o le tali el malo de eso la tu fa moe va tu se la tu malatu o melna e pure ya ni sila o so e pure ya ni sila ya chaula o se tali tu la fo te le tali Mariela o le mkua kula fo la fa pe fea na la po fa italiani sila fa pe fea na la po na u ale mele mania mai la tu ato mania mai ala tu ato ale ala fa tai ele fai pule lea mai Cook Islands. Ua leo se Samoa.
ai tau solo mua i Cook Islands o la ave mata o puto Ma dida. ma o tu va ia tu roa tātou tangata marangalako. Whapitoa la u Pakistan. Ele e whionga ia nai. Ma le lato komiti o tāpenanga. Mo le tātou sikseni toi una malos. Le lai au ki ai e whionga ia tofilau. Le tumatai foi lea sa ilalo foi le universite sa maluai o le sunga ia se yuli ia la foi sa lango malosi ai mai ava viscota o le foi lana foi malanga mai la toia sa monei da pena tu ia di talsanga ia tele talsanga e fatta sembra vale le sa le ma mo fai pure le fiamme au pito no mai Samoa allora va tutto alla ha fatto va tutto alla comitiva e le lato no sai io sto facendo la fai sa tau la muai foi mai ama viscota manisi awa mai a viscota che le taimi a New Zealand sa foi nelo na ina ma le tolua mai fallau ia mo te se Atua na lo so i pote matua che le alga lo ma viscota na taimi sa mai poi a ta au parbia ia mau tala noa iai se mata i tū pēa ia whangasolonga wali teimile nā e leo leanga tele le whatinonga o le protocol e le whai ai o mai teimile kua leanga mele wa ia toa liagi ai whai runga lani ai mai se le tūlanga o tātou tangata ma le whangatā lea e ai ele moa ngo fie oni visa mo fala velate dela volna na fai si o lo leo ele taimi na fai la o le mato fatala no o le mato te ai maleala e a te fo ma fontoe la wofo la si e la jump up te fate ia e potato o ko ke mo forma fa sala la ile afo ile fa ke si male le mamilio a pilionga a sai ngai fai mo mai o mo ngi visa o mai ya Samoa ele a cosa luce la wafio tangata i so se kai mi wal ke le ai pai mra mai fafo ai ko foi ngi finga fa pe finga fa magu ma le vo ti lot e pe ke mo ona auto tangata ina ia matua fa lo langu nga ko ile Samoa e veci ma fa upunga ala for kai ni ma ko filo ia ai no mai ia isi fai pule ma fa malo mai ona o le tele ta puia sa mato matua ia fa tempo i mai si o mata upu e fole la to falo e foi le si tu te lo ta la to o la o mal to sa ma fini sa la lua e man to tal mai le valua wa fiusa fu ko sanga pero ko ke le o avoi fai pure il bocco o cacco o la o el caño no la ya ele mal mala mai bella ya la va te mai ile na si fai pure la o le fatto mala to
ona o se moli mau se tangata na sao whai e tonu le singa nei. Le singa nei na whai. Ke kai mi gaila. Ele tulanga mole lo ni sila. Palu e foi tato foi finga whai la lo matu teimi. No whai nga le misi aku o le kapulenga. Ele mo mia mi misa. Ele mo mia mi misa. Ele per cambia ele mo mia se misa. Ele Camilo de Europa ele mo mia se misa. Ele Israel ele mo mia se misa. Awalela o luatu le luate suman. Sa ele mo lia ngai o. Ma Israel mai fua ko le iglesia. Taruaio le ves puta ele le fatto amfeno follo le lato palmene e malo ia il gol se ne vale la o seguia ya la wa le dei tato wa e o non c'è la mauscali co però va pure e fai confia mai ma è un certo loro vanno gli altri sulle mascali tu la mala poi le per la fatwa il malo quella parola mai e fai ma come parla voi auto o talo kakule kumu e ko kia ko si ni me to ke faya ala tele fai o le se ko no la mo ane siksengi la ko ka pio fika ka o le tenga go na chapo ka pio fi e mo fo sa mo ala ya ka ma e ka o ma o ni ala ye fu el malo Maria. E kakayo, e kakamo. Maria. Isa mo ne. Ma o malgona nei makata el fapo. E akini mo ulo e tatu tangate atia el tatu o tino. Ma el fapo mo e kakana ka se ifanyia ma se skala e lo ku sauka. Ale ukal poko skala. Ale kau kuwa fai le me pale con cao fia culea ki ngai le cao fia culea ki ngai le a fia ku e ka ole ma kola lo fa tau ile siksenia Chicago kaluperi ole me falling wa kaka mai o ka o sia ka wile boy kola le akoko ya al mesili se ese abaka ese abaka wa e fatea e pasione o mai e ko fina whatsapp boy ide ko fina whatsapp mo la ya ku mo ngai se ilonga ka kala mo mai le ba alo ia le fai no le fai e kula fongo per cambia o kula fongo le ma siksenge kako awal kai nga uso kako le ma kaka per cambia boy fakasi ai mangisila ma kukale kako le koko ai ole foi la ave kawa le foi le tausanga la mai stinale o Catalina tu fino patu o the lusu ko sanga via polo yo singele alle official il Commonwealth di London sanga no per farlo yo singele fa la toma le sao ma lui passo se e ci suiva a tutto Africa Carpiane mal Pacifica sai poi là tu la fatto la fanno
Lala au mai ai le tapaltene la. Tolu atunu. O sepania el limo se lo tosama la tua vese ai sikseng ka Israel ka kaya. Va pena foi protocolo la tua vese foi sikseng Portugalio o tangata Israel. Va pena pula ki la ngai yang mas. El kai kawai. Lalu, ada sesuatu kira lalu kau tak boleh umah. Sikseng kaya, ifan lau. Amat tuan fayai, umalem bingau le maluya. Itu, telah se tatu. Sama tu pun naya ni silawa kau ke mama. Lepas na fay mumuhay siya tuluyang demokrasi. Fai bola nesse era un po' papà e allora le ha fatto il mandato mo lato fili le siamo Samoa e tutti e Matai e lato tutti e il tawai o fai ma mai non lo fai nei ma vai molto timo aina o fatua baswap. Ya. O mi ka kolanga ole. Anu me. Isi te buku na matu me ya. Maro. Ya, taduai o le te saunoa o fionga le te sidi. Le mate fatasi ma le whaile tusi o le tatou a maini o i finale o kilani New Zealand talenga ya fasina. Ya ngungu ya pole ke pawa ya le falongolongo atu le mati i de ofisa e falongolongo atu e alo e fa mama tu langa ia pe ona fa fonga mele tunu ia fa talo fatu nunu toina talo fatu ila o fionga le te sili e oe te oe le te tai o le tuangai e ainga fa fai e pupuia ia tau tangata tau sunga tula epa sai lele maliana ngoi ma lor su fo manuia ma lange mai te o le tama. Ja. Dat maar ook wel in. Zo voor me weer. Dat doet Maotino. Ja, dat doet veel uit. Haftai. Le tua ma lo finalo. Hai lawa. Ja. Le mama kawana. Le poi una buona lo Felo matua ya tu foi na o que eu quero. Aftai. Sa mochi na felo ina ba. Ma le fiamo poi ya Atua. Ma sono flettua. Da per poi mai Maota. Mai si mai Auckland. Ia vata foi Kalistete Wellington. Ia ana tulanga ia felo inga fakea. E totele yo trate. No ale ti felo ia. Ia le mo foi teni. Ia al balla ia gato malo lo foi lo volva. Malie, ia ma fa fiama. Aftai. Aftai tele ai. Ole tuta ua. Te mo pele. Le nganga. Se o ia ma tuti loe. Sa ole lei. Se ta tele me lo se mai moto na. Tu sai ni malu ma wa ia aiba. Ai lava. Malo, ia te loa lo whionga te sili, ia le avatuina matu sili muri. Ia o le matu sili muri lo whionga te sili. O le ua maua le ngoi o le sisui miska o le mota. Ioi. O le sunga le ia mangele pe o nalau sili fia. Ia tasi nei o sui mistae. E fai mai ia le
Sisi ona au dunga fai mai o le sila mai le langi le ngami o tonu. Alo wha maongia ma loi siri. Se lau li masfuru wafe ta la le o wha tonu le loi siri. E toi to tonu? Se lau fitu lima. Se lau fitu lima longo vinga. Ona makuanga oi o le miska. Ia, whai o tatu pokalami ro whiunga te siri. Ia, e pea no kalana atu mumua. I. E le aia se me pio whai e tunu mātou te leo i loa. I. Ona le tulanga le me ngalo pea. I le fast. E koi ki kia se lau pasene ia e lango leo tunu pēna ua uma ia whenga palo tia le rua fesuono. I. La la e whaulo la ia i kukongo i kumalo. Tangata le HRPP. I. O isi la e ua fast. A la o toi fo i mai HRPP ka luai. Le maua e o me pipi o i o wale mai. I. A mai sa le whaonga se e miska. O tu pia batu te watu o le miliona o le a. Ia a le ia fo i kere a miska. I. Bo fatu te ngale leila na. O le awala tu le minista. Alu fatu wai ana ia me to tino. Ai tu wai solo I. o le ala matu lo uma. Ule mal matu lo. E ele matu tu si la wa le tu si ale HRPP le wa le fond talai. Ta wale le tu minista. Per fare ese può fare le mock. E fai mi su è una che come moria lo e fa mi non mette ma io moria ia la con moria ma Maria da. ma che lo ma me ma I. da uno mai a voi mato tu malo ma I. ia me più la fai ku fa ko pe ia ma le so fai o ma ku malo me se le tu malo la le so wai il no le pesta passare le ama lima lo puoi fare poi Ole lima. ya ole na il più le mia o lo vuoi a mocca I. lo vuoi a mocca ole il comalo siamo io allora fa te Maria da. no il tempo fai dei fa malette le comalo ingo ile fai pure le lo c'è le hanno me più I. le ma con che lo ma le messi io non conchio se fai pure la fai ma con che le ma I. o con fai le fai e curi o che quel che fai so fia quel ma o che quel che fai inco magari fa come e fai il commitire voleva caunare essere commitire I. voleva caunare perché con solo ya uang al pawal mere ngai fa ku commitire ole purpurino de pipio uang in sofa Maria da. ole ngai fa ye commitire ale nama san al wapuale fa kuangale al committee al kumalo al canal ma su la compasiva ale abaco le melea su el committee oye el final al malo o la ya le poco fatico hay que haber el committee de na me pi o a me kupoi Maria da. a me pi o ya ole ma ko ke mala dik men la vola la le ma ko ke pisai wa vole poi fa ku ba ya ka Mo
Pakuku mai a kia o ia o kua i o whamapaya. Wa pe a wa kamiki. Wa mea ngei. Wa mea ngei. Wa mea le whai pule. Ia kausi na malu. Wa pe pule. Kausi na malu lo kulama. Lo kulama li kumalo. Awa pepe. Kau kala i mesa. Mera kau pele te pule. Ele o whapepe mai a. Hai o me lai o ngau kupe. Ai ma ai le whai pule. Ile maka ngao mai kumalo. Ma whai mai e. Yo le apule a kuko. La pule mai kuai. Ele me lea o whalo ki ai. O saule la ku. Walau. E mi fai foi nga o kaulu le e fai ala kua ki ngai. Ia marawa luma. O nga makusa o ale o kupea le i la kuvima. Ala wina. Ale o sa kongo o apo e lin fai pule. Ale la al sa o whanga wali fai pule. O whanga wali fai pule ia e ka o kaule. O bombeo o awoluma. O komiki. E alua kula. Ia li i makai o lumu. O nga whaasoa lea la kong. Ia mga kua lele. O whanga ua ali vai pule. E kuso. O le o mea pale ai. O le avaku whapea. E o whoringa mai ua whauriuri ko. Ia le kātengaka. E ka lepe ali mamalu ali vai pule. O inene. Ia pulea, ia kawaku kawilea, ngai lo se leo mai e rin whaipute. E mulinga, le voi lai, whakuku mai e kula fongo lea, a mai ngei. Ka lepe kula fongo, o waku ai a ia kakau, a li in whaipule, na whala potonga e kalesia. Le voi lai nga mangingo ala kau ki ngonga, ai fo ia, Alesa, avea something Syria paku, e ngau pasi kula fo. Lela wa tayala Samoa le ku ile la miako. Wa aku umata ye palan. Nawa kwa yai malela kwa ya palan. La ya ka ka ko kas. Ai ya akamaka li fai pule o pulea ia le bu pole bu awai ai ia kumanga mu aku uma ia Afrika Asia makako il Pacific ai le ai kumanga mu mi pala e ola erga ka yo ko kasi le nga e ola ele ngali ia bala o fanga wele o ngi bang yainga ya ala ya ka maki ka fa la la ke makwa ele yang ola ele makwa la ko suebe tale ngo fa le mela nga le o mako waya ale makala sa boy e o mai o ka o lo o bo le o tangata wa there tatou tangata ese tono tatou la matu strangers in our own country ku pulole me ile ku pu ini sila mauskali o aku maori e anga le ku wa sa mai ku am ka fa ngoi mai o la ko ku ura o le Polinesia ngo fo mai ku ai pulei ko ia pala ale tulanga la ale aka kule makala pui ka ko kele le au fina ngangu ia o fa au fina ngangu ia o fa po mai mal poko kele ele mala mala ya ko fa peale na ria fa pala ni saka ko ai ele le nga ko la ya na wa ko fa la mai ka ko ai ni fa la me
fa pe ngai singo mai mo lenga nu au ngi fai ka le pel fa makai e anga on ka so o fa la vela de o kongu ya ke da ku mai ai fai por murianga o fa pe ko do pala e man ne foi le pasabo tá que não pode mais aí não faz ya me la nga e so li le ke le ngi ka ngi a so la pa kwa mai ai ole me le ku ka le pel fa sa bo ka le pe ku ma ma ku la uma fa pena ya ale taria tu nai o foi la e li le mai sa lenga la voi wa ku wai Yai, mago makupe. Makuat kamuka. Yo. El bawale me. Naka ku o ko. E tu malo ya afia. Ko kere ko manga me ba te ku me ko malo. Mo ide. Mate tu le ko la le capiti. O medio. Aki ka e whadai no komitono. Sa matu whataki a maia. Ale au malo ko i mato mai. Na ale lua ngā komiti whai tu malo. Leu whai moe tanga le komiti wha mai. No walu te tala. O le whanga. Tate la mo mota. La e mga kua e. Sio hai e rua. Ai o mai loa ele taimi leo le o la umale no fo inga. Bato fela ilo malmingsta o lea e una iel por clame lea. E si lo le fai se katalanga e tasi fai le moto tinai. I songi. Bonu umai e fai le langa fai e lo. Talalo ia e lo ia komiti uma o atinai. Tamatu fai ngoi no komiti o atinai. Te fono ai le fai pule ia matangata teito sulima. Le lana o mai vaenga le fa uau. O se awala ku fai le milionga le nga fa vale ai la tu. Te o mane o le tu fa. Wa fai o pai wa ba con wa ku le me ka u fai. Ia o pro ki uma. E ta pena la vele fa tu pe uma mai e malo o uma le mato sota. Isso. E tu sono al mato pro che te le ha mai banga le ha. Fa va. E ku fai la ko Miliona. Miliona. Kai 5 miliona. E le fa pena la le sapiti. E le muta se 5 miliona. Il che kele malka un ka pro che. O ko fa fo il melen tala tele vai. E vai o falasi. Tala e malo male. Batu no foi. E se come io a calare ka. E se come io. E io o va con su milione a cala. Bene fai tu malo. E le na pagare se 5 milioni. Ai sinia le por que la mesa ma ko fai ai pei wala nga wasa fu a ko o ye malo e au fia fo I ma so sangi fo ye fai wa mo meo community applications o mo meo o atina mo tu malo I mo tu le ai o wala ngalwe e
e fata ya le la ule sin ya ule galu ko fai el malo ale usa un mal como de ole millón ale ya e ka si le ule galu ala kwa ko un millón pe fata mole kuma mole ku ka i ala una la le fa kapula e me sa matu fai e ova me mau ku lu ole di millón nela pe wa ngalo tote Maria la. e wa ele ma kule ma kula ku sa e li ma ku fa Ayo. ai le ta du e ni atina ya la wo tu va ka mai en ku te ma ku li ma ku fa ai mai wa ma ku mo me wil pa Ala ko sa pau. ke le wil pa no e wa ku ka ya lu ka ale we ka ma le sa ma ku ia le fai mai fai mo fai mo ka ma le mo ka ko kai fa ia ka ma le fi ai na pa ka wa le o me ka wa me na le sa ma ku fai mo le voi la ma ku fa ma ku fa wa ki ma nawa il fa porta me mo ti vai nei ole ka wa le e pa te vai bal vai ele ko so fo Maria da ole I uma ka sa le ko bal vai ga ni mo fai longa ka sa o I le ka fa baongi ka le fa mo ku pe le la ku la ma ka fa mo le ko ko I mo sa mo ka sa fa ulu entanga luego fa ulu ia fa la botonga fa ulu ia company ya ale para ko nga tulanga le wa mai ya mai matu vuole lavorare in bene lì o lo fai per la mano insomma il palmia ya che mi hai le fai ona matura la cucina in bene anche per me Maria la. e fai le mato per lo atto là ma fa buon ya mato e fa io le tutto ele tu langa a te o I sai ai Maria la. wa ma kwale ai ele tu poco o le vai na le e te pelo mo fa kupu e ba sei ele va ai mo so trata mo ya ale batu tu tala na me tu la chat a voi ni me te fia bla ia ia le mo fai aso le tua Maria da ta o tele ia tu fa so longa da langa o ko e malosi tele sota inga e mo fai ai na matu tala le tala sa e fai no ta tele ia mato o putia fa vai fa vai le tua ogni figlia bionga a fatto loro il matutei umala ia la tu inga le fa vai e la wa quala wa ko ka la ya la Maria la. e le ya mi mera le ha fa e chapipi ya al matu pero no tu la ma due tele ne tu la fiat So I foi ai la wa fiong al tata Foi si. o fiong te si. Wa to 10 minute o Natale o le tu la fitu I sini au se talia. Ia o le tatou pokalame na ma le fiong al tata si. Tele lava le au lau va vale mai tatou pokalame. Ia le anga e le tio foi sesi.
le anga tinga me moni wa faila wa to tinga ona ole sau no mai la fionga tai sili me moni ia afa ia kule ai nga oi elengi ko kupe re kumalo le pon kupe la inga le o kupe al malo tu pe miliona o afu al malo le o tawia o mai la vale mai o sau no mai tai sili ia a wa fa no aku wa maka nga le ai nga oi al fast ia me ala vale al fast le fai a fasina ala o fo te pa fasina me le nga kula i mai ai o le o pepelo le mamalo le atunu u fai mai wakele me le anga fai ele HRPP kele wakele kupe kuila epa o fangua kuila epa o fale kuila epa o fea me la me wa o ye ngei pepelo nga fai ia le wa fiu tu la epa le fiu nga tai sili e fa sufi pe ye se kanga kapoko a se lo ia e sau se ka o mai anga me se wa fai ko le malo Samoa ala me le kula i mai ngei nga wa kula i mai fia me mala ko fai nga malo bo mua ava kule uka fanga laudi e fe ame e fanga laudi fe ame ia ava ku fa sori kula fongo ele ai se ele ngi pe mika le alme le kula i mai fai nga malo leanga fai nga malo pepelo fai nga malo ai nga hoi ia mo malenga alua kule va ele se pe mika wa umar fai nga malo pepelo umar fai nga malo sori fa vai sori tu la fon umar fai nga malo panka umar fai nga malo ang sala awa saud fai nga malo ang oi pero mena te fo a nga la ngoi ka ole o mai la vale mai ala e sau ngole fionga kai si o lai fa makala kule ai nga oi wan me monia ia de tu si me fo ia ta sele tu na mana ta sele alo in pala la de ku yo kadinga on pa wana fo ai ai fa longo atu la utu nga oi o mangeli wang oi o le fa to no lo yasidi ko kongi tu o dali sime o le lo yasidi le tu no wa ka kaulo ide o leo fa sina tai lo ye nga tsana to tongi to le fo ai fa se fa sala nga tsa wai lo nga fa pui a fa ye sala le tanga tse se furka la me fa ke amalanga nga luas furka la po le ka ka fa pui o le mele tu le tu ka se me kele o le ngoi o le ngoi ya o le ngoi ma to dia o le ide sa fa yan fam talanga fa mai o wa mama mama ya mama le fa melo ye tele kokongi e mai kupe kokongi kupe le tunu ia ma fai se fa salanga mo ingo wa ka fa ke se mal pale men o fea fai nga malo le nga pese fia bi fea o ye fai nga malo le fai e mongi se fai nga malo le ka fa malo lo nalanga ngo buso fa salanga danga le o fa msingo pa on me kokongi lo fa medechi kokongi alanga la fai mai ai foi male lo ya sili fai ma se fa salanga ka kawai no ya o le la ave ya o lo pa ko ave de o manga la sa kosi ya tailo ya pasina ne so lo ye ko nga me fa pene lo mo le vandoa wa ta fiu la unga nga oi ana fai da to le fo ma inu ia tunu nei tātou te alala mana no foi. Anga mau al ko inga mea lea kula ilo e lunga male. Male kai po ai le se pandemia ma fa mai loa, fa malo lo langa. Ia mai sa o al sa nganga. Fasina o la me fau e sa no e kaule sa ngo. E lo la va fai pule ia e futu pu foi na ia mato e lo la va fai pule ia la na ia me se e o la va le anu mori mu ma wala sala malolo. Ai langa le malolo, se langa le fie ai afu le ku. Le. Fa wa sa noanga. E pe fa pe na se langona. Le la o sa no ai no. Ia e le tau fa tonu ina le matpia le manai. Ma dia la. O le atunu e mamala. Ia o le afu foi o le afu le atunu. E fa pe na se langona e tau foi o na tale liu ai poe. I nei leanga nei se solo ana I whanau ia ma whanau e whapena le tunu e lilo le tātou vai ia ana o le atua e silafia nei mea whapene e leo se seleni lai titi e leo se seleni lai titi e te leel seleni ia ai taua a whapeo la e whafonga mai ia I le tu malo foi ma le
tūlanga fo le lātou whaipule. Ia manatu fo i elo iai tui walea i o i le fioanga ma le whātō whala i ngā tono le a iai se ai o nei mea. Tauna iai se ai. O le nei wha moe ma le nei mea o tupu mai. E wai matauria o e a whapeo le tu malo leo, le tu malo sa lenga fia, sa lenga lua. Pole tu malo leo whasa le anga lua. Whasa le anga lua. No winga o sa vali atua tangata le tu malo ngoi. Kasi le ngoi. O nao le lulu e lele ai valo ia. O le lotu o lea wha mai, o wheme te sawai. Ia ka ori o whasa le anga lua ngoi. Ngoi wha maungia. Ai lero whai e senga wenga leo leo. E ta tau ai leo tai au. Ngō sao lava le. O sao le whale o le reo mangere. Ia wa la koe whaalo alo e ngoi. O le mea moni ana ma le wha mauni. O le mea langa i iwi o ka ringa i kangakange. O le mea leo le maise si i rako a au ma whapea atu. Ia ma le do wha maungia. E se le final whamsinonga Samoa u le whaia se whamsinonga. Ar keisi le, e le tau whaia se whamsinonga. Ngā le ako leo mōria, whai role mele whamai aini o. Whai se whasalanga, o le whasalanga, whai pui. Matolia tele tangata le malo, a whina le whasina mai nu. Pe lua se lau tā la te ngā uia mai tonu mtanga renga le iai. E wako leo, loka oe, whai mōrianga. Sa ole. Whai pui. Koe whakea mangarue. E ngā kan whakea ngaruenga. Al kope le kaue, fia se lau. Se lau fitu sulu lima. Se lau fitu lima afe tā la, o le afo le tunu. Malia la. Mea fwoi lea mo lewa fwoi an me rena whai fia me, i le whamsinonga fwoi nale rena ale mo le fionga presidente. Presidente o whamsinonga whanuma swafa, le fionga pule ai. Nena whaasala i fia me, whaasala i le fia, le fitu fulu, valu fulu, ia tupe to tika milionga. Le kupe ko kongi. Ia, le rewa pipisi o ma, le foi le whamsinonga le riro pule ai. O tangata nei Samoa, peia no whai atu, o le whainga malo le tu mai, o le whainga malo paunka, o le mea monia, wa ta fia wa ai atu ia tai au, e avele rire konga malala. Whakare kari e lana whamsinonga, se lau fitu malima afe tala ale atunu, ngā oi. Nā langa o ka ua le pulea ngā oi. Lea wa umana sawa whainga tau tununga mamana ia. E le lo whamele le loia siti. O mea whai nā le whata le tade i tātou, po a whea e wha a tau nuu i ngarwenga leo leo. O ai le tangata, se lau fitu malima a whea le stupere titi. E ta wha alonga o tine tangata whingarwenga malo pe lua, se lau tā la, ia pe a whea tā la wale iloa. So le, wa muringa kōrkanga ka whinga le ako leo leo. Ke le lo pala mo koe ngao leo leo. Lau atartonunga, tae au, se isau le hero tatu pokalame, o tara noa iai, ka kaua ngō leo, loka le ri, wau te loa, kere lau ka loka ere kei kaia umarwhainga palota. Tuai ia whai mai, pio talatu na whaasina o mana e whare, so whina ngaru le tu lang. O le mea fo ilea, lau whionga te pao whaasina, mes fo ilea, le talenga i wharfitu, na whaasina. E tatau lava i tū mālo wa le fōua lumana i le si whainga pālota. E tatau lava i whainga mālo na filifili le lei mai se lātou i tū mālo na filifili le lei mai se lātou tofi. Tū ia le mea lea whapea se i au pai, ma au la whai. Ai filifili le lei mai se tofi tangata anga wa ama tangata i le lei. A wā le tau le lei o le tū mālo, ia mai nganga mālo lo lava o ngā tolo ai ama. Ka uwalea nei ku mano anga, oi! Se mea ka uwalea le anga. Mea nā lea i mō tātou tū mano, ia whaafonga mai. Mai se fo i matou i tū mano sā lenga, walanga o e lua u ku mano. E kele ku mano. I matou tū mano sā lenga mua lea. Ke ika kele ro mawhau i le mako whaipule lea i nei. Lea nga whakua maua la sa whaipule pa u. Se whaipule, se i pa ufo i lai ana o aonga, ai se i sau malona wha maoni. A wā a sau mal wha maoni, wha manguia le ia i o le atua. A wha manguia le atua ri ka ngaka wha maoni, se pi mlinga i whiala a onga i
fea ma ngau ke keli mai fea ma fea e lalo uma asia langa laua fa uma fa manguia le akua e al me le ia maka ngasa le ngakasi ai se a fai ole ai balea fai ole ai balea ya ale wo ko la imani mele ko la imani mele ele I fa pea se na ngai fai la kala langa lo anko nga mua fai pasi sa le ngakasi fa la wa I mai ya sa le ngakasi me le o ke fai e kuai fili le mai kanga kai ka le ai le ku le ku malo ai mai se o afio anga ia o mai ai te lo lai nu ele se pa una ka ngona menga o le pepelo e ho mo ka pa u pepelo ai no ma to le fo o le ku malo le sa ka o me ko inga le ku malo le ma ko fa sa le anga ngu me la lima le sa o ile fionga ya pesca mai fo ia se va ai le levang kuli a pu o singai fai kule ma se o ma ko kumalo ia sa o lo al fu sa o lo al fu ma mangaku ka ki kasil fai va pili ya pesca mana fa ko fa la inga e pe ka ia le wa lo suanga va kel e va kai lo wa makanka o makala ya se ngale ele ko fa kai fongo le o lo kai fongo ngei me o polo keki. Ia lau kau maua ko ai ngai mea ngei kai mi si o mako fi o ngai pua me foi lango ia fa pe foi mako ya sanga. Ia au ngei mea sei va ia kilo ngei kupe ale ai ke se fia o la me faula o tala ngal farfitu. O le ko malo kasi le ko malo le fo nga wai le kupe le kumu wala ngai le ngi kupe ale fasa. Kupe le kumu a fo ile wa o manka penga le le afionga le I fai pule ia le fale fongo ale wo ko e wa ku fai nga malo le fasa manga o ka ku le fale fongo le ai ko e va ku le sikupe la ku ko e fa le fale fongo le lang pa fa ie wa fa alia mo le meo le loko le anga ia pesca wa fa alia le ka uma fai inga ia fe vai ai le ku malo pesca a pesca e se le alo fangia I langa I kumalo. Ka ko ke va aya kwa ia pesca yo nga ia wing os kanga kalele. Skanga kalima foa, os kanga kakau I kumalo. A le mo aku le fasa. Kanga kanga leanga. E fa fe ai nga I le kumalo pesca. Wa mafua o mangeme uma. Se le anga o mangioka le ia I kokonguti. Mangioka sa fe alo wa inge si os karia le se luma ngai. Nanga lete ina nai a le tu malo vinda le talenga ya nun. Le mea ia e tataua na I le faro le amiutonu. Ma le faro le angsala. Ai ala tu na le tiro. O fe le faro le amiutonu. Fa le na fai le fionga le ya pista. A o fe le faro le angsala. Ia le fale le taua ia te tawana I lua mea we le whapea e le dei peni mea e tawana a atu la tātou e fia whono le fale le amiutonu na ora le fale le Maota le na whapitoa le fionga le whaipule a fia aku ko ki o e whongo I me pepelo ma meang sala ta ora le fale le taua ia le fale lana one tātou pole pau al mea leo manino matalbai se tātou se e tō manua le mo tātou wanoa se to se e to tato vaalea New Zealand le paulia le asa o fina ngalo nunu o le ande mafuanga o mara ia le atu no po on mea e ni me fa fau to nei mea ia o le o longo maua le fa fonga le tunu le sauanga ko inga ele o lo fo ipo fea le mea o le ia u fonga le nga ki ke yo ai fio nga ke yo e loa tua kua ke kia ole me piko sili ngā whainga ole ua whainga o mai le whaikule o akua mai sia ole mea e kali ele sua ale mamalu le tunu I mea kau whingoka ia o ia ia uma whapenga ia ua whainga I maamu ole si o mianga ole tunu e ngau e alea ua kupu mai ia e kupu ele o ia I o la fionga le tamai tai palemia ma nisi o le o minisika ia o le mea nga ia nga o le atua e si la fia mea lililo ma io e whapenga se la ngonga ko le afoa e te taunu su e le vaalea
mafuanga e matoria fo le vaali na sau Samoa le ta o le vaoti le ante le tangata na mari liu ino sa fa mai le vaala le pe tonu ale sa ta taua ia fia me ona nofo maana fai unga o le ane o te wa sau nei va te e wa tupu nei ia po se fa mai po e fioti in tangata o ala mani mea ia ma fua mai o le fa ta mala o fia me le ala o sau fai ana ave me o ka un me na mai no le mai fai la to me ponge e fa no ko le ngis e tu si mal mata bana on mafkanga le fasa on mafkanga au loko funga le ngis ko so le wo mai fa le anga le malanga le cha pipi wa leva na fo ina ma fa tau ale wa makanga ila ko ai le makanga pero pe kai pe o começo fonga le kalango mai le sainga fonga le ngol TV walk away le me do te fepine o va ai le video le o le si vaenga le al pinga malanga le fasa o vai le si video o tana noa mai ere matai pe fodinga mai matai sa mai o lufi ma na ia na le pina le sa noanga fo e le sunga lufi e fata tau o te limo ato le a sa le fa punga fa pea e ui o watu muli atu ia asiata foi le a pina le a va le ai lau mei ia masalo nga kongu ale asiata lana o ia lana ai po se fesela to fata ai la pe o tala falong fa pea o mar fata o tumbua ia ona fa pea lo la ia le la se etu le pule ai fa ngole mali e lo ia le ia asiata le pio vauriko fa mai o ia o fa ai tumbua mai sa tau na fa tau atu ia le ngo ia fa ai tumbua no le kala nga sen mai skasi foi e mane foi vale tatu I maliftalenga le riwainga ia ftalenga ia le falfitu ia pasina o le ana fai mai le mena tu le mero tam fai fa matala fa fonga ta mamatina o le fa pe mai le si matai le e ui lava la te se o le sunga ia porto fa fa ia siata piovodico ia le se umana la to ona sawale malisi vaenga ona na sanwang fa pe ia porfitalinga o sawanga le fitu fa pe ia i lawa fionga fu fitalai mal malo fa pe ia tato malo ia de lo matopo se meda lo ia sa mo temine ia na mai le sanwanga le fitu e ratulori si suinan fa pe mai mena de ngai lo le awai dam tanga o le fasa ia na fila fula ia la ia fuina le fa penda al mele tam fai tu na mai atu no le suile masalo por le suile Natalia tu le sanoanga le sunga le fifi talia tu lo fonga feta laio de tu fo fonga feta laio de tu fa mai ele ai ina na malo e tu langa le fa tau le tu ele ai ina ele longo vinga pe fodinga mai ele se pe au malo I tu langa le ali o le facilidad finale a laftelenga farfitu faile de ai de malu longo vinga matuale mam lamar funga fetalai meta o falang no fa benna le ai le malu o mana ye fa vai de tu tumbua mapule I tu au malatau ai ngale tai ma le va fonti inga malato tama fo I malato ai e fa fe lan fa mai ele ai inga una mo kale man na matong fklai fa vai de tu o I le tupu I le malama o le temina na ia o le temina na ia o le temi foi na le sunga ia lauti o le woman tatia fa vai de tu wai e tu tono le fa vai de tu ia le fa opunga ia ainga matama o tama mainga o tu muam pule tu au malato ainga taima le va fonti e leto e tau fia se si le tunu. Malia la. O ako finga I o to e mai nere vai ngale to e fai mai. E fale faia, e fale faia ia la to ia tumbua. O la to me sa vai. O la ua mafau ko fango ngor fon fitalai. Le mana malama. Le mana malama fon fitalai. E te fesidi dina sau. Po meia
sa tau lo ia te ientu la ilunga whapea atu. Lufi, le o tāti el whaavai. Tu muam pule tu ama la tu ai no taima le vaa o fonti. Ma to te le tu e lo te se mea. Muli le whaavai le tunu. Mele le ngai mo soli whaavai. Soli tu la fono. O te le no foi la sunga e lauri. Po mana malamba. Ai me se foi la tovia. Fai mai tala ti a kon ko inga ngai sawai. Fai mai. Me ia whapea mani el whaasoa. E ta pere video. E ka pere mea sao. E ka pere mea sao ma mea meo tono le fi whaafonga le tunu. Nango mea ia. E hao ngā tele. Longo vinga mga e ka pere mea sao. Awa me whamatala. Se whamatala atu me pepelo le tunu. Mena lea. O te minei. O au mato whanau noa whaasina. E le tali al whangwhitalai. E tau mai ai. E le malama al whangwhitalai le ngatu. E le malama fo le whaabai o le tunu. O lo tātia le whaabai le tunu. Tu muam pule tu amara tu ai le tai ma le vaa fonti. E le te teito e se asiata pena tu lunga. A le ase se le vaa asiata. Matalia, matali veo tu mua ma pule. Tu mua e whaasino ia anga ma atua. I tu au, le whaasingo me le tule whaleata me le iei whata maulolo. Ma le ala taua. Le ala taua e whaasino, le ala taua le tupu. Bata msoari. A le wanga fol vaenga lea. Ma koso mai. A le ala taua lea. Le wha ai tu mua. Tasi, ia runmenga, lua ia lufi, tolu ia tu sa mau, wha ia le ala taua. Le ala taua la le uporu. Le ala taua le tupu. A le ala taua le savai. E le apalaia mai I le ala taua le tupu. E esia me whaasino le ala taua. Le ala sa ta taua le fonga whetalai. Ona whaasao in mea lea. Ale ai, avel whamsinonga. Ioi, pēru tu langa na whaasina o mana o whina le whamatala. O lau whaitionga e avel fonga whetalai. Le le whaasa o mene. Alo o me tona le whaavai. Ia ta ilo iai nunu po le asau. Ia, maa ngai el sau ngoanga e lau whionga ka pau whaasinga. O ika ke mga kua ia le kala le si whai aonga. E nga whai ka maiki. Fesili mai le mele o ke malama e o ko fesili mai le mele. Peilang ka ko vai le mea o kupu. Au ai a koe ko mangaku i le saungoanga le au pepe le nga whai kai muli nguu. Mai ka hoi le nga whai le whakasinga rei ta alpipi. Le asa whai loku ai le au pepe al kai minga o le kai fongo le au pepe e kale se so whakasi. O langa upua le nga whai ele koe kofia, ele koe kofia sa mo. Malia la. Le nga whai mai sa o ale au pepe I luma ia kumua mapuli. Ele koe kofia sa mo o umang kofi. Ia walawa le upu wha makongi ngā le koe inga. Lang whai o koe inga le ngu. Koe inga le o kasiang. O koe inga le, walawa le ngai ka umai ai. Ia, le mea lea ki sau ngoa ingai. I kula ngai pingai. Langa ua kele a le kau mawai vai o le angu o le kungu. Ia ma kau ua sopo kua oi ai le ia whai walo filima o wa umangku mawai vai. O ngā o le ngau e kau kakai mai kongu le mea se. Maria la. O le ngau e kau ma kau whaali le ka mai o le pula whali. Malonga poko hoi ngā le leia le poko kau kua. Langa o le poko kau kua o le mea ngā mai he lea kua le kangaka. Maria la. Ioi. E ki fiu ala e ka lepe le poko lea. E le mawhai lea ngā o le mea ngā a maka mai kua le umkuka le kuongoa. Wha solo mea le whalo makai. Le kau kua inga o le mauka. Se ia sau a ngā ua e ngofo I luma. Wa kofia o e ke ngofo I luma. E ke kau sialo a inga. Ia e o le langonga ngā e peo ngai ai. Ia e aua o le alu lungo le ea. Ioi, vai ngā la peo ni mele tuli atu. Wa le whaafonga ia tupu mai e le atunu. Lau fue loa, ia malamnama le vai liu leo te tala no ai. Matali e wha lava mo li la popo a le atunu. O le tui a atua, o tui a anga, tui ngā te tele, ma le vai tamsoali. O le tui a anga, o le whea ngai ma le mwenga, ma anga. Tui a atua le whea ngai ma le filofi ma atua. Tui ngā te tele le whea ngai mwhata maulolo ma le whatu masanga.
A o le ala taua, la tau nā lo whea ngai ma le vai tamsoari. O whea la me oso mai ai le i lea, tu loua le tō whāra swafa i asiata. Te le tau tala le swafa se o whisilia le lidia. O whea i ai le pāpāle o mori la popo o Samoa, le wha vailo mau o oe whare. O whea, e le ai se oe. O le whea ngai ma le ala taua, a le tupu o vai tamsoari. Le whae e le taulau niu po la u le taulau niu mai sa whata. O te le manamana e le whai awa whinga le. Wa o te loa whai awa whaua balea le to loa. Talua na o mata mo whanongo longo. E le tō whata tala i lunga. Ma salo whai awa silia rena whaabal balea. Le malama le vai diu lea. Na lau te malama le leidawa. E iei pa ia mamalu o lo tausia le tō wha asiata. I o le moto sala whai. A lea mena sa waifua i wa iei so pāpā le whafunga mo le tunu, le li leo pio wauriko. E so pāpā o le ala lai e fua i le whātaua tu muampule. Le whaavaila iei tu muampule i tu aunga la taua. Ainga le taima le waa fonki e le o tau mingi whare wha. A whape tau mai whare wha, o le whare wha ia mātou le la taua. Nana ngā o whanua noa, nanga o a ole la ulu le tau ni. Mali. Ioi. I ne ia mese mea, o ke loa anga laka mai koe ngā mei rau ti ia, e laka mele au me lele ai. O lea le mea lea mai fula tau wha lianga, le maa nei al wha tau o tūmbua. O sa maua o man tofi. Le mele e whai awa winga le, o te mena au saurunga le ea si o tau tala tuai, si maa tala noa le mai liu lea, a mai whafo le mea wha avai ai. O le vai tamosoari, e leo sanga pāpā, o le pāpā sa whata. Me nau te tau te whai awalea, o le sifi o whaabalvalea. No, ia wairo fo ia a whaasina ma. Le o whionga te pau whaasina, a kongi mai ale pia ua sao, ia sao, o mene ka o le fiki puke. Ia o ngal whaalawelawe, ia whawhekai fo i le susunga ia lufi le. Le o sa ya ngo fa pe o ngor kwa kane uru ko veke. Wan van mela ngai ka wor fik puke ngal pohal me le veke o le u. Ya ai o le pese le. E to ba. Ia ke dia la val fi au de. E le se pa o le asau e fu pio vaudiko. Ia o. Fa de ngal fa tau. Le o fa ia fa sia. Le te la tu le dia. O lua mar fa avale. O mai fa matala male tunu. Po fefa vai le lutu mua le tinu me tai mai. O lua ia le malama le tunu. Ia, ona ia o le tu mai pia. Me fia ngai mo le la taua. O mana malama, fai le fa vai le tunu. Le mena e velo fai tio le fonga fetalai. Te le noa po le mea o le malama. Wa le fa longa mal fonga fetalai. Ina va pe mai nei tai au o te malama to le fu ala menga le mavava tulo. La mena le fa sawa. Ia, o me mana. Pira tu langa nei ai. Wa te mi tonu alea e tu lai e tole malo. O sa mo montofi. O tu mena le nga mawhinga malo so fa vai. O vai atu o sori fa vai. Ai sea, fia mana minta ngata e mini lato tupe. Ia umange, ngoro le fa mai fatu. Le e vatu sa o alo fai tionga fong fitalai. Ala tu nu. Langa o ia na tat fa mai e le ai aina. Ia, sa o le. Lunga le upo le ai aina. E le mana manama. Ia, e la to me tausi. O me e nā tu tonu le tunu e te tausi me sina le tunu. Te lai o ngā oi. Iu waka ko wa ai aku le wakusi mai lo ia sili wanga oi. Ia, e mania nei tatou patalitari. Po ia se o le wadi e osa mai tai au po le vasa osa mai fafu. Wa overdo le mafau fau le tunu. Ia, o le Viiga lea o le atua e salani ai fo ilana le yaso pa i o le ali. Ia, me se fo i whenga iai o na iano mwhanau man ne yaso. Ia masa isalangi a kua ile mafau ko kelo le au fasa ia o sa mai nunga ka ko por kalame.
Fulumale tolo minute ua te ai nei le itu lai fitu I sini au se tālia li Viiga o le aso sao nei tamaiti tapena ina le kalesia e alo mawhanau le kalesia e whakasa mai tā ngai kalaia pe ona o tau sila mai mo mai ai ia lau ftalengai le li o ainga lau ftalenga fasina tal ton foi ia wala ta mai foi le taimi tātou tau mawai ai foi mo le yaso ia ato ai foi man toi fai malanga atu fou e fai malanga atu le aso atai au tal wai ia ona po kalamine ia fai lava si umi ia a olo ia nisi tuangia e fia ngai ma foi le talenga fa pe foi na yo walo ia e batuia le amanoa e te fa so I fu atu ai le mamalo le atu no ia matato tau mawai ai ia ona so tai lo leo le mato titi se al malos ia wa pauleo le sponsor I me tau se leni ia o lo lango ina ai por kala menei lau talenga fa sina Aftai lau fionga le tausala ai no e le tali tonunga lea ua longo I mua longo I toto ia le neia fiafi pe ia le fitalainga e whai a tilo mamea ua pau le tanoa whaalele mai le sunga le teitaisili e whaaftai ai foi le maau ma le milosia le Maota Viiga o le Atua I le taimi ua whano ia ma sanga whao popo I pele Viiga o le Atua I le whainga taulanga sa whianga iai me le poni ia ma le tu mai foi o le tau au a Brisbane e ala ia Leota ia ma tūlanga e peo nei il maafutanga e lango sua ai le Army ia whapea fo I le Navy ia ma le Air Force o I lātou o lo le mawhai ona ia I le tātou wha moe a o lo o tui mai le muli panga I Maota Malawa ma pō le whala au ale ia uli masao le wha moe I la ua fionga le tapau whasina ia whapea fo I la ua fionga le tausala o le Maota I nuu upomoni I titi mea na whaalongo iai mea na waai iai whapea na amata mea mai au ki lani New Zealand nei wha moe a lea ua si I lunga le Maota o Viiga o le Atua I lesi la asanga pitosili o na maualunga le tātou tāpenanga a wale nei taua o mawhauwhaunga ma le sailinga o le ami o tonu po fea o ta oto iai le tō wha le Atua. Lea lana wa aia I le aso, pea na longo maalie I le fofonga le taitai I le sunga le whawhianganga I atu whai ono. A le upu fo I lea na tātou whaalongo ina I le alanga le aki epkopo. Na ia wa aia le Atua, ioe. Na ia wa aia le Atua ma le mamalo le Atua sisili esi. I mea sa whaatino. Ma fuesa wa ai lau fonga fi o tangata o ina o lo au mai ai le Atua e faali mai ai le Atua I mea sa lilo e o tatu manatu e o ia so tatu malos pe fo I ona malie I tele o saunoanga o fitalainga o mea ele o ia lo tatu malos ai fa au ina le alofo le Atua ioe ele la ma le la ina to le afoa mai nu mai se o la e tapua I mai le Maota Samoa Viiga o le Atua I ona tūlanga tele ma ona tūlanga taulangi ma ona tūlanga e le mawhai ona o ia se whaamatalanga le au auna. Liela. Ai, e le upu moni lawa se watawhia whale ali li fua I le mantautia o mea o tātou whaia ia fo I ele Viiga o le Atua ai tū maulu whaatau wa o le tangata. A whapea wa mai ar ngā luenga o le lei o tātou au na lea o ngā to le foa ma ai nuu whawhitai whaapitoa fo e ui ana le tasi le sponsor o le Maota Samoa Viiga o le Atua se sa o ale upu e la titi ai maini e tasi ai afe wale mau foi suafa o si ali foi ma si o fatua Felice a tono lo fa fonga mai il tato por calame ia momoli atu lo faanga uso tu loule ia tu langa e piona iai ma lo fa ftai ma lo le lango ia tu le forma ai no a wale fa moe ma tu foi se fa ftai ia mai o le fa moe nga antoa
mai lunga lama le taimi tātou iai le waa. Se ia saua tini ale wha moe moe lo na lasi aso le asonga fua. Ia a watu fo ele ta whaonga ele aso lua. Ele i alo tamala mai ki le whaihinga o langa ngaluenga. Maadiera. A o iei tātou tupe tutongi ei mai. O le fasilitele le. Maadiera. O le alo e whaasino ia te urua. Io e wa au mai alo na tangata e osi taulanga i lumo le li e ala i lana tautua matavela. I le whaatino ino le tātou wha moe moe peo na iai. Le wa ave tala. Wa alu le lalolangi tala. Maa fua isia. Maa fua na sa le lein wha fua e maik le whaatino ino o vino ma mea uma e peo na taunu o le wha moe moe. Ia le loma lafo lua le manga. Peo na iai le wha moe moe le whaasfulu lima tausanga o le tātou vaenga wha upawhai. A wale anga ia tu le whai ungo le nei tausanga. E le se aulopo se a lio to le afoa ma inu ue tau iai le anga le leima le alofa. A lai wha afonga mai le mawhitanga i au kilani. Wa le tapu inga le sunga ia lufi o le mātou te ifono. Ia wha pia fu ile fionga le ngā ftasi ia fui mono le ota. Me se o tupu ma tamali i o lo mātou mafuta wha pia fu le teu o loa le mawhitanga. Le ai le o se tala ia wane ai. Tūlanga e peo na iai le tātou wha moe moe. O mātou fo'i ma le loto o malie. Tūlanga e peo na iai le talinga mālo. Ia mai lava le amatanga le taimi na mātou taunu uma iai. Se ia o lava le taimi o lea le a tātou toi wha tō whaai. Ia sa o fo'i le upu e māsani o na wha alongoina. E mā nei al taimi e whailo ai ai. Au le taimi e wha tō whaai. Ia o se taimi e whaingatā. Ia e leanga ua māwhana le mawhtanga. Ua ulu a mata folau le alofa. E pe ona langona ina i lea wha moe moe pe ona tātou whianga iai. Ia la ua o mea lea fiafi tu sai fo e molo waso whanau. Ia ele iai so ua o ngā le polo kalame. Ewa ia le sauloanga pasena. Le iai se o ngā o le nei au ona le polo kalame. Whawhitai le amana ia se whaatau waa. Ia ma se le atoa. Ia ua mawhai e ona lua ngale lei. Ma lua alolofa wha maoni. Tu sai tātou mawhtanga. Ia ele pua le langi to le afoa ma ainu u. O le atua lama ia o le atua o le sosia ma le tamau ainga. Ia le lingi whaaua ifo na whaamanuianga. Ia tō whaauanga ifo lo na alofa tuli noa. I tono le Maota o Samoa o Viiga o le atua. Ina ia whaatupu pea le alofa. I tua asi na sina o la tō whaia le whaiva o le tāpua ai. Ia malango le polo kalame. Awa leo o sau nei ma uwa vai. Oka se ngā luenga i nā tele. Ao lo tangi ai lima le polo kalame. Tangi lama i lima i leo whapeo. I ini sponsor. E whaatino ina i le pe o isi ala leo e wha moe mea uma i sponsor. Peita. O lea ua ai. Tā lofa. Tā lofa i le tole a foa. Ia o lo afulilingi ma lo ngā pātia. Ma le whalitua ia inu. Nā silsila le atua. Io silsila le atua e tu sai ma le wha moe lea walua ma au fo i le selengi pa ia. Ia o le upumoni ua malie le tausunu i nei le malia toa. Tala nei le malia toa. Ia ua malie fo i le awa le tuli au pupu nei le whalitua masanga. A wale lua ma au ma le lua mirosia. A wale tātou mawhtanga. Pau leo se mātou tala. E wha leo ai le nganga o le whaafitai tele. O le hafo i se mea na o i le malosi o le mawhtanga i Auckland. E le main Auckland. Ia atoa ai ma le lango mai le Blue Heart. Peo na tu mai elo la tu tau au ma tau soa whaatasi le avenga. Ia tau ina ia mūl tātou tau langa. Ai a mau ele nofo whea alofani. Ia tuto ele nofo whea alofani. Ai tātou sa ili luma malo. Ia o le mātou whaamtalanga lea. Ia anga le lei maua lau tō whapa ia to le afoa. Maua le tō whapa ia. Le anga o le tō wha le taulangi e pa ia. Io o le tō whafo ia tuinga mala o le ua e whaalanu maa ave. E whaalalanu maa ini mea o whaale tonu. Io
ai pola pui e le li o ainga. Ia ma le whatalainga le whale o whaastoa ma le malu le whale fitu. Ia e mātou te whia ni wali i le lua tautua matawela.Oi se lea e su ai nuu ia e a fio lava le whala fola loa malon no fua vai lo loa na whaafonga i Samoa. E tausi e mango mala liu sua whanua. Ia ma le malu ia sa fotu la whai. Ia o pa ia ma e le ma ngā whatau lima ina sa mātou whamatalanga. Ai le langona ia anga le leile atua. Maua foi le fautua i lau fionga i nuu. Ia awa le ngā luenga, maua le soifua lau le leile a le tino. Ia ai sili le maalose le mafau. Ia ma le oa wha le anganga. Ia o le whamtalanga le momoli atuai le anganga o le whaftai tele ma le taele o le loto. I lau fionga to le foa, ia susu le to whapa ia i lau fionga. Ia ua lava le polo kalame. Ia o le mātou whamtalanga lea mā foi mā ua ia i au kilani i le ai o le opeleki. Ia ma le lau mua o mā oli. Wa no musu au te tali ia lio i le fisilia lio pole alme o te tala ilo of. O musu e langa so se whaia aonga awange i loa e. Awange i loa e langa auka aloang game plan. Ai, o le angangana o le neia fiafi ma le whaaftai tele la tō uma lava o tupu matamali i sa whea ngai mai le whaatinoina le ngato le launga e mesi fo il whaatinonga o mea uma lava le atua o whaamanuianga o le atua o le sosia o le atua o manuia ia whaapena o naanga le leile atua le au nanga ma le tautua ma tawela a wale no pia iai i sini i Australia ai mesi o le lau mua tele ia ma le konkele ka tele a Australia ia o le tala lea ma le anganga e tumu le whaaloalo to le foa ma inu ele o se launga ia o le anganga o le whaaftai tele lava ia wale nei ia wanoa le au maua ia ua tātou mafutai manu tele ina le polo kalame nisi o fou mai pe o nei ia mulitalo ia mai se foi le hero ia anga le leile atua le whaatino o le polo kalame ia ina iei umale manuia fo ile vi inga o le atua ia e tu mau le whaatau wa o le tangata ia o le whaamtalanga lea ma le anganga e tumu le whaaloalo ia manuia tele le nei a fiafi la sapa ia o le ri. No, kalai. Te tari tonu, ia ua whaafonga fo i le pai e lasi o si o tātou tenu, me se fo i a tūlanga fo i o ia le whaafonga anga fo i o le ami o le HRPP, me se fo i le lato Air Force, ia o lewa fitalai ia nunu, ia o le leo lava leo le Navy, ia wa fo i a le tātou nofo le tātou waanu fo tolu, ia e whapena lava, leo whaafonga atu, ia o fitalai fo i le o ainga, po le fitalai ngai le whalifitu, le sunga ia whaasina. Ia o le sui lava leo le tātou Navy, le tātou nofo i lungo nei meo polo kalame, ia leo moli atu le whaaftai, ia ma le nganga whalai au, i tamā, matina mātua, ia o le tātou maftanga HRPP, mo vene lau, mea moni ama le whamaoni, ai lau talenga le whalifitu, whaasina, ne le whese nganga ia te mātou, ia mātou te musu e whaore vi ingo le tua, le ua whaafunga i lātou, ia e le se mea la ne e ai fo i pe la mita vale ai, o mea lavo mai le tua, e osi e tua le taulanga ia te ia, whaftai tele lava, whaftai tele le ana ma ia o tātou pokalame, o atua tele lava, e le ana ma ia o tātou pokalame. Iohe, e mai ala tō ia, no to yo i te ian ma ia e lea lawa e whio mai ma liu mai ia e mamori fo i se nganga whia ma se nganga whaaftai ia o whalongolongo mai i lātou e au nei po kalame e le lawe e ula to swafa ia o tangata tonu ana po kalame nei ai whalongo atu lai le o laua mai lo swafa ai whia meso ko meni o whango hala ia lo so whaavaiso tu la fono ko meni mai pia e o lo whapena o na mafuta le lea wanoa lātou te mafuta ma le whionga te sit. Ia, whamanuia le atua. Te meo te tōre tātou mawhtanga. Toi e taliu le uto, toi e fo ia te fo i melo iai, whaatali mai nei toi ina. Ia, o le whalifito, le whale whaistau. E mamao alo tilo, ave a koe lo ula tupe.
ave mau ke kusi o te fai atu tele yo manu ia mena ia Ka ngulo o moulo. e malo ave mele no ulo alo fa tele atu se tato maftanga e tamam tina ia manu ia male tausi ia me se foi le fionga foi naftasi ia fi mono male pare tua ia matama mala fa tato maftanga e New Zealand ia o te taltonu ia lo fa talina no fo alo ya ma foi le kiping o le foi keke no vinga mo kiping e dungo le ela o keke O pa ia la ingai. O me pa ia me la. O me la fa ka mai. Yo me ia o me pa ia le o ingai. O winga. O ke koe mo le se la uli mas fu. O le sau no mai fa di fumangi oka. Le ki o ala ko fa ia inga ya Argentina o kala yo ko ofo. Ya fa ma ia fo ila fa inga malanga fa sina. Ya vale le Mike, ma se vinga le tua soi foi a fascina. Ja, soi foi ja. Be a manatu i le matango fie
Tos 45 minuti o Natale o le itulai valu i sini au se talia. Levi ingo le atua sa tapenaina e le tamaitai a tuala lupe a patolo pe o noto sila ma mai mo mai ai ia pole e se fo ina i ona matua le sunga i le Fasina. na i ona matua le sunga i le fo i le apostolo ia ke le mete patolo ia me se fo i le falitua ia lima ma lo lava mo vivi ingo le atua pe ona langina i le nei fo i tula o le fiafi o e mukalo talwai le wa mafuta mai tato company ma lo se o titisa le fetalenga i le tofa le fetalenga i le fofonga mo le vai maunga le tofa montalo talenga ia tuna i matia lau tofa foto Samoa le fetalenga ia va elua lau tofa fiu fetalenga i le ava mua ia pol fetalenga fo i hale ofo ai ole au tamtau o tato titisa al malosi wa le whaalau iloa ina o na au nanga ese o no whaamanuia ina i le mamaro so tātou watunu o e oro alala mpapa au i atunu mamao mai se lava i Samoa. Ia la le tului o pale ni ana ia inga i telefoni a TTCR lua spum tālanga i lunga. Ia talano atu, talano mai se tautau ngofia e mai se o le whaonga ina o lana upenga te whailangi ma le tele lava o isi whaamanuianga o le asa unua ia i le whetalenga ia mutalo. Le anganga whaaloalo e whaafeiloa i lau fitalenga mutalo, ma lo soifua manuia, ma lo le fo lawilangi ma lo fo i le tautua atu nuu, ia e mai se lava lau tautua i le atua. Talofa mutalo? Ia, soifua manuia. Ia, lewa. Ia. Ngatu lewa mai au na pai lau kola ia upo le amitanga fo i tātou pokalami le ne fiapi. E mamole atu le nganga whaafutai. Na tu lewa pa uto no whaalele le whionga le tautala. Ia pa ia lawa lea wale sunga ai au ni o pa ia le ainga sa mali toa. Ia pataro patu fo i lau whionga le tapa upa asina. Ia lau whionga to le koa. Ia malo fo le soifua manuia malo le tau atai. Ia, nei titi fo le ngang whaafutai ma tau atu le nawa iaso. Ia ele fo le tāpenanga. Ia no lua vate lua. Ia e mai se fo ia le tāpenanga fo ia o ni se whaiva matiute. Ia momole atu le ngang whaafutai. Ia whataro pātu pa ia se o tātou utunu. Ia pa ia lava i ainga mo lātou tama fo i mo lātou ainga. Le usonga pule matu mua i tu au malatau ainga le tai ma le waa fonti. Ia whape fo le tātou motu tae. E wa ia stua mal vai panua fo mai tulangi sa o de mutaleo mua i tu au malatau ma lau ni ustai lua ia me se fo ia le mota ia wa to mari fatui ia lau na tasi mtama no tele yo tapa ta to le na si uta tu no ia mata mai malai tele ma malai le vau ia se pa ia le sa le la tau on tau i loi malo ia mua le pa mua le pa ia le o fainga wenga. Ia o nei aso le stop ai pai sa monento le foa mai o nu. Ia wa manuia te fo i le pa io le whainga luenga. Ia le stop ai pai o le whanau. Ia malo le tawatai malo fo le tapena. Ia pe ia o whanau. Ia o tupulanga ia ma le lumana i o si o tātu tunu. Ia te fo le ua mai ale nei aso i tapena ngai le ileva na mai ale mātou lotu te le foa. Ia polisi tūlasa ia na ngai mai le ngā lue. Ia pe o le tūlanga le nā le ngā fia ma le ngā whaafai. Ia le o tātou si le whai no mo nu e le o tua le nu. Le alofa ma le ngā le leo le tua ma le ngā whaalo al le foa. Malo le fetalai, leo whaafonga foi le mbalo tunu mutalo lo whapena na e fetalai lunga le ea ia wa foi ia tulanga masani le tātou pokalame whaamaru lua te foi nei vai aso o tua nai. Ia le ngā fia mene ngā whaaftai. Ia ono le malanga foi ia le tātou vaenga le vaenga whaafai le whionga te te sili a Dr. Tulepa ma le HRPP. Ia le motua i alu atoa le teimi ua fiu so se ava noa. O pale vai aso atoa. Ia e whaaftai maro for tapuai. Le tūlanga lava ia e ui lava o le vaenga whaafai le HRPP. O le tātou atunu lava lea. Le foi ua a whapena foi ona whaasosolo foi tūlanga masani pia na masani whaalawiloa foi to mai ia maleanga waa
ia wa fo se manuia mo Samoa me le uma me le fa malulu tu ai le lava yaso o le mo se tatou avanoa pe tai ane ia o le te misidi le ntaua le o toi whafonga le atunu o whawau me pe tatou pokalame ai me se foi tūlanga e masani ai fia whalongolongo fo le atunu upo afi ni mea fau o afi na malo lava yaso ia wa lava le lato fia ta pokalame ia le taratu lea mutalo ia mua lava na whamumua mai pe ini mea tupu tatou whalawai maunga ina tāo leo tapo kalame mai whao lava. Ia, malova aftai to le foa, ia, oia, tau wha malulu mai ni tūlanga i tātua malama lava, tūlanga lo iai, ia, moni atu le ngā wha aftai, ia, o tātou whalawai maunga lo o manuia, tātou whalawai maunga li te minei, ia, le tūlanga o lo iai, ia, o tāpenanga api, o nei asto le sao tamaiti, ma le sa pai, le sa tele na pisi ai le tūlanga voilo le atunu i tāpenanga. Ia o teimi nei to le foa. Ia alo o foi mai to ina po ai tangata na foi nei me o lo tamaiti. Ele tango fia to le foa. Ia ele tango fia foi tāpenanga uila. Ia langa o matua ia whana, ia alfa mua. Ki ngānu vai ato le fo le ofu tau sanga ni te atu nei. Ia ai toi whatau ai si ofu. Ia o le tono ele fou le su tātou tunu. Ono manuia ia tātou whalewai maunga. Ia pe ia o le tūlanga le nei toi tasili vai aso. Ia o le tāpenanga. Ia o na o lo le isi vai aso. Ia o le fontanga po i lea o le ātele na manu tia aile. Le tātou tunu. Ia le whala ua umai a le fufuanga po i lea le ofisa. Ia mo le feo inga i lunga le awala. Ia te lea o le awala i tono le whalewai maunga. Le fo wa mai ai tapu. Ia o tae ao e le toi patanga i na ai a te lo pasi i tele pasi vo i lea i savalalo. Le wa amata tu lava i na ia pila o tapenanga na nuu ia i teime le nei. Ia amata mai lava i lauli fa solo mai ai i le tongo. Ia fa pena fo ia whangali. Ia se o mai fo i mota. Ia o mai ai patolong mai vai ala ma vai vase. Ia ma nuu mole o le tātou tala whaitai o vai monga. Ia ile o alu ta mala ia tāpenanga. Ia se fo ia tāpenanga Sierra Leone. Ia i lunga i mangiangi. Ia mune tfule anga whaafitai. Whaafitai tāpenanga i whalitua ma. Tau si ia me se fui sa o ma le malo sirenu. O e se lewa inga lea e ngale i mangiangi to le fo e masani na. Mo e au tāmu, mo e aso ia. Ia o mantua iai umafu ao. O Sierra Leone, ia me te fui la ki mai tu nui vai alai i nā uru ia. E le o toi ali tamala ia te leo fua. Pa solo mai po i utei vai puna. Ia i le manga wha, ia pi o fu o New Zealand ia me te fui la nga ia tui. Ia po i motaa ma tūlanga lo ia pi o te tau so i whato ia. Ia pi o tāpenanga ia o le whono le iai lea i o pisi ai ia o uma lo tamaiti to le fo. Ia pi o tala le nā ia le vovo uma. Ia o sa o ia tala disto ina whai nei ia o le aso le nei e awil wha mua i tamaiti. Ia o nei ia wha pile nei tamaiti. Ai to o fo i tae au to e amatanga luenga ia. To e fo i voi lea ele. Tūlanga masani ia o le pia paule nā o vaenga le ia ro manuia le tātou whalewai maunga to le fua. Mātou ka amilo i lisi pō i tai ia vai atu ai lo ele o a fo i alo tamala i le tūlanga le alo mauan maftanga to le fua. E si fo i auso pe o le usa e mau ia uste ma nai usa fo i tai ia. O le ai mau nunga le alofa malanga le leo le tua i o fi awa mga luenga i atu uma. Te ale uto o mea kitopa malanga whaaloalo to le fua. Whaftai lewa le fo whafonga atu tātou le whale vai maunga i no mai whasina li poti pupu mai le whatalenga le whonga mua o le awa mua i whapena fuian whanofi le mua i tātou o lo manuia lawa tātou whale vai maunga. Ia, o te tatonu i o le atao tāpo kalami talo wa ngai sisi meo pa u. Whaftai o le alofa atu o lau pokalami te minei to le poa. Ia, te lea ia vaenga tāua. I me fui whaonga ia i le awa noa ma le taimi. Ia, misi le whaasoa. Ia, a moso mātou awa noa whaau. Ia, vi inga nai le tua. Mana tu la tāo i tā pokalami. E lo whatfole te le tua noa le nea fiafi ma whaasoa i nisi fo i o vaenga. Ia, ma le ngā whaalalo. Ia, wale nei.
te talitonu le sa misi lava yaso murtalo ia pe foi nisi na fa manuina lava yaso o mandeve yaso ma fa lava ma no fa tai to le fo ia va ne po fa po nga si utatu tu le titi ale nga fa tai to mo le tu fa tele si utatu tu no e tu sai fo i male lango ia utatu promotion ne fa nga solo temi nei man tu al po kalame le nei ia tatu le sa ia po kalame le tatu compagnia de tisao ia e fa la ulo ai tatu promotions e tau on top up mai le lua suta la pe sili atu ia ile telefoni tisao sa mo nei ia po le lafo mai fo i le lua suta la pe sili atu po i le ato pau tupe ona ia nga vaa lo lea i tātou sei le nā ia e tolu tātou 5 se lauta la New Zealand, tolu ia tātou 5 se lauta la Australia ia e manu malo ai lantou ia o lo tono tātou sei. O le vai aso lai na tōna i tu nei i tu atu ia ele o le tātou pukalame ele na mau mai tātou result ia o te whaftai fo i tole a fua. O le a fiapi le nā. Ele i mau ai whatoa mau le tai au le songfua. Ia o talo ke o ngāla male whaalau i loa le nea fiapi. Ia o nā wā. Le o tas fo ia le telo fufuang. Ia maripisi fo i o tātou komiti fafo i le tātou company. O le sei Australia i le vaiaso i tu atu. Ia o le matau atu i swa i longa i lua o manu mano ai le tonga ia manu batu. Ai tō tasi ia le sui mai se o tātou tunu. Ia i sa monei, ia o lea nā manu malo sa lafo mai se tasi o lona ainga, ia mai Australia o top up to le hoa. O top up e na lafo mai nā, a le numero al telefoni, o leo no tasi, whaiva o, iwa o tolu, o fitu tolu. O no tasi, whaiva o, iwa o tolu, o fitu tolu. A le numero sa mo le sa o mai el top up, o le fitu tolu lua o lua van lima, fitu tolu lua o lua van lima, le lau manu malo le 5 se lau tala Australia. O tātou i Sila, ia manu malo iswa ilonga i lua ia le fiti manitonga. Ai tasi foi le avanoa na manu malo i tātou i Sila, ia o le top up foi la na au mai i whaloloa. O le numera i New Zealand, le esta au mai i top up, o le ono wha, lua tasi o, wha walu o, walu lua iwa. O no wha, lua tasi o, wha walu o, walu lua iwa. Ia a o le numera i Samonei, ena o mai el top up, o le fitu iwa, wha tasi o no lua. Fitu iwa, wha tasi o no lua. Le ala na manu malo le vaiaso le na tasi le manu malo i New Zealand, tasi le manu malo i Australia. O le tātou sei o le vaiaso le nto nei tu nei, le aua tau no mai nei le fiafi, ia o tātou sei i Australia, to le afoa mātou ti wha manolu atu pa ia si o tātou tunu. Ia i Australia. E tō lua i lātou e manu malo mai Papua Kini, tō tasi mai Vanuatu. A o New Zealand, e tō tasi le tonga, a e tō lua i lātou e manu malo ia mai si o tātou tunu. O le whailonga mua ia o le online top up. Online top up le no ingan whai mai lunga le pena whailangi top up lea. Ia o le email il tangata lea po le swafa le ilunga o whetalainga au kuso. Whetalainga au kuso ia o lea na lafo mai top up ia i le telefoni titi sau sa mo nei o le fitu wha lua no fitu. Fitu wha lua no fitu. Ia le po lau manu malo le 5 se lau tala New Zealand. O le si tātou manu malo o le ato pau tupe to le foa. Na lafo mai le tupe. O no inga na lafo mai se leni le lopo ni tupe mai mo lota miti. O le tuafa le wa manu malo o le sunga ya fale ulu fa moana. Fale ulu fa moana a le numera dik sao le ato pau tupe le sa mo nei o le fitulua o tasi iwa. Fitulua o tasi iwa, le ala wa manu malo 5 se lau tala New Zealand. No inga to lua ila to ma New Zealand. Ia ta 5 se lau o le sunga ya fale ulu fa moana. Ia o le wa manu malo le swai longo fetalinga au kuso. To le foa ia o le wa misi au kuso. Le o fetalinga ia o kitopa. Le ai manu malo le fetalinga au kuso. Amuia o fetalinga au kuso.
leo e manu malo e lisi whailonga lua ia whailonga tai lima se lau tala New Zealand. E a o lo manu malo ai pita leinga mpani ulu male angang whaalo alo. Malo, ia au whaarungolongo mai whita lenga ia au kuso. Ia lewa e manu malo, e ui lava na e paspinko. Ala lava e maua lava. Whaftai lava multalo lo whape nana whonga mai li mamaru le tunu. Ia o se leni ia o mea lofa ia tato titi sao. Ia a le whapea wa o le maua lava le laki. Pea whapea whai lava ia tulanga pia na whita lai mai multalo. Ia maua foi le mea lofa mo oe pea e whamaoni e whaitu langa ni. Aua le fiu, a multalo, aua le fiu. Ia, e sa le lisa unoanga tele fua. Ia, e pio le tulanga le na. Mantua fo yo lai la fo mai. E te leo, e isteimi a la fo mai, o lai la fo sa o mai ante le di. I le talo sanga ato o lo uaina. Moi. A lai o te ia vo i le toi vilia tu titi sao. A pe nei la vai aso nei mantua tatou tangata fai pale me lave to la fo. Ia, o le fa taia i le atunu. Ia le telo teimi, ia e susu e me alfa malama ma. Tau fai e lafo mai se le ele fai ngofia le utu tai auto le po. Ma le tau fai e saili. Ia e pe po na faso ai ni so fafo aia. Ele ai se no fo a ta auto non paleo. Ele ai e tau na tu lunga ma savali ia masu nga ruan. Mawala teimi lafo mai se le. Ia ele fai ngofia tau saili. Pela ole nga fia le na to le fo. O le mata wat ya o le ati folinga mai na lafo mai nei al se dia lo man malo ala man malo ava people top up le na lafo mai nei ele ia se manatu man malo ai te la to vile try out it sa pa pe mai ia te talinga ia po pali ulu ia la lima se la tala New Zealand le la to fo ya o te lo ai lo po il pata patia vo ia trai o te ia le na malo fusuan ia ine pata pati le la il tangata le ia o se la le fia to lo o to fa ola mai ala sailing ia to fa ola ia sa wale upu we tu silil manuia le fo ai fa nga la titsao ia ile na talia ma nga fa lo mo ine de ia pe o tu langa na de to fa fonga atu e de o malo lo lava le fonga mual pai monga il sa dingo a wala tato te maua nei se leni i so swane foi nei tato ainga me se lava tato i Samoa me la lea a wala umaia na tapenaina ia wala mal fa mama venga i tau ta foi soi fuanga lo i tato nei temi ia a wala fa yeso se me lava fa mania le tua mutalo me umala wo fa tato titisao fa te tele le mo nei man malo ia fa pena foi na fa fie foi mamaru le tunu ia isi me le la tau ta pokalame Faftai, ia manatula ka pasono lisi vai nga ta pukalape malanga kwalo. Ia, famanatu me ia tato kwede masani pe ina swinga o maneva yaso mal fa lava mutalo. Faftai to le foa o nei le aso le nei sa o ai ma matemato telo tangata sa fa nga ina le live. O le po ina o a fo io o lokta maiti. Ia mesi ia tala ma patino ia manisi fo yo wang fo ile sa ia ile so lukta mai o le fa taile tua ile ne so sa pa yon to tele ni sa pa nga ina ma to o nang e live vai le tele o lukta mai ti to le fo o le pa u la le lavo lo te dai to ia o lo ia ma to plan fo ile o lo ia vai pando a mata tu lava le ono tala ia na le tolu ki ka pai ia ono sfulu minute vili fuai ia ai o lo na le valu sfulu ia o se lau ki ka pai to le fo o le se lanta la pio tasi o va na le to tele ni se lo fa nga ina e se lau tala ai tolu se lau ki ka pai to le fo ai unlimited le vili lo no inga te vili ni se lo mera dit style e to le luas fulu valu aso lai fa nga te vili fo listed for ni e la fo ia ka autostusia ala fo mo ye malau se lau minute e ma fai ona e vili fuai ia isi telefoni international no vili fua tu papo i America o New Zealand Australia America Samoa Australia ia ma isi ma keti fo ile ole tato a Pacifica ia olo ia fo ile official titsa i pina e fa nga ye se lau minute na telefo ia o se tofile na vai sa to tele ni sta pa ngai
mo mori mo nga fa tai mai foi fa tai te ia ma nei ole ko se te ni to ngai a to le ma singa to ta te vil ko te foni to telefon no wa yo te mi voi no le a ve se mai te lo fa la velave ma ni si fo yo va ngai fe ngai ye ni to ma ai e al te voi le to to sa ilia se credit ai a ta te lauta la to se lauti ka pai ia ai to mi fu di te foni te sa uma le masina ato le uma whanga maranga whala. Malo, whaftai lava. Ma nei swinga ia peo nei a mese lava me leo le vidi lava o telefone titi sao. Ia sefe ele te le lava wao mena nei teimi. O le lama mese a mātou ia atu I whafo. Ne o tō whafonga le whamamaina mutaro tātou kwere masani. Ia, ne nā. Tātou fo ia tātou Sky TV ma whara lava mutaro. Whaftai to le fua e whamalu atu si o tātou tunu. Ane foi whafonga ina I vaenga ia na fia wha iloa na I vaenga fau. I le tātou whalau iloa le nai tātou tele o Sky TV. O le mātou visitor sim. O po o le sim voi lea mo tangata ta whau mai. Mana tua o le la malanga mai tō tele o nisi o le antunu. Ia ma le lalo langi voi le I whontanga le iai. Le la wa whai e le mātou sim lea. Ia mo tangata ta whau mai. Ia e mātou pando voi o le fio mai. O na wima le fio mai e sfuta la. Ia o te wila I lua sfuta la. Ia o le mana ia e tōru sfuta la. Ia whaasolo atu wai le la le lei ma le whaafitai. O le whaafitai lai se lauta la. O le tūlanga le lei o le vaanga lea. E mawhai o le te le o le tupe. Voi le e mawhai o na tutonu. A whaapea fio mai e sfuta la. E mawala o lima. Le sfuru lima, le sfuru ia tika pai. E fitu afu. O le lua sfuru la, sfuru whaaso. Ia e lua sfuru kika pai. O le toru sfuru kika pai, e fitu aso. Lima sfuru kika pai, sfuru whaaso. Au se lauta ala lea. E se lau kika pai, ai lua sfuru wadu aso. O le, e se senga la vaenga lea to le fua. Lea lau o iai ma vaenga, po le mpaita I bili e fafu. O atu no une no ufa la ulo antu nei. Ia pe o atu nu wana masani vai astaitas. A lea lau o uman whailo mai. O atu nu uman tele o atu nu ia malanga mai le fono to le foa. E ma whaila na I whaongaina ia le tatou simla lea. E ma whaila e wili ai ia pe te wili ai Kenya. E wili ai Jamaica. Ia pe te wa e wili ai St. Paul lena tamo e mai Jamaica. Pe te wili nisi o lo wainga I Sierra Leone. Ia wai masena o ia ini si o malo le malo. Ia pe o le tasila le vaenga uma ia tunu ia iai. Ia la wa whai e titi sao li si vaenga. E whaina e se o ta ia tunu ia e. Ia whai fo ini si o tatu a inga I tau iai mamalanga mai. Ia pe o nai wha uponga le na. Ia lela ta se ta Sky TV maranga whaaloaro. Malo, ia whaftai lava. Ia e whawau pea le, whtalenga mutalo? Whaftai. Tātou Sky TV, ia se tāu o Sky TV, ia o tātou tālonga ia la kapi. Ia e mese la o lewa mai a nei le, ia le tālonga poi le. Nau whapea i o te wato tele nisi, ia o le au malanga ma, nisi poi o malo sa malanga. Ia wale sa, kwan tālonga poi a penelifi ma. Yo, e pao tonu a le weekend lea sa. Le weekend tonu wale na. O le povo ina le teimi le na, wala lata tātou pokalami to le fua. O le teimi le na te vātou e lau longa le mātou wa pito no I le to tele o ni sa matamata. E te noa na le ainga le ite Sky TV to le fua. E le I maua na tu langa le na ata tau sa I le isi. O le au ngā le na tātou Sky TV. E le sa maua le awa noa. E mata ia le mamane tunu ma nei el talonga e se po si vai po I me pone le sa ia e fa ia ni sol mamalo le tunu e along fa na usu ta tunu ia pia ono le masani o isi tamastata alol to Samoa le sa to telepenlif le po la to e manmalo ia le wa foi mai le lisi al to Samoa ia le la ve o mai si tama ia lo fa na foi sa ta alo me pone mai si kalapu tono Australia. Mone toila nga whaatai si o tātou tunu I mātua. Ia o le whaavanoa mai o alu whanau mo tātou au. O le tāua la na o Sky TV to le po. Na o le walu suru iwa tā la. Walu suru iwa tā la le tongi tengi le nei. Ia awane ngalo a whapele whapia sa Sky TV.
ia lelei a fa'api'i manule maua le avanoa Mo e le le. lea le o toi mamao fai a tatou ta'aloga liki lei o i e vea fo'i a peretania i engelani a le fo la fa'asolo ia ta'aloga ia ina ia le ua ia le au a Australia o New Zealand ia Papunikini ia ma Cook Island ia pe o tasi ia vaenga o lea i fia matamata ai ia le tele fo'i o fusu'aga ma lakapia ia i taimi le nei o le tāua le o Sky TV to le foa o le maua le avanoa e matamata ai ia mai loa i fo'i mea lo tupu i fafu ia o le tātālogo le nā masifau pa ia siu tātou tunuu ia aua nei ngalo vai sau Sky TV e lei al fai mawhaapi ma le ngā whāloalo. Malo, ia, ma ne tere nei tūlanga nā peo nei whitalai e multalo. E se sui o tātou pokalame e suafa ia mele, whapea mai ia tiau se whai loa mai le whale o loa New Zealand lo whātino ai le tap up, whamane mole multalo, e se whalo loa e tau malamana New Zealand se tau atu ia mele ma le whalo lafa. Whaptai mele vane whaponganga siu tātou tunu o le tele au pambu pensingi nai ai. Ia, mai sui vai ngai whale meli e poi supermarket o le whaina i top up ai e telefon. E te wsiria iai, e te wsiria iai e mawhaiona whai mailau top up. O le nā po i lunga ia le upenga te whailangi o nai ele titi sao. Au te wai fo titi sao nai e whaiona i au titi sao pacific.com. Ia e mawhaiona e a ngai i lunga. Le nā po i mawhaiona whai mai ai a tātou top up. Au tele au whale o loa, pēna sao no fo, tele au pam pensin. Tele au pambu ma whale mele mai su supermarket fo i e mātangi ai. Ia whaiana e usili ai, a whain top up ai a le wāngoe o tausua ma isi telefoni ai. E foi lana top up mai ele tātou telefoni ia le titi sao. E foi nau so tai mai Samoa nei ia le tātou numera na ono walu lima pitu walu ma oi wha ia e pitu lua ma oi wha e mawhai na so tai mai ai isi vaenga alo ele upenga tu whailangi in mātou Facebook e foi na i tango e i meli mai ai ia na foi ele mātou official e nai Maota Samoa Maota Samoa nai mangeli ia na ia pionga le pepe ma ia ma isi le pionga pista ma le upenga luenga ia te afi fo ina o na fo ia pe a fia mua tili para ngā whāloalo. Malo, ia mele, ele nāua tali mai multalo, ia to e ti i kualau a TV, ia mai tau le rei nei whale na puale lata tu ia te oi, ia tele lava whale lo whapenao na ia le o nanga tato titi sao. Tato se e atu tato GPS whamalmole multalo? Whaptaito le poa, ia o le tāua ia o tato GPS, ia whai eo nei lopo while mea o lo anga i eri ta vale. O teki le vai hano o matawina nei, ia ele a paisa o watu e momori atu nisi o matu ainga nei li tae au e malanga i Australia, le na malanga atu i Australia. Ia o watu lele momori a matu whale momoi i le whale sā, o lo momori o i le airport. O le mela no matawina to le fōa, te mino anga i mai to, te leo ai. Whaongata wale rentals, to le fōa. Ia, aio le baby le to tonge nei ainga, e ave ai whanau le loki. Ia, o ta vale vo ile ai, e to a lima tanga te ofi ai. Ia, e pe to i asfuru, se furu ta meki tonu. Ia, pe fo ile leo le talamani, e whaonga ino rentals. Ia, ma ta vale vo ia, e lau pāsisi e long whai, ena wheo ai, e le mamalo le tunu. O le ta ua la le nao lo, ia le tātou TPS, e ma whai na whai ngō pie moe. Po fele mero anga ai ai tau se fai fo ile ava no le fo la wo ye le ava no le la ave vesi ya te le o va en ol tau langa ia la tau fai e loka ia awala le o no ye ta va o le vesi la le na e a wo ina po loka ia va en o mai anga i ta va le o ma ne le na le ye lo GPS fai na tu tono ta va le alo fai el tato camera fai pa pi tono ta va ye te lo po fele mero anga ai o filemelo anga ia e tau whai ale sife mai tātou. O le vaenga la le whaonga GPS mal tātou platform le nalo iai. E whai na mātou whaupopo ai si census i tonu. Census le nā whai ona i lo ai a talant e le la fo le whai kito e whai fo ina whai taupo o ai e whai fo ina yeiki e loka i lau tāpan. E fo isi vaenga e whai ona tu i tonu. Ia i lo le le iei fiel pensini le tonu le tane to le fo. O ele me voi le o laua i voi le te ton e va tu le pa le ni
le fai o le pensini le to e mo o mai ta tu sense se ia ia va pena fo ile va inga o supermarket o le tasi ale va anga le foi ona va i mo pusa i so vo ile au mai o loa ia e tu vo fa le tonu le malu lu vo ile ia le tasi na va inga foi ona matu so ni ia mo le malo le tunu ia al tau na GPS o le camera e tau fai ia mo le va no ai fa la lo me ia te ia lu le mula ta va mo i le mula ta va le wo no wo le batu foi nei ia nei tanga te foi le so e wa isel ma nei o wala le a ta to le anga ia tu ta wo fa le olo to le fo tau ko ia to ngai fa sto ma le tu langa vo le fa solo mai fa le ma nei o fu a vo le mata pena a le ma nei o wala ia ora na sto to tes o lai fa pe ai la to le motorway por le freeway por hai vo le mai ai le o wala ta moi e fa man le mu le mu ia le po la wo ia chambo foi le ai fa tai foi malo mal tu langa lo ia e ke ale mo o ia ale ke le lo te fa fena ilo ia la wa ai ke mo so ia le wala ia le ngala na o GPS to le fo o le lo pe tu pa pe mai na wo le sfuru al wo le mu ia wa te wa tu o mai fo vai as ia al wa tu ia le li po ti po le me fa pe ia vai lo ti ke le tong vai lo ti ke le tong ia ana to pa ni to no le lo pa ki ti le wala tel fa i mo vai as mo nga fa lo ma do fa tai lava o me sili deu fa fungatu o leu fai tatou a me poeta i le awala a mutalo saolea ia o le kasi na ploketi a tatou titisa to le fo na so ni le malo mal tulanga lo iai ia le matou va nga fo isa so ni tulanga le na ia fa pia ke mo smole saunga le mo le tunu mo ile ia pela va nga le na i lo mai ai to le fo ia o ne ke mo se le tangofi ia mana o mia fo ia le to mai fa pia i ma fa nga yo i pio tasi na matati a tatou a company to le fo so le malo le tunu ia lu fo i sto yo pesot ia e lo mai ia le ke mo pa sa ia o ia vo le lo tatou ia o le ngala na GPS to le fo mo ile o to fa i vo le le mu ia wa tatou New Zealand ma Australia ia tanga tu o masani mangala ia lo waki e wa fa pe mo tanga tele ta ale mu o ia kemos wa masani ia tatou tanga tu mangala vo ia ia atu la le ngale na isa moni ma na il GPS tu la no ia le sa ia wa atu po mas fa le blan tu le ala faina ia matauta ia mo selti nga ino ai ia le tulang ho le wa e moe i hapo ni lava malosi ia fo tuanga fa longa tu le lava malosi fa se malolong fa se malolong ala ngana tiki e toi fa manatu ia oi ia le ia le fa le mu ia pia o pu ia ele sto ina vo le fa mai al vol le mu ta tu te o mai le wati maranga fa lo ia tu langana o le tāua tātou GPS pe una fitalai multalo ia tātou se ia tu tātou atpau tupe ma le whāru lava multalo whāwhataito le fua ese leo ngā tātou atpau tupe i le paiaso neo la saka pai o le vāenga mua whaingo fiele na lafo me se leni mo le tō le ngā whātai po i paiaso tātou tunu na tunu mamau ia lo whaonga ina le vāenga lea e top up mai e tātou atpau tupe ia awa e koi mātou ka alau i loe whaian top up i nei ia e toi mau ai isi se leni o le vāenga tā ua le to le fua o le whaio whātau e le aso ko le mātou atu wangalo le na tala tupe ia wa awe fo i risi whaala wilawi ala i lau telefoni ia e te watu te lo whale o loa i musa whale inga whate te inga la nei whale inga pio whale inga ia TNC o isi whale inga lea o lo iai ma whale tani mano lea ngā i o le atu pau tupe to le fo ia na tatala lau telefoni ai te tongi e lau whatau ia e tongi e lau whatau e o malani tongi ai te uwhai me multi o multalo ia na o ala e vai mea le ai ti maltulanga o lo e maua o maltulanga e wha mao ni ai o oi le wha ngā ina i al telefoni
ma fa ngai tātou o tupi alu tāua le po tupi to le fo o le fo alu tātou promotion le alu tātou promotion nei temi nei wa ala fo medse le ni e maua nei ia foi na fa so ai nei man tua o tai auto le fo ele o tala ina ia fa tupi mo ale a mo ne le tupi foi fa ngai foi lo fa tau e foi na tango ave mo e tu foi lista ngata e wala e foi is fa lo foi fa ngai matala ina se le o le tāua le nā, e le ngata i leo tongi ina o tātou cash power, pile le mōli, e tongi ei pile le vai, maisi pile voi e masani. Ia o le au ngā le nā o tātou o te pautupi, o le langi le o tātou iei le fōa. mo i le Iei te ni, ma tau le wha ngā i nā i se lengi. Ia o lofo i la le tūlanga le lei, e se tāua o tātou o te pautupi lea. Ia, nā le mātou wha manata o te pele mamalu se o tātou tunu, a va pele se atu po tu pe niso lo wa inga fai ya vi folan telefon ti sa le star le idea te ia fai la na po tu pe to i lo se le o le fai ngo fia ia to la fo ma la nga po ina ya wa de mana ia le voe mata wat fo ye e ana i tanga to ye na le lo lo ia la tu se le di vol na va yaso ia tu po le wa fa ngo tang ya fa fo nga na tunu e peni tala fatu ai le ai o le faasoa le antu ko me so wang malo le po tu pe wa o lo le me o le vesi to le fo mo le vesi fo le telo temi e a nga ya temi vo e na ngalo lo at po tu ya la fa piola ya te o ya ngalo la ngalo to no se ta vali pe ngalo le pasi pe ngalo fo i se no fuanga fo i le le lo e ni si po e ona ya o se te lo se pa fitau di tele le mo o e malau faso o i le la le te sau ma o fa ye sau fa tau le lo tamati ia o le me mo ai ina and what fa me altina o fa o pa o tamati le na fa te mo so nga o fu dia me ye mo o ko ye so te mo ye le o le so ko ia le me la mo o fa do kala vo le fiamani se ka ko furi el nia sa malanga palor pe e mane fai pe o fula fu mo titi sa wa e lo ai pe o le fa mandato tu pe ta o ia so uma a vol fata mal yo ya o le o ta o atu i tato fa le lo po fe lava se pa nga o ia fa lo lo e le o nanga tato titi sa ya me se fai fa le lo pe na e lapta mai ai te lo temi mal fa lo mutalo Whaftai to le fōa, ia mo le tōi le ngā whaftai ne, so ngā tō manu wao, e ile ia, o te ko ia le tātou pūlenga o le malavalele, o le malavalele tō langalo iai o le fōi e te le anai pōkalame ia mātou watu le whaanele ia. Ia mātou watu fōi le momoli nisi o le, ia o se o mātou wainga malanga tu whafoi ia pe wa, e le o toi alu tamanga le tāpenanga, ia me se fo ia nisi o tamali i ma leo whai ngā guenga. O le whaaftai lai luanga le a wau i nai wha le olong. E te tau nuu loa le te mine te malanga mai ai. O lo i tātou wha ilo ilo nai lunga. E tau pia oe, tau top up ma whapakso sinta. E te anga i mai lola i whafore a waipo, le tū tau wanga vale. Pitu i tai, nai ele kiosk le nai ai. Wa ai lo ele afore ele tato kiosk le na o le ile sign o titi tau a nga ilo ina fa tau so sin kat le ala o mona o fa la wilo atu apa pe o ele te malanga me o super aso por lusu wa was fa o nga le visitors a tin o le sin fo de mo tanga ta fa to de fo le ta u al va nga le na ma fa nga le fa nga ina o le tingi le te malanga mai ai apa pe pe ko na e sa fa tau so sin kat ia na umane to tu nei ai so ta email officer se vai la no numero le a volta pe ina so to fo mai to pa ola le o le tasin le na vai nga so so ni ai al ta tu company ile mamalo le tu lisi vai nga fa ta so telefoni na o lo ia ta tu officer i vai tele vai mea pa pena fo isi vai nga ma ti al officer tu lava o le ta tu officer le savalalo de plaza ia em fa ia na nga ia fa ta so telefoni ia manisi fuanga ko le ia tu na ia ma fa ngai na tu company telephone dik sa oro ia tu officer ia i savai sa le longa ia i le marketi ia tu officer tu le nai frankis i sa le longa
e foi ana e anga iai o le fifianga le loto to le foa le tenile no fo I mai nei malawa dele a foi malanga mai nisi mai fafo e a o lo anga I mai fo ilea ma tau mai le tunu e fa tai to telo fa le loana e fa solo mai fa le olo si o mai pia e se le man na yo fa ilo tatu a company telefoni to le fo telo telefoni na e pe fo ina le to fa tu to le fo e le mama mai mai na fo I le fa lo o na tu si ya le ngol ti sa o le tasi na fa amana I le mama lo tu ia e fa tai e fo ia le lango mai afina pe afia mo to so pa mai tu vai e se yo mai apia o le te vai le lanu mo ti sa ia e ma fa yo company e fa yo na ma tu lango to le mano le tu ia o le tasine na vai na ta o vo ile ia e te vai lo ia le fa ilo ia na ilo le fa yo na e so tai mai fa nga e vil fu al tasin do tonu pa fa yo le sinka tasin do tonu ko na vil fu mai tonu ma wale so ta inga pe ko fa la wi lo atu ta tu no me wale nai fa fo fitu lua ma oi fa e foi nai so ta me ni sila po si no me wa este ma dit sa ia alo yenta tu pen foi lang ia ma tu te lango toi ma nga fa lo malo fa ta te de lava de fa fo fo I de mamalu de tunu ia te fa lo mai te tato lava hotel e me se foi ni se foi faltan malo lo ia au nanga tato titi sa malo si ma mon talo ta tai to le ko o le tau o le tanto au nanga le faltan malo to le fo ia mo mo le tu le ngang fa tai o faltan malo ia te fa nga inga ia tato o nanga ia just le o nanga lo la tu lo e te le al sa ta o le al tato company te sa mo e fo la lo wa te tala ia le Sheraton e o to tala te na e mo fanua ia le fo ina wa e to ni so tato company man tu ta sin le o faltan malo a eki crazy aso lava ia ma pai pa anga I mo le Sheraton ia le lawa mo fo le no ai to so ne to tato company ia va pena fo I le lava o tau ia wa masanele antunu tau no mai e mo se le stofi lanto fifia nai ia o le po fo I te lo teimi ia fo ina fa nga I nai te lo potu malo lo ma va nga fa yes fa nau pa puiponga pa pena fo tatu ta no to le fo o tu stala pe tu stala wa to le ai la ma tu ai lo ai le o te malo le ia uma su mo ki tano le o tano ta ia ne fo I mo volta tu o nanga pa pena fo tau misina le ai le riso pia inale te le na pi fo inisio le la malanga mai fo I to le fo I fo tano o lo ia le fo te mai o sal tonga man tu o fo te mai lo ia to le fo e como na tulie tu is sal tonga le o matatu o le ti fo te mai lo le te le manu malo I tau wanga vo ia mo fo te mai lo I longa ile ia ai le lalangi o fo te mai lo sea breeze sea breeze na e pila lata le milesa ia ia le wanga vo le sa ia le onga vo le mo ta miti fu ina mai America I tulanga lo ia e se le man ia le na vo le fo sanga o le Maota le o le fo te mai lo e le tau mo fito le fo o tangata fo ila o ia ia o tangata mau lunga a pe o le mau lunga na o service to le fo e fo ila fo tato titi sa to le fo o lea e a fo ia le o nanga tato titi sa ia na mato fa mneto ai tau no le fo te malo na sili lo le ia fa mo le mole ia po e mo titi sa ia fa pena tali me o nai ia e fo lo le to le sa o la fo te malo le wo sa wai ko mo ora va noa ia e fa nga ina ile au nanga ia o tala fe nga ia mala plan o man tok mala nga fa ro alto do po malo o te do le o tanu me si ui tato prokalame mtalo I le nganga mawalunga lava netu la e fai le leo tole fua e fai mafonga tau mori tupu mai e o le atunu e me se foi pa anga tato titi sao lo fa penana fa longo atu ma mai tau atu me umalo fa penana fola mai lo ftalenga mtalo nei fiafi e le nganga mawalunga ia faftai ai le unanga faftai mtalo I tu langa lo fa pena ia te la temi o le molta to vanoa
o e lava te le lava te me te whata tali mai tatu po kalami. E tu sai fo i mawhainga me alofa titi sao, i mawhalawi loa mai mea alofa penan, mana mana mai le tunu. I o le leo lea, ana whangia le tua te me toi le tatu mawhtanga, toi whiu atu ma mali watu fo i nu umara whanga lo e au mawai, ia moli atu lo whaanga i le tina, e me se whino fo alo ma lo tamiti, e aso malo le aso tae amu talo? Ia, wane sa unoanga i lau whiunga tau wata pena lava, o tae au le aso malolo i nei. Ia mau foi se aso marolo, matangofia e whamanatu vai le aso sao tamaiti ni nei tau sanga mu talo, lo whaanga mo e le umo le mamaru le atunu, ia whapena un whafualoalo soifua, whamania fo i le fua mara tō o le whale vai maunga o le tūla i e tele o temi, ia whapena fo i lo tūla i mai tato titi sao maalosi. Ia tu atu nia vanoa e te whato whalo ia mai ei le mamaru le atunu, ia tato e mafuta fo le lofa maleanga leo le atua, pe au li atu lewa yas mulu tala e nisi meo pa u, le lawa i tāta emi ma whao lava. Whaptaito le fua, ia manatua tonu i ti ui o le tātou po kalamene ne fiafi. Nal pauana i vaenga i tō whaala uloa, na o mias telefoni po i lea mo lau kampani, telefoni po i lea a vili atu e tasile numero e vili atu, ia ona po kalame leo le tali mai, ia on transfer lole ia i extension to ia masani ai, o tasina vaenga pa i ona mātou sosoani atu iai, o nisi vaenga o le mātou poina o se o le iai, e mawhai ona mātou sosoani atu ai, pe amana o mia ia se boss system fo ile mo la ufale inga o le supermarketing po le alava ia vaenga ia mawhai ana mātou sosoani atu so se awala. O le tau o nisi vaenga to le foa. Apa peko iei mana o ngolo tātou tunu. I nisi service fo le o manino iei. Pa iana vili mai. So tai mai. Ia o mātou ia fo e tala ale a vanoa. Le fo isi se moi noa i nei vaenga o tau whaia ia tau tua si o tātou tunu. Ia ele tūlanga fo i lea ia maua lunga le au nanga. Ia e whaasoa ai. Ia e le tele waso. Ia awale manuia mani tau tuaina. Ia le mamalo se tātou tunu tā mo. Ia o le pio le tasi le na vaenga to le poa. O manato le o te le ana whailo ia te lo vaenga po i le tātou pukalami. E mo moli ato i le ngang whaaftaiteli. Na to le wa pa usa unoanga i lau fionga tapau pasina. O le tāua e teimi sa au mawale ava noa i le vivesel nava ias. E tau mawale wawa ia tulanga ia tukinga o le tole a foa i ai lunga o le whala ma tulanga le utu ia ana e vau malanga. Alanga o koe o nisi ono mai le tau selu atu. Nga, le tau selu atu manangang whaaloalo. Ia ete le mawalunga ma le mamanu. Ia langa o Samoa o umana. Na tosi whaelauti, o umana tosi le vau, tosi le sabi, o mokoi tātu langa ia le la au. Ia ele ia se toe au talaina ma toe sa uina le atu seu lea. Ia pe o le tūlanga le nai mo le toi le ngang whaaftai. Pafta ia tu pa ia tu tātou tunu, ia pa ia Samoa, ia ele ase se so ona tapoinga le, pala mita so, langa o tau ale antunu o le au mamala, ele tala whaatama fo i se whaamitalanga, e tau ia se vai nga whai maleo o le tātou kompani, te sa mo le tui langa whaaftai tele lau tau langa o lango, pao ngā ina mai o le tātou te sao, le la foina mai o tātou credits, ia whapena fo i le atapau tupe, ia mali tele o avanoa pe auto malanga mai whaatai atu pa ia o whaurulunga o ekarisia. E taitai o ekarisia e mese pa ia o leo whai ngā ruenga. So ngai whaafengainga ia e momoni atu le ngā whaatai. E mese au loto o tele au teimi e malanga mai whaanga inga tātou kampani o te tisao. Ia mātou titania ma le ngā whaatai. Ma le ngā mauolalo whaatai foi e loto wa whaavanoa ina ma whaanga ina o le avanoa. Nga ese au nanga ne foi company ia o le talo i le tu fa tele ia sin ta martina matua ia ai me se foi ia e tu langa lo ia ni se lo tatu tunu o lo tatu ai i Australia New Zealand so se vai ngol ke lopi fa taiatu le mamalo le tunu ia ona le lango long mai le telo teimi ia fa tai le male leo lu va se lu to le foa le to lu atu pe ona matu so atu le nga whaelolo, ia, mo moli atu le nga whaaftai o talo i le tua, ia, maua pele o soi fua lau le lei, e le nga teletino, ia sili le nganga, maua pele tau wha mai le tua, langa oi o le tapa au tausi,
o no mai tu malo ia mo fo spina ngalo ia e no Tai ia mo sa mali to ai o le tai au mo le mata ni u fenga i male ia e le o ta to pasia o ta to le manino male ta to fia ia pe fo ona ia le ne ia so mo pelo malo si la u fionga to sala Tai lava. ia mo ia i si ta to po kala mi ia la ngai le to selo o ia to sala o to sa mana nga fa da to le fo wa ta ta to fo ta to fo vai so fo manu ia fo ia ta penanga ta to komiti o toko mo le fo ia ta pena tiel ma to o to fo e ma to te fa fi ai ia ma fa solo to ia so fa tai fo le malo ia wa ia tu male alo fo te le munga la to pa su so ino ta vale lo to mai ia mo ne tu lenga fa tai po le se kala ne fe vi fa ma ro Samoa a ia fo se tala wala vale o le to mali ia fa ma ngalo le on fa to wa ia le ato fo ia tu lio va ta so por va so foto le fo ma no o la male malo sia ne te mo le fi fa so fo ia So fo ia mo tai. Wato il wasfulu Male tolu minute o Natale o le tulai vai sidi au se talia tato po kalame na malfitalenga ia mutalo. Moli lava alfa malo malfa aftai le malo le atunu ia oe o lo lango ina il tato titi sel malo si ala le tulu yo pale ni na ia inga il telefoni na titi sel lua se fulu talanga ilunga o le tulu lava o pale ni na ia inga ala le tato telefoni o le titi sel o lau fo ina lango mai por kalame nei pe ona ngapa tia il fitalenga ia mutalo tato te mafuta i le asa ma le asa tai fo i lango mai ia e ala il tulu yo paleni ona ia inga fai fo i wale ma wasfa manuianga ia o lo ia fo i so sao taua mo na ia inga i Samoa e ala le tulu ia to na ia lata paleni e fia ai ia fai kala ki le lungo al Facebook ia ai o le pesele mo le atua ia lo faanga mo le talenga ia mutalo me se fo i le ai ngali le pulenga ditisel ia ai bai se o pa anga malama ditisel. Lama was the
Ma le iwa minute ona tāle o le itu la iwa. Ia o tālia pea le so tai atu le hero tātou pokalame. Ia wafo le whai ungo tātou pokalame pe ona masani ai. Ia e moli atu fo i le anganga whaafitai tele lava. Ia ata, ia whaafonga mai fo i ata mai New Zealand. Tai tele lava ia te oe le whalitua ata mo le a whaamomoli fo i sa au mai mo au. Whaafitai lava kasoka fia i rata whaamomoli na au mai. Whaafitai lava le anga le lei. Whaapea fo i le tina ia whaasu, ia whaasu tusa. Ia Michael Aistete, ia tina e tatonu fo ia ua ngā leile atua mtoi whaafo i atu lo malosi. Tātou le a wai whaatasi tu sa mal tātou whaamoe moe ia ona o ngase o tino wa le atoa fo il malosi talu na whai malanga mai Samoa. Ia e whaatai tele lava i le whaamomoli sa au mai. I whatai lava le anga le lei mai ia te oto, i fo soani mai fo i tātou por kalame i so se awala. Ia whaatai lava mō la e sa awina mai whaatai. Ia mai se fo i le whatalenga i ate o tio inu ese Paula Banks, whaatai tele i ate o tau, tai mō whaamomoli. Ia mali toa tele lava o tau o tale manatua ia whaamomoli na au mai, whaapea fo i le whaletua o le apostolo, ia le whaletua ia 5 kilometre, whaatai tele whaletua, tai le anga lei mai ia mō nei mea alofa, ese ua tau saunia mo taita nei, tauia ina ia anga leile atua, pule tele ma toi whaatutumu atu mea ua whaangau, ona o tau anga lei ma tau alofa mai, mo au mal por kalame le ngata fo i te au le whiong fo i te pau whaasina ia tau le foa. Ia mal tātou mawhtanga i lunga o tātou por kalame nei, ia langona lava le whaanoa noa, ia ona le maua staini tātou te mafuta atili ai, ia ona o le pisi lava e pei fo i ona o tau si la fia le tātou mawhtanga, ia ua tau watu lava i le ia vatus whaaftai, ia a o se mea alofa fo i mo o tau e tu sai fo i maru tau wanga le mai, mo au ia tele o nei te unga matanga o fie na o tau a awai, ia ona o tau wanga lelei mai lava mo le au nanga i lunga o le tātou pokalame, whaatai tele lava, whai fo ua iei se isi wangalo ia te au, ia isi tātou pokalame o lo i luma, ia e wha leo atu ai le whaatai, ia i le anga lelei mai, ia mo au nei, ia e whaatai, ia o lea lava ua whaasorosolo, ia le anga lelei ma le alofa, ia e ala fo i tautalinga, ia o ula, ia maises fo i o sei, o la e, ia ua whaafetai tele lava le anga lelei mai mo au ma le tātou po kalame nei, ia amu ia fo i taitaia, e tau te anga lelei mai ai, ma tau walolofa mai, ia e ala i mea alofa au ala ese mai, ia maise fo i o le tau talo i le au noa, manatua ai fo i a whianga i ai pēr mga singa soltino, o vai aso lea la asau nei le astofi ia o te iai fo i tono le falmai, ia wā fo i le tapenpena fo i mo nei tonga fitinga fo i mo le vai aso atu i o natua, ia tere lava lea whaaftai fo i nei atu nua wa waka ngofo ai fo i, te masalo ai ana whaapea o te maua ia mai o mai vai a o i Samoa. No ingai whaapea nei ua o pipili. A wai le maua stupe e tonga whai e nei tonga fitinga. Ia mai e le maua fo ia to i ngā tonga fitinga i Samoa i sio tātou watu no whaapele. Ia ai whaatai le atua ia ona o ana tō whinga. Ia ua mafua i fo i ona o nofo i nei atu no o Australia. Ia o whaingo fie ia o na tonga fiti ia manu anua sa whea ngai mai ai a o talavou. Ia wai. O aso ia e, kwa ia o le loa po e sawa. Ia le mea la le a o longa ika loka ki ngā. Ia e
fuafua lelei a le kālo makua i o kakuli wai. E loa si lo matua a le whaapoa o kuli e le kaikai i le maua ka i kapea kaangi fo i le ia e whaftai le atua le fo o maua le awa noe. Whai ei tonga fitinga ia ona o tino i le ato atoa ia e whaftai. Lea laua mafuta mai le hero tato pokalame e wha malulu atu le superhero lea ua ua ai atu le atas fulu ma le lua ia tanuai ona o le tato ofisa nei sa malo tia mai New Zealand tato malo mai New Zealand pe o lea ua tuai aina o atu le i lau porkalame wha malulu atu ai lau a fionga i le whaipulo le tu malo fale ata numero tolu ia ona ua tuai atu au te iloa le aso malo tai au ua loa le tato porkalame ia mai malolo atu ia umi sau malolonga ia e malo le soifua manuia malo le folau i langi mā malo le malanga manuia ese le vave whapengei fo la sao le kau ki ai askurimi ngei ia na ua e mafuta mai i lou afioanga ia polo maota foi fonga faltolo mal fonga falima ia le ai o le afoi o le amata no mo se toru nga ma ol fale pe vala o mercado fala le algo que foi fakat pa fekaya hero e ai se le dice ko a ka ma ko nga le ko afia e oi mo fa tai le tu o ka u mo ia mai ma se fa mo nga tato filo ia ina ma tato fia po na ia so sawa oi ma penen vaso le uma tato por kala me tato ti elga ko screen e sa screen dia scadia ma no ole ko se fulu suka se de kasu kasi ngai no tolte mitwai na ia le lava tal fe ngai tato after fo il nasa mo la no male la ngar fascina ta fitu ya ma ia tu falta no ngamale ele ya fascina ia ma lo hoia te urua me sport fa fo anga le tato maftanga ia i Australia male ma diso watu no fa fo mai ia o te sau o te toi manatu atua o ko sau ngi o pe ko fie fo ia ke o ia ele tu langa maulunga ai si ia le Viiga ma fa tai tato tai si de langi ia o ana me alofa fa fi nei tato me lava yaso ana fangia foi de tua ia fa pena ona fa fi na pe wa o nei foi tu langa tato ti e ia te me lu e foi tato de nganga le ri ia e lu i foi tato mo fa ti ngai e tato sa idi e pe moni tato wa lofa ia ti e ala tato fi nanga o mena le wo nei wa le wo fa te tope atu nei manatu i lo fionga hero nei ne min de sui mi stale o mato fa longo ai wanga oi te abata la no mea ia sa fai e le vaenga le ora lau ia fa pe mai o lua ma le toina e a ma le soli fa vai soli tu la fondo o le tono il palemene ia le fa valea il palemene ia le mo kwa ka valea sa bo ma palemene ia me se fo ide tu malo atoa ile nei sui mista o ngofo ma aver kupe se lau fixu ma lima afeta la ale tu malo o le afo de tu no ale fa mai o famile e to tongi tu e ta ilo ia ma to malam nama ka nga o leo de so tai au da so malo lo tai au e o fini mo dia nga minsta ale sui minsta le o mangel malo fa tai ya stai muli ia fa sta tu tala vo tato malanga ai ma na ia nem tau pu a ma tato fa tano e pe fo en tato tano e pe inisio tato por kalama un tato tu li pe am tau pu nei fa sale anga lua ona wa ko leva ona tano ina lim tau e ona maila ia o mona maila i poti ale audit ale tangalo ngo tupi al finance ya ai va tu hoi to ya vele komiti hoi le ole al miliona tala e anga lo sama la uli ma po ya ave yo lo yesili mose sona finalo ai lai mani no ali poki va ko treshi
o misappropriate whaanga se a rufa Samoa le o whaanga whaasoli tula pono tupe ale mea la sa tauna whae komiti lea awa tulo ave lori leo ave lori leo whae susuanga ale mea sa walna ea e tai o leo ave oile le official lawyer city ia ele a whae ngale tulanga ai sa le tawana avea o leo watu i le official tupe o mtua manino o lava le tulanga o iai le so tula fono ia mantua la lena avatu ai ai te uto evane male case ale pala to o levan tal noina elis ia ale mela le uta to mautino nei mantulen tultuli e mato male tai tamata tai o fea o iai li poking o le ma ko fiva iai ia te ia la mato ai le latu tatu malanga te ia mato wa mato va ia tu avere tu pea fasa lenga lua Malia la. wa avere tu pe ia ma interview mai no mar sui fai pulelea pa pe mai la no ia bene no fa tu malo o pole sila mai le tua sila mai le tua nei mea ma fa nga tupe tu sa le o lonta tu no o le tu e va tu fa popole mai le malo il miliona o nga o tu ai tu malo mo Samoa e mai Malia ai mana tua o le na va tu macho por kalame man macho tu ala lo malo e le te tau tu e veni tupe i tu malo i fa nga se tupe se fai mas fa sa onga se fai po fele tupe awa ele se motino e fa nga tonu tupe pa tu e va tu tupe ale ala va li lo pola fai fe wan i tupe mo mo fa nga se ia ale o tu ave tupe e ma na ia la le le a mai lo le li poki ali o fa tu nga lo i si o le me mo o fa tu si o le vang ta penga se me o se tema ai ana uma li poke lo e silinga mai role au ki lo kurva o ke le fa le to o folo malato ka fio ai o le nga ruang fa so tala la le observa la to mawai le ana mawai lo la to pasa la mai lo Malia la. mai lo manino ale fa sa la ngai ke sale ale pa manino ana me muta noina le sa final pa to ave tu per pa ave tu pena tau fil pa a tongi tu per pa na tau fil se me tau fi fu a mai lo le male maua mai lo mali poki le wasala nga lua ia ma e ba ela mel na sa wena awa o le la u vai nei e mo tua le yang al komiti le minsta le au mutpola la uli pita mapo po ila la to ia miskale il komiti le tasi ia miska o konso so pa e mo mangir le fina ngalo lo isi wo fa nga se wa fa maunia e moni so nga fa il komiti tu ele officer tupi na audit lono vinga ton fa sala la fa nga se o tupi el malo lona lua tau no te fa tu mo atro tupi le sala fi su limafi Malia te fa tu mo lona tolu sa ni tu aveni tupi tau fi mo tupi aveni tu malo ya se i fa manino mai fa nga inga tupi le ma se to tongi mo mai fa nga le tupi le wa fa nga se ma tu le manino fa nga se tupi Malia e te fa tu mo mai tupi le fa il fa salanga mai tau fi le vengo se tu fa pop au le la wa mai le fina ngalo lo yesi ala wo mana ver tupi Malia la. o mga komiki der kopi ala lo kilo le leia ola yo le foi man li poke lo isiti no vinga fai man mo fai pa so tu la fu komiki da mana tua ine o tu lai mai no tau pule o i salenga il fai pule ho le pule le anga le lo ai se lau ma le valu afe le anga ave
le menga o ia ka muka e pola e ka ke le lopo e sa na ko fo ko ka ofi kupe le ko malole le kan ko vea pa fenga ave kupe nga o kupe mo le lo kupe nga ba ele ka mai kupe tupeni mo ale ma ko ba e ko ola ho ave la ho ave kupe o se fainga fai tu au o se fainga pio le fai e komiki le mi ska mi ska le tina ma tai ma lau pa pou pa pio a mi ska ni ma ko me fai e kaulo e siri nga sa ko nga ko so mi ska ni Maaliela. ola la ko ngoi e fai Iyo. a kongu la manga kwa fai e ke lango i e ke so swangi le mele fai ele fa sa or mi se o ela riska ka fia mo accessory o ele tangata o le pati i le mele o le i ngau inga i fai ki ta pe ke lo kam fai ta au fin fa sa o le mele utu a le e a ver kupe ai pe o le a o le mele fai le ngau i le fai male fa se ko ale me ma era na le tu le mai le ala o ta mo tono no fo ma tau le nga e temil nei mo kakau o so ave leo tau po so mo lia pula fongo ia le sui le fai pure le fata la ngadua o kakau fai so nga komiki le ai fa soal milion ale mo ka fai so nga kan ngi male pa ki ringo la ko me fa so tu la fono ye fai Maaliela. o le me moni ango se sui le chapipi fa fonga mai tato mafta anga se sui le chapipi le fai meni wa le ba o mo lia pula fongo Iyo. mo ina de o le whaamauninga lo whamtalanga telefon mai nu. Le whaasalas ka mo pesca. Te whionga li pule pesca. Le whionga mai li pokia o le loisi. Ele se sala pesca. Maaliela. Non po inga ualu le tangata su ele mal tanga lo tupe. Ele orita le mal tanga tupe su mta punena fai fa atasi ya su nga mta fa sala nga lua. Fa sala nga lima. La fai fa atasi. A mai lo li poki e mama fa sala nga lima ai so kula fongo fa sala nga lua fa nga se kupe fa sala nga lua ale a mo fa sala pesta ele sa sa Maaliela. mo fa suir ke fongo o fa ile si faleo wa ruai fali le penga lua al ngo fo pongi ka alo kupe o tupe ala fa la fongo tupe le tunu ale ka alo pe e ma wa el mele foi o ina de ma vese koi male mal fai pule olai ma foi on kiuki a ko ifo ia e isanga te fai a le ai fa sa loko la ko fai pule Maaliela. ai nen kamai kupe ia wa fa ngase o le mele misappropriate fa ngase o nga o yalna mo Iyo. ina de o le mo toa ngo yalna le ase se ngo puna i rua e amana tua foi la le malo le nga mengi kong le la ko mau le rule of law Iyo. e tu la fono e ola tu la fono le ala a to mana tu le forma inu mai le matanga o tata nonga ni na oa fa saol me foli fana la uli ma le va folen sa la vera tala pe ya tu temina e fa saol e fia me ni le sana fa uma malo se fa ia o lo no winga ala fa pe ala dunga malo ni Maaliela. o le ala pi o e fa pe mo ina de la pi o fa pe ti ran sol tu la fono ana minista man so minista no lango o le ala pi o e fa pe e ma wa el mili Te ala sira pe fia fa ya foi ma la o la wa fionga le fai pule wala me fau o tauno. Ma tau lia foi fai nga malo le o mea le anga he wa avea ma mea le leishi. na Le anga o fai nga malo e soli fa avai, soli tu la fon. Le ai ma se fa unga, ma se fa manianga mai le atua ia. Usa o mea le lei wa makua liliu e la tau e fai ma mea le anga. A o mea le anga wa makua liliu vai la ia ile lato so enga ma lato fa masinonga ile fionga ile faipule ya pesta ele ai se soli tu la fono pesta ale fa malolo ai nga o ile faipule le ale fa sa le anga lua alae
e whaasaolota ma koe avel tupe. Ma wa el melna. Ma wa el melna. E le lola. Ola la ko kalifai me le wa mai manino an fina ngalo lo isiti. Ma le tua. O le lo isiti o ia le fa ko inga ma lo mi tau pu tau tulafono. Le ala wa mai le o sa lu tal tua penga le wa mai le ripoki. Alo inga la. Nga avi o lo isiti mai sanga so fina ngalo. Ai le kia ia. Ele pole ia. O nga le la tau e kan fa longo me ka ka la ko. Pe pi o PCC pa longo. Au foi sui la fo fa sa o messe. Wo ile. Au le wingo la kale fa ngi ma di na fa longo ko fa longo ia li. Il sa nga fia menen foi o prispe. Esa o peka kala ngo ai ke mi pe a mai ko fa la kele mo budi. Le ang sa ngo fa mai wo ia la ko lu va tu. O sa wa pe ki ngi. Ala i ma fo kala. O ke ma ko ofo lo loko. Fia men foi un kau sa ngo ia la ko lu va ko. Ala nga ke ro ele pelo. Ese sei. No winga la. O le ase ko nga fiki de la ko foi. E ka le pel fa vai. Ai manino fa vai. Ele ala ko se lu vai tu. Ai manino. Au ke o fo le nga fo kala ile fa sa wa. Pa ko mo li ku la fo. To no mo li. Ala fa ron longi nga sa wa nga fa o prispe. O mo kwa o kala ngo mo ka kala mo kwa mo ki ngo ala wa la ko lu vai ko. O ke mo kwa ofo. Ke mo kwa ofo mo kwa pisia, o pisia fie me I pelo la. O ke ofo sa fa pele fa pele. Ale vai ngi. E ma wa el mele we. O ngor ku lang ale ku le mai. E ma ri ar malanga ngala ku ni. E aku. Ma ku o ka pisi fa lo ngo po ngi me mo ka kia ma ngi me le anga fa le chapipi. Le ngara lo fie ngi yeso. E aku ke ngi wo le ngi me. O le ngi me. Wa le wa le angi fa wo fa ko senga. Le angi ave senga ngi senga. Le angi ki nga kupe ku lepa. Le angi nga fa le fa ko fea. Le ai ma ngambia. Ale wa ku pe ko ku la fongo le. Pe ngal pa la ko me maru sina gabi. Ma le la. Pe ngal pa o le po aka la fa. Ma le kala. Ale la wa mo ko. O le fa sa nga ye o fie me ma la ko. Ale wa la ko le li pokele. Ale fam alo isidi. O mai se vai ko fai pule nga o. Mamãe vai cá, vai se vou fama. Não pode comer não. A cá coupe a tanga tala o tele le afu le tunu ule fai la fome. O mengi fai ngi. Ana mesmo ka kira nga le o kule ma. Ele ma fai la o ga ko fo il meli. Ele fai fo il meli. Ka ko. Awa kakau o nga makwa o mai ruma mengi. Le la ko ya ver kala vole fai la uri fai. Fa ma singo mai ko Samoa. Mai li porque pescava e fova salanga lima e mama ai fa sala. Ale o mai li porque o sanga rua nga oi. Ala me la fai. Ma li la. Aka fu ko mi kire ko ya vir ku pe. La sa ngo ngimia. Ya kulanga la. Ya. Nga kulanga ka pule pe ko lu singi ngi. Nga ka u kele. Oi. Ta u. A so le wale kuri au pu le lisi ta mata ta ia le pa. Ya nga ku faki. E va fe ko mai ngi kwa ko. O fa se ma lo nga fi. Mo ko le po. Fasu mo ko sa fai pule lu su ko sa pa le mi le se me. A fia longa ka le ia mo fai un fai. A kaulia fo e lawa fionga i le ari fai pule. Ia o te muso e ta ule sua forta ma, o te muso e ta. A wako e la lawa e ka maa koe inga le ai vale o fai ngā malo le iai nei. Ia se vai e ngei mea le anga e fai nei. Nei mea le anga e fai e le se anga sala a rea fionga i a pesta, le ari fai pule i a pesta. A le ufa malo lo mai lona tofinga o ia o le taitai o le komiti. O le whaasoanga o le 4 milionga le iai nei.
Ia, a o lea ua tūlai mai ia le ngaoi o lea fo'i faipule. Ia, o lea la le tātou me va ia, se kako kilo la ia fia me walanga o ia le sa pese le taimina fai ei whakosinga o le pāloka o le fai ngā mālo le lei. Se kako kilo la ia i po le ha wa kele mea wa kako ilo ai le pepelo le mea o le fai ngā mālo le lei, fai ngā mālo muli kai kula fongo. Ia ngā sori kula fongo al mele fai la wa fionga le li faipule. Walua ia tangata wa oloa o lesi ngā whamaungia longa ngoi kongo le palemengi. Sunga le ia lauti. Ia o lesi. Leo whamaungia longa whaonga se o se dengi. Ia, leo whamaungia me loia city. Longa winga na lo whionga le hiu. E ma whai anga e longo inga leo kai au a kaunga loka ia. Ia, mea la whai e mātou. Mea la whai e mātou. Whautua ina hota mate tai. Hau ave se kusi. Ave se tusi ia i lo piso loia city. A kopi palmia. Te sao ia le au fufuanga. E whai le whai pule o sotu la fono. Wakau o ngā whai fufuanga iai. Ma la awhela ma komulianga i o palmingi. Mana tua. E kele ma komulianga i ave palmingi le ai ma se me Europea. Le hola la ma ko e ma ku fongo le fai a ko ngai mele ule ka ni fongo fai e ke ulo ke mai ma ka ka up vai o fa ma ta up le o pako ya ma ngi ngo fa ku la fo no pa nga se le me ku po ele me ele me se o ma ko fa ku o ta no atu le ai ma ngi me o le va ale sa ma kuila so ku la fo se le me ngo fanga so ku la fo se o le o o le miska ko pe karuai le o fai le me fole le stock exchange yo i asia so le kula fo se ali la e la ngi me fai ngi me ai ma se me o sa fo fo po fa sa la we ka kuila sa america Samoa le se me fai o ka le keli le tele no ai o me matanga me so toli tu la fo e or keisa sa le ata tu te fatal se mal le fongo le le tali malo tato a ko le liwa ia a liwa ia i tapu wa kasi le mo ka kele wa te le la ve o mai ia mi scam foi pule mala ko ia e ja o mo ka kele la va mano no ai me ia male wo ku nga ka wa ku le ngai ka ai o la force na chat ngai me ngai me te pongi ma ko ale mai ole ka di malu na tu ole me e ka o fa ave fa mo ide ia mataulia foi la o fionga le hero na mea matanga e fe ngai matanga taleanga na mea matanga ma fa alu mai na e fe ngai matanga taleanga le na to wa fio mai ia tatou feloa i fia ia to fo ia to mal fia ia le mele ia wa o man ka wa i misa mai no ngai mele po i Brisbane ia le fo wo i la lo fa no fo ka wa i misa mai la lo fa mai wa le ai le komiti le sa fa nga mai sa mo ala fa ka ele fa le tu o la uli mal fa nga wala uli kupe awale ile komiti le na mai ai sa mo mai fa mau me ia fa foi me ga me makanga le hanga i loko le hanga ya kula e pa male HRPP ya kanga ngenge ya loko le hanga le ngi pa o fai le ngi polo keki e fai bangu ya ile ku ia yo so no hero so no e tau e matou malanga tu male matou vai ele se tu pona avane ai le tele swing away sta tu tanga ina tele swing pa fetai la vai a te orua la o fiona fascina ma la o fiona te mai te Maota awale ngana al tato por kalamil ma dia la o ina merci nei al matou va taula le mal vai oi te le swing o sa moina ide ale ko foi mai ala me tonu mo sa lingo la fa mau aka vai foi lai me al fast le foi mai o pe ka fo o le ko ifuka kwai sai ai eu sala mo o sala mo ka ngi o fa foi
O mea kara o ko mua le nga pinga to sina i ma fo tangata. Mea o nga me ka ki nga la wan. Nga la wat. Ia ele mas me fa mau ia. Ah. Ai mas me fa le ka fa kalia ia lipoki e fa ngi. Ah. O ale wa mangel lipoki le sili me. Ale ka fa kalia lipoki le ale. Forensic audit le nga re kasi kes 5 milion. O be mai mau le maro. Na. Le ka fa kalia po fa ia lipoki na. Ah. Kele le me ia tu le mai. E a ka ngoi ale mem ka kia le o fa ngo e pongi. Ile mafai le o fa pe mai fie me. O ia la kolu va ko. Ile te tau i se pale mia o na fai ni tala pelo. Sa o le le. Tala pa ole. Ka vale ai. O le mela le o ma ho fa. Po ai foi se lo ia fie poko. Ah. Se lo ia foi le o fa ko inga foi la pale mia. Ah. Le se ka le o ma fa le per fa vai. O inga ka ia le o la ko pulpuli foi. Ah. E sui mele. Ah, tole fo mai no. Se waka mai sa mo. Io. Yo ka mi ki yo o kari ni le o ngai ka va ku fa vai ka ro ko mali me. A vo fe fa mai o ya la ko lo va ko ko fa ngo fo ni ale man fo kalai. Ai man fo kalai. Wa ka mo ria. Ah, e ma ko fo kalai o lo ia. Ile ka ka u sa ka se fa lo ia. Tona awai ni me pelo va pe. Sa o le le. And it's tau. Ah. A mai lola ai le ka mo fai alo mai ku la fongo ye ko. O ia ku la fongo mo ia la ku. Ah. La ia tau to tele le. Mo ia me singa le tunu. Fa ko lu fai fa msinonga. Inga ia mau ku ma wa. Ia me sina le tunu. Ai muso fai. Mo internet. Muso fai. Ah. Ia. Ale bel na le. Aku va vai ngi ia. Ile tele o me ia ku le. Ya sauro le va ale ngo ko yo. Ah, fa mele ile sui palingia. Ile se suau. O masa. Então vai aí. Oi, é mu. É bem. O fe me saure mu. Aí é mu sambi ade mu suau. Me ka kia le mele fa il ka fa pulingi mali. Ah, ma sui pa. Ma nato tanga tani. Se lo ta to valia. Ah, le ko le ko vai le tunu. Me nga ke ngofo mo vai ki ai. Le o mai le ha kala ke mai io ka ka ko ia. Le aila ele vale uma vale. Ah. É os caras foi pa o mo é vale ele vale que. É ainda tá o le foi. É que ele foi ele ama ko. É o fim ko mai. Olha me fai. Olha me vai fazer eu le o mo black box. Ah le puxa foi le uma ia. E a kargonga muri le man mafu anga walenga ka ke mo nga mafu anga fa velavi mal kai minga ko por fa velavi man mafu anga wat pe on pusa le ka pe for black box vale le la to le la fa fta le mo ko nga la mo se ka mangingo le me la vaia e sale ka ko fa se la ko fa i nga se la ko fa ka langa fa pe e te tau ona mai ni tanga su fa pisoa mai fa ele o ngusila e mai su el melia po le a se ke leo se afai o le afai como ye ka ko nga sam e ke mingai ka mo fa bla vele o me nga tau no fai ai le pe ala mo mai ngusila kilo yai la utan play la o mo le ni poki ngi ele fa nga inga ele tau on fa nga ina le tato malo se li poki ele tau io au ka se me kilo ngusila o pui ngo la ko atunu mela na ale vo fe so mai lunga ka fai ira u ya gisira le amera ko ya fo ya ya se longa fai ya ku ya e la mo fionga le li fai pule se o nga ya ele lava se ngo le mele o le va ale na ma goto dei ia malisiti seni le wa le foi sasa uno ia le fionga tai sili ande ia le fa no anga tai sili ona ol fa pe mai ol fa nga malo ia tu ula ma fa italia ia
ia New Zealand ia ma le whaiunga. Le no winga a whapea mai a le whaiunga i le whamalia ina ai ia. A le mea e tatau le whainga mahalo na matua. E mea la le e loa ai. E le ai masina tau manatu lava o le whainga mahalo le ia nei le tamaita i pāle mia. I se manuia o le mahalo Samoa. Matua au noa lava. Au noa. E loa ia na sauloanga tu la foa. Wai sa tatau lava ia te ia, aia a wale a fio mai fo i pei o le mea na fio mai ia, ile fio ngal tai sili mo tau tangata, mo tau a fio nga pele, e ina ia whaini a tau pepa e tau atu iai, ma a tili lango ina ai, le sitiseni lea mo tangata uma. Ia ai sa i whai maisa na ia whai unga wha malosi e winga i le sitiseni o tangata Samoa, ina ia maua sitiseni lea manuia i tangata uma. Ele popole ia. Mea la le i whaafonga anga Samoa. Ia, a whai lava o le tua ngā pale mia lea tau te mana o. Ia, kālo o whai ia kāko. Ua mātou ia i le popole wa lea lava mātou te sapi mātou ia i le anga lei mai o ne. Ia tunu uma te nofo ai. Alfa lave lea hae so se tangata Samoa. O lona fatu ma lona nganga atoa lea tunu una whanau mai ai. Pe o le tala lea i lau fionga lea li whaipule. Moli atua i lava le whaamalo. Ia, mali ti mai tatou atunu. A whai o tua i ngā malo lea. Ia o le ale mea maua mai ai. Ia le popole. Lai o mai a lātou e su e lātou tupe whaatu mua i lātou tanga lo fionga te pau vasit. Ia, lewa sau no le. Ia, sau no mai hero. Sau no mai. O tai, tau o tere tau pulea o iai tatou tau nanga. Mana tua foi na o atu ana malo o le tunu mana lato mau. Ta ofi tangata, au tua wei fafu tato tangata. Maali e la. O atu e tunu mana lato tal tununga na ta ofi tato tangata au tua wei fafu. O se tali tununga vai tele, ma le se. O fesili le ne le mele le fina o le sitsen. O le fesili mua lava e tatu whaia. E manui ai Samoa. Maali e la. E manui ai tangata. Bo ile. Ata talia le sili na on fa wa lo le on lo le tato fa yunga taun fai. Tato fesili ina wa mai le ia le mau. Fesili pe manui al tato tunu. Tali e matua manui ai tato tangata. Manui ai tato tangata. Lala me tong fai nga malo tato i tunu le tete ingon malo. O e fai le me lango me manui ai tato tangata. Bo ile. O e fai. Maali e la. Leala le iai tui la epa la wofo ma alo ni tangata. Mato watu i New Zealand tu tongi o mato pasese watu. Fai le mato submission. Maali Fai e le la. mato pepa. Tu mai o mato manatu manangona. Ave tono le malo New Zealand palmengi New Zealand. Lango ni ta upul nei. Leanga e manui ai o tatu tangata. Maali e la. E le whape manui ai New Zealand pa Australia le e manui ai o tatu tangata. E oi. E te le ta o fia la se me e manui ai o tatu tangata. A le o le finangalo le il malo le nei. Ta o fiofi manui o tangata. Mana manuia na o lato. Al me la ngai mari e. E o ka so kupe fa foka ka le fa. E oi. E ko pe ka ka e a hoi. E polonga e pingi ia la koping ka vingi vole ala ko. Ola o tala na le tau fai atu i lawa fionga le li fai pule. Wai matau lia foi o le sa pisa o lava ia le ministale o whaatoanga whapea e mana o tā ofi e o ngangau le vau. Ala le me le anuai e ngangau le vau pe awe na te mawhaia na ngangau le vau. A me le anuai e whaataita. Pu e se vido ma whai mai ana ngā ruenga laua anu e a mata koe la lafo ia a mata maumanga pe a whai o le fina ngalo lea e o ngangau le vau. Ia malelona lua o ufa matalang. Le ala le mea le nao mai ne Yesu e tupe ai. A mai ala tau ia tonga i nei o mai Yesu e tupe ai i tangata a Samoa ia e au maufafu. A wale su e tupe ala i Samoa walanga lai fai mai e. Lai tele le tamau ai ngai maua i Samoa. O le ala le
Nga o mea pepelo I lunga o lesi pepelo kau whaavalea I lunga o lesi kau whaavalea. Ma valea kua iale au mea valea I. Ale ole mele o ke ngofo mo maho foi. O le mele o ke mahalo lengi. E pe o fa longo tata na fafo. Ma liela. Awo pe o fa ko ko hai ka I Samoa. Tanga te tau tua I nei tau toto tau tu afu nei. I tau singo ainga manu uma mai tu malo. Ai pe fa mo mo ka I fafo. Pe fa maria ka I fafo. Pe le mele le mo te vai ti. A fa ia kula le mea fo lele e kau fa ngoi o. E ko ke manga o le mele. Ka ro fai. Mea ngai lenga I ka ngia kule pa. Io e. Tu le pa fai le mea sao. E le fefe. E mai le fa longo se malo ingi. E fai le malo le mea le e manui on tangata. Ma liela. A le la fa longo ngi. E pe o le mele le ka ngi fa longo ngai prispenisi ka malo nga ku mai. O pe o manga o e a vesen miska o leo. Oi sol. Mal mo ka o leo. E o vai e te nga mea e fai. A ka fa sao nga. Ka kula ku ka kai pa mi fa sao. E ka fa sao ka fa pe. O la mo na toi. E va le ma ko ma le leo. A ko finga ai ko finga ai. O ko sa la foi mai. O ma le va le. Da fa o sao ku le ka ka. Ala fai mai mo ka no leo. Ala fa mal palmi mal ka pe ka ma ko fa sa. A tau la ke nga ko fa sao lo. Kulang mamalu palmini makai. Kulang mamalu na. Ai leo fai mai kala ngofo. Ma kilo. Ngi ke ule lava ku pe mai. E ko sa la wa fai al tamai tai pale bia na la fonga. Fa malo lola wa fio al tamai tai pale bia. Wala nga o le mitsta o leo o le pale mia lava na. Ale kulanga mawa ele fa tai ile. Ko fa fo e tamata tai nga wa ko lango ta upul ni. Wa le sile mea. Le ko wa ia mali ta pipi. La mo ko fa sao le to ina. E fa sao ko le pa. Ko le ta pipi le mesa ko le ila ko. Ya of su ya en usile ka maka o la ku sko ngo vai. Ngai mo le mau la sa fa mo le mau mai ava yu le toma. O la ko nga o ave fa o le ngai man mo ni map. I kulang o Samoa mani. Ele manga o Samoa esen mele. E kai minga. Mese fa nga maron ka wai. La le ko mau mai na no tule pa. Le ko wak kwat ko ngai fa sa ol mele makala ya ngi ko ngai ya mali cha pipi le ko wak kwat ko ngai fa la tali le wa mai ya au fa ngo fo disi ya le sa fa pule mo ngi sila o sua o ko fa la fa kai hul ya aba ko sa ka kala ka umai ai le ka wole mo ko ma ko ngo ka ka ye ra ngo fa ngo O mea umalava nā tangata loto ele elea. A wale o e whai ma loto ngata stasi. Po le alpa ki e ke awai a me ka ua iloa Samoa. O ngai e manuia mea le mata upu o lo fina wina ai mo Samoa. E le lo pea ke lenga ka lako ai ngai laki ai i lea mea. A ngā wale ka ua skoe inga ki ngase skoe inga i a fio mai lava wane. Le fa mau popo ina o fina ngalo ma manatu e tu watu ai le mau. O le mea sa o lava. E ai no tama tel Maota. O ke le pole a sa ru por pusi hoi leli. Anga ngalo ki ma anga o le vang fai mai ai. E oi. E nga wenga ku le. Fa tino mga wenga ka kala nga wenga. Le la o mai ngi nga kai nga solo mai fa fu mala ko fanga. Kilo ka mai ki o ke ro fai la ko fana. La nga le i va ai ya sa mo. E oi. Kupu ai ala ko New Zealand ma Australia. Le mea leo ke fie ka ko mafukanga to le forma inu u. E tumu ina wau sina ma la tamama tina matutua. Mea ne mo ke mai a kasi lea mea mata ina ma le fa fie loto mato. Tumu tamama tina matua tato mafutanga ingai. A Maota o Samoa vi inga le tua. E o foi New Zealand le tapipi main ne ai Auckland. E tumu tamama tina matutua. O ire a tangata nei. O ila tau ia. Malama le tūlanga leanga ma le whaingatā sa i Samoa i mai le tapipi. Lea lau ngā solo me nei whanau i ele i wa aia Samoa mosa o maki kilo i mene.
Ia, alo winga la wo se ka miki fa pe o mea fa ir fas o mea o mai. Mena fa atino mai tam fa ngali chapi pi fas mo ko sa. Le ai. Pa mai sapi ai. Fa ingi wa fa ngi fon kele. Ma nei me te tele. O ngā wenga māti na ino Samoa fa me li chapi pi. Moi. Ha. Man kuala. Fa e kalafu. E vai e avo e. E mama kurui. Le la uma lua afe suongo o le koe e kalafu. Malia la. Alau mai Samoa. E maurunga iai. Mai ko kongi ala kinga. Iyo e. Kongi ala kinga. Ala womi mi kai meang kou whaia. Anga whai le wa lele. Ma le wafu kele lea. A pengi oka se manguwi o Samoa. Se o ponga. Ele avea ele tuani mahu fonga lele. Malia o ke aka lai ka kaya ai fo lango o le sa unga sa mai ka ko o lango alo fa ko fesa ko valili ala ko ki nga oi ele ngi passes por fa fi mai Brisbane ia ele fa ia ka kala le mesa ia o le mele ia nei la wa fionga le hero wa ula fa le wa tapena pena fo ile le fai malanga atu I Samoa le fai unga tau sanga ia ono aso fa na fo ia le va ia ku ngai passes ia kama ia lua kwale le Samoa ngal fai ku la ia ale e sau ku kusa le ia mal passes e alu oi falangi oi la to no mau le ka unga ka wa pule ale kampangi va le ia le me e sasa mai ai tato ia le me le no sa ku vale le fiki ia pula naka ole ka kala o me ka ia ka ko ia awal me angka ko valele I mo so ta lopa si maya ila valele ila mita ya mele ya karo fa ke fo le mama Pio tu langa ne fiatali tu nga valele o ko nga ya skadi ia e ka patis ile finale ya tami fono ia o te taliton alu o so le afi mo fo ringa o leanga ia le ate ia wa pa mai le lo de mali le pa matala tu fia me le na saunei ia male va pa matala tu le swimista ai nga ngoi pa matala tu malauli ai nga ngoi ale wa te ia pa vale lo va se tami fono se anu yo so le afi mo fo ringa au leanga tu lo malu le tuno pa tu lo atu hiu Wake ia le pa mai fo nga va ole fa matala atu. E fa matala atu me pio e to le malidi ai. Fa fonga le e to le fe fia wese. To le fo. E ti ngal me moni. Iyo e ti ngal me moni. Ola uma ma kasi ka ka mama. Au mangi fa pe ngi oka. La loka ku le pa ma ko. La manguia sa po. Ale wo mai. Ia fe se manguia sa mo. Okay, aka fa maui Samoa, maui lea. Maui le saur pu Samoa sa lima fu sa la kala. Maui ka ngala te sa ko se fu le wo su kala. O ka usara pa sengi se nga meu. O maui nga nga oi. Ia wil pelo. E se ka wa mini nga wil pelo le le ka foi. Okay, ka ia pe mai o maui Samoa. Karo fai. O le la ke kau fai aku iai. Whafonga lei a le wo mai lau mena fai Samoa. Tu lau whafonga le tunu. E ai loe te fai nio me Samoa. A le fai me so video se tiro tangata se fai atu. A lui e oso le afi tu lau mamaru le tunu. Se o ka ika o ka awa mo ka whaaloalo I whaukuanga tina mata mamatua. Ia se kau kilo ku foi pole ale o meu leava mal falo ale me ngai fo ele ku mamai o foi ngai kanga ole asanga o mai ele ma fau mai ai ole me fai ele tala ele o ta uani o lata wingo ai tato tala noanga ke le fa longo anu ke le fa longo le ngo o sili se ka vanga au le kala no mai ke fa ole fai mai anu moe me lo wata city tilo tu le tu no yana ke ia we ngo fuma fa ule dei me lo me au de alo so le finga au de ina ia de per me le tam fa ia malama tato malama de tato ole fin langal me le fai mali la ai fa longo tu te le fia anu me so lunga po me so video fa matala mai
Ole sa no le hero fa mam lama mai. O e maua la le lua vai toru le matu tara noai. A le sal pale mia fola le fa ngon fon fetalai. A batu na le mo se lua vai toru. Wa ka mo le pale mia ka fa vale ai fafo. Mo lia ma fon fetalai le mo ni ba vai. Me na fa ngolongo le o to I. Ia mo lia koe fo I ma vena ale wana fo I lipotia mai sa no ai fo I vena ale wala to ma wan lua vai to. Ana nga dio vena ale spalimia, o le tara no al palimia. Se o ale ia ko kia manga ia. I kia manga ia fo le ka koiloa. I se me ka ke pole fo. I ngakak ke mo wa. Al mele ka karango koi. Ole mele ta to te tala no atu ai. Ah, pa ma ko koile. Ile tinaga por ka mai ka inga o ma ko ngi kala ele mensa tu puli I lunga pas. Ah. E wa ko ni ro ya fo finge ko ru. Ko kasi da vangole. Ko kasi no fo la e avangole pas. E o ka o misa lo. Ah, po e ka mo fo fo. Pa meli so ia poko o meli so ia kelenga ah. O ia nga mo mai o le mau kalo fe la wa. O fiu sumo ka ko ka fio fi ele ai lava le o la o nga fusu I don't fo. Wala ma lola pas. Sumo ka ko. Wa ai no fo, a ver no fo le finga o lenga. Ia. Pa o rapas ke loa. A ku me ngai ko pisa. Nga ku ro le singo no fo. A ku e o al menga o yo ku. Ia menna de mo wat ia. E musu le saka o le so ia o lenga. Ah. Ma ai la ki ale pas. Va le finga o lenga no fo. E la fula nga o le finga no fo. A ku ia. E o ale ma ke ku. Wa ke ia de mo de madi mai fua ma fai mai ai de tala no mai le mata upu. O le o fa fonga le maru de tunu. Na saufia me fai ana folanga wala to mo lua vai tolu. O fia me foi na sau foi tuli le presidente o famisnonga. Le al mena na mau ai no fionga le hiru. Na mau ai le tupe te le lava, tupe ma le afo le tunu. E to tongi ai pe pelo o fia me. Le ala to fu foia. Io le mo over man midionga. Me le fa no le ase se loko le ala loko le nga fo le pa le mio le tunu o le fa matala tu me le tutupu. Pio le mena e te tau foina so ka ka foina o la fa no longo. So I va le ka ko kala mo fa ka nga o inga. Ai do ko pasa me fa mai mato le afi. Ya do le afi pe fa pete lo se afi mato tire lo se afi. Pio le tu langa na le wo tu ta Van tu ho la mo me le pe su le aulo le afi. E o inga ka ko le afi da ka ko aulo. Ah, do ko inga nga. Ya nga la kwali wo foi lo ko le. O le manea le taupulea e winga le umale le wa fa manam na maina le temo mo wa lefto a to nele walu lava yaso le vin fa start po kalame o no tu langa tu to noa le wa fo ile fa nga malanga ma te sili ma nga fa fai le ana mo le no o mo tu au le ngona ina ia fa matara le le o fa fonga le maro le tenu le sunga le ya mangele le sunga le ya mangele le wa yeni me wo tupu le manea lo fa manga lo fionga le hero o lea mo uma o na su el tupelea a lea la de me se tani a lo to aver tupelo na lua a lea la mai ne tani ma loia sidi e to tongi de tupe o fa nga se de tupe lea la se a fa fonga le tunu la fionga le hero tu langa la le komiti da so va ai a fa fonga mai a lea la ko nga fa nga mo di el komiti lea pe e ave tono al palemene, pole me ave le loia sidi. Ole ala ave mato tu si loia sidi. La ave loia sidi, ya. Ave loia sidi, ave sidi nge tu langa le. Fala manino ala to fa vai. A fa soli tu la fono fa ngo tupe. Ta ofi tupe le te batua, mo lia I mo lianga la ye. Maria da. Le ala wa soli el komiti le mele. Le wa soli el komiti le mele. A wa pe no tal no atu. Wa ver ko aver tupi. Mal meu fa sa ngoi rol mis le suile fa sa nga dua. Ngo wa ko kupi. Ya le ko sila mai. Le sila mai le tua. Isa va le fefe. Pero fa nga se kupi. Ele fa nga se stupi. Ya aver kupi e wa aver tupi ko release a kupi. Ora ana la mo mai nei. Ola la me afa. Dara me afa. Ole um kwa mangin ngor fa ko nga loisidi. Mai le me fa un suia malo. Ele fez suya. Fa atumu mal tupelea.
mo lia mo ia fasala le ia le fai pule le ma komiki ia ko la Te tutusa ma le mele na whai la uli. Na whātumu se ia le form whina le maingo longa afi. Langa afi e tise. A nene o langa afi e tise whai mai a saur pusa isa a lewa mua fua le afi e tise. E kai ko kusala ma le mele wa whai nei e le sunga ia mangele ma whala lava hero. ia ma ko nga o ia nga o I. ai man tola se nga o ia tangata whenga luenga ma le tangata foi le nga luenga ma le fai pule fai pule o le miska lango o le miska ma le tua o le o ave ma ia fa ko kuanga o le tunu atoa e onga la fasalanga e ave tangata ia le tai o le malo i lo ka kai para ka un fai fa kai nga me nga fai ngoi tai e fai en fa tai nga le tunu mo tangata la tele a fai la wanga o ia ka fa sa ke le ko lo sala i lo o tangata whenga luenga ma tangata i la loifo o i tonole o le fatula ngai no le malo e le te tau mai e te tau i le palmia o le fai mai sanga saunga meni misang fai unga meni te tau e fai kau kusi mai umala o New Zealand ma la Australia ma la kole mai kupi e fai kau mai so uma le foi ava ko kusi ali ma te tai e kupi tangata la tele mai fa nga oi fa nga se le la kau fa sang fai unga vale in mata o pul Mo i le a fai la ia e o ka ko fai ma estu na e foi ka ko ia langa ke o fa pe o ka ko kuli au pungi me te mil e ai pe e cha uia e a fai o le halo fongo ia halo fongo si umar fongo al me si le usa fa a umar fongo ka wa fa sa me Ma dia Mo na. i le la fa pe i la vela ngai matanga na mano e matanga le tunu matanga pa le mini mato uma par tu al meni ave sei ma uma nga kuli se ma uma pa me fa mai lea le pa le mengi ia ma ua mai uta valea ia las ka valea ela foi ma ua cara fa msingonga ka valea for pa le mengi Ma dia na. I. e kala fa msingonga o le ama ko e fa unha mai Supreme Court i ese me bo ma fa nam tau o ale la unha ko le me fa pe uta valea ale ma manu pa ia se ka kilo la i mea ia fa ki ngor kilo miska no lango ia le mamafa ku ma le matanga o me o fatino mai o fera la fai na ia o fai le me kurikuli asa anta la hoile le la au ale ko fau Io. le la ko ya wa ia Ma la. io i le ma ia ko pe sa fe tu le pa me se ko ia uia me se tamata te u fast food kausanga lua su ko kausanga o mis pa le mia sku na ko ka kuli fa mo fa pe a veces mat par mengi ki piro kongi a veces no kongi o mala menga Io. o mala menga Sa ko o fa fo le. ia le tua le ko fa fo ia la ko ko me yang fai ya ko lepa le ko fa fo ia Ale salamoma. Ale salamoma wa ku se fa e yo a o ele mfainga manguia. ele me fai se lo fa ia al pupi O le fala vela venu. O le fia salamo. Ai le lo salamo. E ka kaulanga mai se o ka mai fa na mai fa no salamo. Al mele o fia salamo e le lo salamo. Eu siro le pesel lo kaiki. Oia, le ai le pesel lo kaiki, pesel mako e kalesia. Ua o salamo. O le wa watu nei fia me. O le fesidi, o le wa e sau no mai le hero, lo wa mo le box finger, le black box, le fa pe mo wai po a me sa tata no ni na te muli ai le tupu fa na le ba. O le fesidi ya, o le manga la koe fo le va ai, inga kai fale o si umu. O inga fai le va ai laku, o le va a voi le ma maua ma ka koe, a waringa kai fale. Ala mo ala koe koe, o inga fa ko mo le va ai laku. Wa le e man tu foi fa nga pa anga le
a New Zealand ma tātou ma Australia le vainga ngā kaifale. Wa ne po wa su ia ma tu le tātou wa fa pia. Ia fa ngā tātou su ngā mai ia New Zealand ma Australia so swani ia ka ko ia I ka ko ki mamala mai tātou ngā kaifale ma tūlanga me wa pena. A tau no lai tala fia ngai mai o tūlanga wa pe wa tuan fa tananga ho malo. E wa tu ta e mai tau sanga. Fa tanga le tātou no ia tātou o ngā sam. Mea e masani ai. Ia me sei wa ane su e fatana ngai e mai ai mo e te le hole nga ma sao ia tato ia ele isu la na ele ole mena le tatal no ole mele tatal no na o mule va ale tamu fai mai le malo puni le ia ele se fa le tonu eu no o tato nga te fale mai le va ale ele tau fa pena se me fai e te tau no e su e le o ia o le atonu le te leo se afianga o le tatou ngā te whale. Ai mai se le tatou o tonu e lai titiri ngā te whale. Pe le tua e le te leo no mafianga e la pito o le tatou atonu. So e su e le nei. Po le asa tūlanga e le afianga o ngā te whale. A le asa vai tau e ta ofi ai le i e whangotaina se ia o ina le lei. Mea o mawhapena. E tau ana mai e la mela le sa tau e. Ona mai i e ni tangata whamitoa mai se si atonu. O Australia po se tunu ese mai ang New la nga mai New Zealand ia po le ala e er masalo la o la to na leva tu la nga le ia ia al me foi ke la me rupa ai mo vai ala kwa mo o me o voi sa esa o le si tu langa lea de mana ia foi langa lea te i fesile twai tu langa lea o tato se ni de New Zealand leo te mai tau pea I kako kama I e lunga lea I lunga le palemenge a New Zealand. O tene mana mai si te e o lea sau le larokonga kau la mua wan mangi o Samoa. A leo mai e le wali ia. Kama whanga o lea tunu. Me lewa peta te whai atu. Kaki ofo. E ana wha peo lako piko whaafia me ma lako piko whaloko whanga lea. E se I kauanga fua se kapu o lako lea wako I whamongianga lea tunu. Mo la tō rāsia ia tūlanga. Ai le aia ma se tūloua, ngā le pauan mea ngā le whaapipi e lunga pe whao ngaka. E whao ngata le tunu e pāloka I kongu. Ai le aia ma se mea o whaia. Le ala tato vai se teni vai le pen sela o tala le whai atu. Kau la mua ai le larutonga. A leo mai nei la tō pe o kama o whina le tunu na pāloka la tō e o te tonu e fisosuani mo se ksengi le tunu. Le ala tato vai ai e nei. Kamaia, ke noa a kakalangoa ko vea, kuia. Ia wuli vare ko kuia, ka kia ia. E o leo kako vaingi, o leo kauanga lako whanongo ni leida ba, o leo mai tangata mai isi atunu. So swani ni melea, sekseni. Au la tau lai to tonu. Lo wingo tangata nei, e tutusa malmalo Samoa. O ni mena le tupu New Zealand. Tangata uma nei o le fasa. E la tato vai nei, e ma nei a foi se tilo e le tunu, o tangata nei, e le tanto e palo tato no le tato tunu, ma ai ni Samoa e alofa moni a Samoa. E va venga mai ko konga sa lor konga fai le mede mo Samoa. Le ala vo o mo masalo mia ni tangata uma nei. Le ala o mai ko mo le so fis la wali fasal lawia. Kuku mai konga ma fai la ko ava ma tu nga fa pena. O ngai loka nga ka umbangi le ke e seksengi. Me moni ana he mana ia tele tulanga lea. A whai o le li lea ua whi me tulanga whapena. Longa o nal whanono. Nā ngā pāloka lea tunu i te tonu o nal Samoa. A sa wele lau tonga tau la mua ai. Lea malanga ku le whionga te siri. Malanga atu te māma tua le tunu e whaini la tu tau talanga. E lango ai le mau. Ia mai set senyo nei tanga Samoa. A sona mua ni tanga. Ai no la tu so tanga whaafia me le ma fuin whapea. Se ka rofa. Ko mai a whakwa. Kuia. Mai mau kemi. Tato I. Sauri le ia lau sau noanga manto hoi. Mika ka koi tatu tam whana New Zealand. O le kele au me New Zealand. Pia Samoa e mo iai. E o palimene. Mea umarau ki o Samoa lava ba whatusa isi a tunur Pasifika. Tato tam whana ua. Ai sa oi oe. Ia pia ngona le mata muri le mele utulai mai. Ona pe o si ufo la tonga le fa ia fa tai ho le uso.
musi le nga ngore li so so ni mai o tatu tangata se o pe o mo e kala ho le o kia ka ku ya ka ku Pong wahi. ti o pro ma wi ala ku ngalo mai ma to ngai ka ka ye ngi e ala la ho la le ka ku ke e pe o na mato to malanga to e mastoi e o ko fa sa on me le nga kupui e te mi o lo ko ale mo fina ngalo a wor ka fia siksengi ai fai ai la to na i vol na te ya ale la fa te le to e mo ro na vano le wa ko fa sa o me ta wa na e ai al me moni la vai a fai sa ko pa le mengi a ke di fa ko se la fa pe a o sa fa ko ke le fa mkalanga ya e ka kan ko ma ho fa pe ka fa sa kala pe ka lo ko ma lo ya Na ufafonga mai. Ia, o le matusi muli na o whiunga le hero tatu pokalame. Ia, wa misia tu lava oe. Le se le tatanoa le matu tatanoa le aso anasi. Ia, matua misia tu lava le taitai sili. Ia, meise tatu whainga mlanga. O le Viiga ma le whaftai fo i le atua. Ia, ono na whaamaluina o lana whanau. Lea matu te fie ma tatanoa. Ia, toi te talitonu o whaamaleina i o tau loto. Ia, a mese furto whainga mlanga ma le whaunga te siri. Ia, o mātou ia. Matua mātou misia o tau. Mātou mānao i tau tue mai se tisteni vawe lafa. Tātou e māfuta. Ia, e ui lea. Ia, ale me moni ia. Me moni to le forma i u. Mata o mai nei Samoa. Ia, o muringa tala o alo i tala le whainga malanga. Ia, oi. Ia, o al me moni. O muringa me an mātou. Whalongo i me o mātou vaai ina o atu. Ia, me se foi la o tapo i atu. Nei vai tau o leito. Ise me lilo ua. O pe ala malanga tu matangata i nei. Il tatou. O pe ala o i mala tau le tatou tamilisanga ma le tatou mafutanga ina. Ese le mawai. O le nei mafutanga. O le mea e whaftai ai. O le mafutanga leile a o le tua. La iei. Lana teitainga, lana leoleonga. O lana puipuinga. Monono file mu. Mai lava le amatanga se ia o le whaiunga. Ai se mea ngā se. O le tūlanga le e langona ai le nganga whafta ia i le tua ia so uma ina ufo i mai. Fo i mai le malanga ma le mama wolobi. Ma le nganga whaftai ma le ori. Ia i le tua ia so uma i le tā ua o le nei mawhtanga. O se wha malo si au tele i le vaianga wha ufai. Ai mese lau lango i nei. Mai se hoi vaianga o le tunu. I se vaianga o le langi. I le vai atu. I le matanga o fio le nei mea utu ufai. Ioi. Ia o mo sa no ta matai ma moli atu le nga whaftai. Ia lo lava sui la nga whainga tāta to mawhtanga mai le amatanga si o malite. I le eisi si upu. Si di atu. I le upu hole a le tuspa ia. Ka whaia ia avita. Upo saulo le nga ave ia ta avita. Ia e te whaia mea siri ma tō siri e auto. Lia la. Le upulna. Ia le au a mato wawai le tō ese. Ia ma le afuilingi ia ona le whainga malanga. Ia na le tua lawe whatumuina o whaanga ona o tu le epa ma le vanga whauwhai le tā pipi. O le mātou te talo, o ai le ola ma le malosi ati o rua wā tātou por kalame. Awa o whainga o fio nei mea uma. Ona le malosi o le tātou por kalame nei. Me moni alna. O le malosi o le tātou por kalame longo maave le me moni. Ngā wai mai talinga. O wai mai loto o le tātou tangata. Ia, e o alufa moni ia Samoa. Awa al mea lava lea mātou talanoa mātou. Ia o tō tele a o tō. Ma se hoi o rua. E le ingi ku sui fai pule. E inga ku hainga hoi ma tō tele. O tō tūre lei foi Australia, tō tele mo mia Samoa. Me moni lea. Au tō manatu. E a manatu wifo. E tōngi sto maa. Ara lofa mai a Samoa. E le meo tu lai mai. O le tu sa ili malo le tu. Sei mo mua le nei. O tai foi o atu vanga wha ufai. E atu le ta pipi. E wha sa o mea nei. Matali atu tu inga se nei. Le ala na hona la nganga fia. Ma tu te o atu. E le rua ngaluenga wha tino le au marpo. O a mata la vona. Wha tu pra ia ma tu a tele. Ila atou. O toi ngā wai mai o la tūlotu. Ono tūlanga le ua. Muli toi le ngā whawhtei tēli lava ia te ronua. Ma le tātou mawhtanga atoa. Ta mā, tina mā tutua whanau. E a masi whoile tari ia mai ki lana ngā luanga tēli o whai.
Ioi. Ai pāwale al mea mātou, o le whaafitai mo le whaamanuia. Aina. A manuia e tō ainga, ngā ruenga o ngā rue ai, a manuia nei whanau ia aonga, a manuia le tō tapo i mai, o le tato ngā ruenga whai whaatasi e wasa mo. Aina. Ea, e leo tō umi o no sai, leo tō wawai mai, o le ata le tusi, e tusi mai ai le tua le ata, a mea uma. Mo ina ni. A oa le mea o le tatou o no sai, puno no mga rue, ioi, rea ga iruma, ea, ai, komisia tu lava le tatou mafta. Ea, o te tatou, ea, e le mo se so la malanga nei e le o te tapena fia la ku ko sanfo. E pe o ko sanfo. O fa lo inga la malanga. Mea monilna. Mea monilna. Ea, ai, o staimi la tamai, ona lele i mafuta le filo ai le vang fai. E te longa le filo ai le vai asfo. Ea, ona fa o tole tu se wala uria mo mafta malama. E longo toile aso le tatu fa mo e faso lima tausanga. E fai mai Samoa nei fa o le tausanga. E ma fa mautu e tatu waso. E fai e na malanga mai i la to e fai na malanga mai e tatu fia fa tasi faso lima tausanga. O le tatu vai fa fai. E wa o le ele to e umi. Te sema. Tu sa to sul to lua ma sina pe sul fa pe umi teli. Ma e alo lea o le paenga nei. An so foi o pomo ala vai o January o lua fil onu. I fono ho na fono mo mo fono na paenga nei. Lo no vi. Ele fai tawina lua fil onu. A lua fil onu mai fai tau. Ia mai o stu o se tau sanga pisi tele. Tau sanga le la tatu wala tu nei. Pisi tele. Ia la tau fenga malo. O ala to tele foi sui o la tau va. Tele me tu le mai. Ia ma se le fa misinonga ia tatu te alo tu nei ai. Ia ele fai ona tu o me uma ni alu fa tasi temi nei. Ia al tatu talo lava. Ia ma ore lua sui fu ma le ola. Kaira. Tatu por kalami. Awa o matua fiu wais por kalami. Ia la wa mo be pelo. Ia ore lo o la sanga fa pelo. Ngo se longa fa se la ko fa le fa pelo. E fa ia so uma. O le wa o le ko yo fa pelo a fa. Ia al me moni ia mo taranga me moni me tupu mai. E tupu pea. E mana ia sa una lista ma na tal noi na Australia. E fa pe mai le puli. A o no fo mo va ai. Pa o matua o tau sanga. O tango le tu mai lo luma ia tata ni to tolu. Tu le epa fie me mara uti. Ona o te palo le no titiro le ia. O titiro le tu atu tanga te tu mai. O a folinga me le tu atu. Ja. Ja, tu mai la lauri. Au titiro le tu atu. Le pa se me tu mai ai. Ja, tu mai tu ia fie me. Ja, titiro atu ia. E na me la ia. E ia. O sa min ska I ja. Tu atu la tu le pa. E ke fio vai ki mo ngimo la vai. E me la e sa nga ia I ka mo fainga mala ki ngai ngola tunu ni. Tele mano no. Ah. Me la na se go fira ai fai. Go fira no fai. Maria da. E se tono tu la folia ia te rua. Ia o ka se sa vai rua nga yo ita lo fai. Lo fai po ia ma to wo. Ia. Wo. Ah. Ia nei me siri ia o a pila o rolo tau la mua e fa ftai foi ia ile lo so ma lo a le mai le va fa ia me se lava mo Samoa ia o si ni fe ringa le finga paanga ia o ai ia mo ia wa ho tu poni me tato ma futai o le mata pena le tu ta tene io tato tele o le mata pena o rua mo to mato I taimi neo whengata. O leo tu ta pena malanga Samoa le fasu tausa. Maria. A wa fa tausa le sele ta pipi. E ai lima tausa ele o pi ua. O le loka como fel me anga I. Le te sa il mai le tua le Tu ta pena ele si venga malo. O le fasu tausa. Maria. O le lima tausa le ta tu te fina we nei. O le ta penanga. O le si venga malo mo le fasu tausa. Me monila. Tai le tua fifiri o rua mo tau patato tato tanga rua fatas ia o fantalanga le alo fonga le tua le vai aso para solidar mga luenga ia sang fa ma le tua tato por kalama
ia mase na itina ma tama matutua ma latou uma o loo tatou mafuta mai le Maota Samoa Viiga o le atua ia mas foi le talia mai ma stene o se afine ia tasa ia ma foi ia na ialo o ale tsa swafo na ialo ai no mai latou ma nga tele le fa mo mo na fa manui ale atua aftai eu no fai aftai mo lo no le fiafi ia va pelo malo se va foi po kala me fa solo le va yaso ia le atua ia so foi ia aftai Alo, tai la wafionga i le ali fai pulo le tu malo faleata numero tolu la ftalainga le ale le pule rimoni a yafi. Ia ua mafuta atu fo i la ftalainga. Ia le tioa lava a le aisesi na te mawhaia oi pe a fai fitu filinga le atu nu. O le ua mafuta atu fo i oi o stangata le lei tele. E te lima fo ai fo e te alofa. Ai whaafetai fo i vaenga le afionga le taitai siri. Ia ua ea mai ei polonga isi vaenga ia o le au o faleata. Ia e le tioa e leanga e o lava tangata e lango e fia iai o no tau sa fia. Ia mai se lava le loto sosoani ma le loto alofa. Tatou mafuta fo ia ua misi atu fo i oe. Ia mai se fo i le matau mafutanga nafi ma le ami e le cha pipi. Ia ua misia umatu lava o tau, whaafitai fo i le atua, ia o no nei ami na au mai e le atua, ia mātou te mafuta, wai le ise mea ma te mawhaia pe ana le au mai e le atua, ia tangata le lei, tupo le atu nuu, mātou te mafuta, ia e lango e ngā lulue whaatasi, mo le whaatau nuino le whaamoe pe o nau tau a whio mai ai, o le atua fai vāvenga. O le atua alofa ma le alofa muti vale. I le sila mai le atua il tatou fai ngā mālolo i ai nei. O se fai ngā mālo fau vale. Se fai ngā mālolo to leanga tele. Se fai ngā mālo fai mea whaapito. E whaapito le vai a lea fai ngā mālo i tangata uma. Awa sila mai le atua. Ta sila va le tangata lea i ai tutoe ai le whaunga le atua i a Samoa. I ana ta inga toia o Dr. Tuida Epa. Lea na tāpena ina ele o ni mātou loto na whai ai mea lea. Tāpena ele atua o mātou loto e ngā lulue whaatasi. Ia tau nuu le mea lea se i toi si itia le vi ingo le atua mai o na tangata. Wa whaoa e sātani le vi ingo le atua lea lan tāpena ina ami lea. Ai mai se fo i le tapua inga le Air Force i so se i tuo nei lau lang. O e na le mawhai o na awai mai. Ai na anga le lei mai e ala i se wase le ni whaatino o mai nei mea sa tātou whaia. Ia o le vi inga lai fo i le atua. Pau lava le mea ia o mātou misi atu tātou mafutanga. Ia pei o na iai lava yaso ia ai. Mea sili mal tāua ia o lea tātou te wheiloa i lava i lungo le tātou pokalame. Tau ia ina ianga leile atua maua pēlo malosi. Maua fo i soifua malolo ina i le fionga tai sili. Meise o whaipule uma lava le HRPP. O te fia wa ai lava ia lātou uma ia toi foi mai. I lesi foi whai ngā pālota pe apura lofa le atua e aulia i le ola ma le mālos. Manuia whai ngā mālolonga nei po i lawa fionga le li whai pure whaapia fo le whalitua i a Sharon. Tātou toi wheloa i fo i lea vai aso le tātou porkalami. Ia ai whaasoi fua ia lawa fionga le whai pule. Oha, haftai lawa fionga te mai tail mota. O whamai ia Sharon. Sole, mo ko ai ese mele foi em u ya. Vai nga você o colo ma va la po. O va que. E ale na o la go foi a o nga fa pe que ko esa ko proka. Ko mi sia le la tinga. E esa la prova po ko se lo au me ngale la. E ko fa o ko ni ya. Ai fa te tele. Ai tele no la fa vacina. Tai. No ia po, le pe fa tai. Foi hero. Foi ya. Ia, o lea ua toe watasi nei le minute ua te ai le itu lai se fulu le nei po. Tantonu fo i Samoa i lau whaasaunga le nei po, ma tatou e vanga. Ia, ua tau nuu fo i si ui, tatou po kalame nei po. Ia, tau ia ina i anga leile atua i whai ngā malolonga nei po, i pa anga uma le Maota Samoa vi ingo le atua. Maua se whai ngā malolonga le lei. Tatou toe maua se aso atai au. I le whaatasi mai o le tātou watua.
A fai fo i wa ia se upu wa le tau tamali i lau whaafofonga Samoa. Fale ia i le fale o le atua lo finangalo i mangalo ai le au omnanga Maota Samoa vi ingo le atua. Tatou toi wheloa i fo i tatou pokalame i le asolua. Ia pe apu le alofa le atua i momoli atu i ai lo soifua ma so matou wola. Fa soifua ia Samoa. Mai le Maota Samoa vi ingo le atua i sini au setalia. Samoa i le polonga na fua i le atua papa o le puna vai o la mo Samoa le hei ta pipi na tali o pua puanga e le tau whaafuluina le maa o Sofia o whaiva o le tai tuila e paua mali e malo wa mali e o a whaafetai no soifua tau tua mo Samoa ua loa loa tau sanga o e o le toe iutai a upu whai o Samoa mai le amatanga e wila va ini fita ua vae manua i le nofoa inga ae mama upea o lango o le vaawa o le atua na te taitahina e iloa lava o le tautai poto ia solo uloua e taui mai le langi lo soifua tautua le hei tapipi aloia i o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua o moli atu le whaafetai i minisita uma o le Maota e le tau whaailoa ina aua e ngangana o ngā luenga tele atina e ese ua manui ai Samoa ua tumapu e ai taua i motu uma o le Pasifika sui fai kule uma o le heita pipi malo tautua e le ngalolo tou sao tau mo se lumana i manuia e le paufua se na tau o tou afu i le palapala e sila mai le atua i loto tautinga Samoa tula i mai se i tātou tali sa pai manuia o i o lima aua le melea a e vi ia i le matai lo finanga lo whaatau sala ia mali e se i toe se usila sila le hei tā pipi e tau tairo tātou sa le hei tā pipi
pea le atua o le a upengana e te taua I o le taua le hei ta pipi alo ia I o whaiva ia whaata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma wha mua mua pea le atua o le a upengana e te taua I o le taua